بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, Делан пурбанца хьахор ду бусалба пачхьалкхехь хуьлуш йолу ясакхаш. ТӀаккха хуьлуш йолу налогаш эр ду-кх вай, адамо дала дезаш долу ахча, адамна тӀедожош долу ахча бусалба пачхьалкхехь хила дезаш дерг, хуьлуш дерг, тӀаккха хила мегаш доцург хьахор ду вай. ТӀаккха иза вай хӀунда хьехош ду, бусалба пачхьалкхехь шен низам ду вайна ма-хаъара. ТӀаккха и низам а АллахӀ Дала вахьдорсийна низам ду. Вай хьалха а дийцара, бусалбачу нехан массо а хӀума долуш ду. Бусалбачу нехан низам ду, бусалбачу нехан массо а хӀума ду. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай динехь билгалдина вайна адамна тӀедожо йиш ерг, адамна тӀедожо йиш йоцург. Тахана вайна ма-хаъара дуьнен чохь лелаш низамаш ду. ТӀаккха и низамаша адамна тӀе мегахь, ца мегахь, мегахь, ца мегахь, ахчанаш тӀе а легош, цаьргара ахчанаш дохуш, царна цӀераш туьйхуш тайп-тайпана. ТӀаккха налогаш олийла цара, тӀаккха русумаш олу Ӏарбу маттахь, и налог ца алархьама, Ӏарбу пачхьалкхашкахь русумаш олу цара, русумаш боху цхьа наложение боху ду-кх, тӀедуьллуш долу ахча адамна. Иза магадархьама церан цӀераш хуьйцуш, наха тайп-тайпана хӀуманаш леладо тахана. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала Делан Элчан суннатехь а билгалдаьлла бусалбачу нахана тӀедиллийта йолуш долу ахча. Бусалбачу нахана эр дац вай, адамна эр ду-кх вай, къоманна эр ду-кх вай. ХӀунда аьлча бусалба пачхьалкхехь къоман юкъахь бусалба а, керста а хила йиш йолуш ву. Цхьаболчарна моьтту бусалба пачхьалкх хилча, бусалба бен цу пачхьалкхехь Ӏен йиш яц. ХӀан, иза бакъ дац, иза нийса дац. Бусалба пачхьалкхехь бусалба а, керста а маьрша Ӏен йиш йолуш ву. Бусалба а, керста а маьрша а волуш, шен даьхни тӀехь, шен сий тӀехь, шен цӀий тӀехь маьрша а волуш Ӏен йиш йолуш ву бусалба пачхьалкхехь. И АллахӀ Дала доссийна низам ду иза. Тахана цхьаболчарна цхьа агӀо бен ца евза шарӀан. Вон агӀо бен ца евза эр ду-кх вай, хӀунда аьлча керстано вайна тӀеюьллина ю и вон агӀо. Массо а меттехь вайна йовзуьйтург иза ю. Вон агӀо бен йовзуьйтуш яц шарӀан. Дика агӀо юьйцуш яц, хаза агӀо юьйцуш яц. Тахана, массо а хенахь вай пачхьалкх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дин даржийначу дуьйна дахьа, керстанах, жуьгти а, керстанах а эр ду-кх вай, жӀаран Ӏибадат деш болу нах а, цӀеран Ӏибадат деш болу нах а, уьш бусалбачу нехан куьйга кӀелахь массо а хенахь маьрша Ӏийна шуна. Массо а хенахь маьрша Ӏийна уьш бусалбачу нехан куьйга кӀел баьхкинчул тӀаьхьа. ТӀаккха Палестинехь хилла болу керстанах, Ӏумар ибн ал-Хаттабо иза хьаеккхинчу хенахь, Палестини Масджидул-Акъса догӀанаш хьаэцчу хенахь, цу хенахь цигахь керстанах хилла шуна, цигахь жуьгти хилла шуна. ТӀаккха уьш цул тӀаьхьа шаьш ма-барра, дин тӀелоцучо дин тӀелаьцна, ца лоцучо бусалбачу нехан куьйга кӀел а баьхкина, маьрша бусалба пачхьалкхехь Ӏийна. Иза вайна хууш ду, тарихангахьа вахьдиллина а ду иза. Къайладаьккхина а дац иза. Ткъа вай тахана вайна хьахо лууш дерг хӀун дара? Бусалба пачхьалкхехьа, вайна ма-хаъара, казна олуш хӀума ду, байтул-мал олу цунах Ӏарбу маттахь. Казна ю иза, бусалбачу нехан казна. Оцу казна кӀелахьа шен цхьацца категориш ю. ТӀаккха и казна чу догӀуш, эр ду-кх вай, пополнение ю, казна чу догӀуш долу ахча тайп-тайпана хуьлуш ду. ТӀаккха адамигара хьан тӀедогӀуш дерг дуй, адамигара тӀедогӀуш дерг и коьрта дерш, и диъ хьахор ду вай, хӀунда аьлча цу тӀехь дукхачу хьолахь, цу тӀехь лаьтташ ю и байтул-мал. Пачхьалкх чохь пачхьалкхо беш болу белхаш ца дийцича. Пачхьалкхо деш долу белхаш вайна ма-хаъара тайп-тайпана организацеш, тайп-тайпана свет йоккхуш, хи доккхуш, массо а тайпа, нефть дерг, кхидерг, иза вай дуьйцуш дац, вай дуьйцуш дерг адамо хьалуш долу, пачхьалкхана адамо хьалуш долу ахча ду, и ду вай хила йиш йолуш долу бусалба пачхьалкхехь. ТӀаккха и дуста а дустур ду вай. Тахана долуш долу низамаш тӀедуьллуш долу ахчанший адаман. ТӀаккха бусалба пачхьалкхехь хуьлуш дерг. И дуьххьара вай хьахор дерг аль-файъ ду, файъа бусалбачу наха керста нахера хьадоккхуш долу ахча ду. Бусалбачу наха керста нахера хьадоккхуш долу, тӀом боцуш хьадоккхуш долу ахча ду. ТӀамаца декхна а доцуш, ницкъаца декхна а доцуш хьадекхна. Керста наха хьаделла эр ду-кх вай, бусалба наха тӀебогӀуш бу аьлча, хьаделла файъ олу цунах, файъ бохург цхьа совгӀат бохург санна хӀума ду-кх иза. ТӀаккха иза АллахӀ Дала бусалбачу нахана луш долу совгӀат ду-кх иза керста нахера. وما أفاء الله على رسوله منهم, аьлла, Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза. АллахӀ Дала Ша шуна совгӀатана тӀедоссийна долу даьхни аьлла. Аша ницкъ бина а боцуш, я ницкъ приложить бина а боцуш, Дала шуна хьаделла долу ахча, иза Дала дӀа мичахь хьажо деза хьахдина кху аят чохь. Иза а Ӏелимаш наха Делан элча волчу хенахь Делан элчано хьаоьций распределить деш дара иза бусулбачу нахана. Амма тахана иза Байтул-Мал чу дӀадоьдуш ду. Казна чу дӀагӀур ду иза бусулба пачхьалкхехь. Иза мел дерг дӀадаха дезаш ду. Тахана, масалан, цхьа эскар ду дӀадоьдуш бусулбашна. Оцу эскаро керста нахера цхьа даьхни хьадехкий тӀом боцуш, бина ницкъ боцуш, Ӏанин цӀий доцуш хьадехкина долу даьхни ша мел дерг а пачхьалкх казна чу дӀадоьдуш ду. Цул тӀаьхьа шолгӀа долу даьхни ду, шолгӀа долу даьхни вай пачхьалкхехь Ӏаш болу, элира кхой, керста нах Ӏийш йолуш бу аьлла. И керста наха луш долу ахча ду иза. Керста наха иман ца дуьллакх, масалан, цо. ХӀинца вайн ма хаара, бусулбачу наха керста нехан махка тӀебахча, я дин даржочу хенахьа, царна дӀакховдош кхо некъ бу вайн ма хаара. Кхо некъ бу керста стагана дӀакховдош. Сразу цӀий Ӏанош дац цигахь. ТӀаккха сразу нах бойуш бац цигахь. Цаьрга дӀакховдош кхо некъ бу. Хьалхара некъ ислам дин ду. Ислам дин довза а довзийта, ислам дине кхойкху уьш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта деш хилла иза. ТӀаккха шолгӀа цаьрга кховдош ерг куьйга кӀел барк алар ду. Вай ма-аллара, бусулба пачхьалкхе куьйга кӀел боху уьш. Шайн хьалуша налог йолуш. ТӀаккха и царна тӀейожош йолу налогах джизьят олу, Ӏарбу маттахь джизьят олу цунах, иза налог ю-кх иза керста стагана тӀейожош бусулба пачхьалкхе Ӏаш волу. Иза и бохург ду, иза бусулба пачхьалкхехьа керста бусулба пачхьалкхана куьйга кӀел веана Ӏар бохург ду. КхоалгӀа дерг тӀом бу цаьрга кхайкхош. Иза уьш дала реза бацахь, ислам дин тӀелаца а реза бацахь, бусулба махкахь Ӏий а реза бацахьа, бусулба наха гӀиттош йолу бехкамаш царний. Я иза а дацахьа, тӀаккха тӀом кхойкхош бу цаьрга кхоалгӀа. И джизьят хьахор ю вай. И джизьят мел ю хаьий шуна? Цхьаболчарна моьтту хӀинца налогообложение, керста стага налогаш яла еза бусулба пачхьалкхехь. Бусулба пачхьалкхехь цунна тӀе налогаш тӀе а йожийна, хӀинца нуьцкъара Ӏайча волуш санна хета-кх иза хӀинца. Шен махкара дӀаваха ца лаьа цунна, масалан. ХӀинца шен латтана тӀе дӀаваха ца лаьа, цунна бакъо ю иза. Латтана тӀе дӀаваха ца лаьа цунна, тӀаккха цуьнга кховдош и некъ бу. ТӀаккха хьуна дӀаваха ца лаьй, и ислам дин тӀелаца а ца лаьй хьуна, дӀаваха а ца лаьй хьуна. ТӀаккха бусулбачу нехан куьйга кӀелахь хир ву хьо, бусулбачу нехан долуш долу хьакъ хир ду хьуна. Бусулбачу нехан, бусулба нехан махкана тӀелеттачу хенахь гӀо дан а дезар ду хьан, тӀаккха хьуна саг зе дан волахь, бусулба нах хьуна тӀе а гӀуттур бу олий. То есть безопасность ю-кх цунна луш полностью. Вай махка вахархо хуьлу цунах. ТӀаккха и шен латтара тӀе дӀа ца вахархьама, и бехкам тӀелоцуш бу цо. И бехкам мел бу хаьий шуна? Керста наха луш йолу джизьят юй бусулба пачхьалкхана. Иза 1 динар ю. Шарахь 1 динар делчхьана волуш ву иза. То есть хӀора кортан тӀера, боьрша стаг эр ду-кх вай, боьрша стаг, берашний, зудий, къабелла нахий царна луш да, хӀора кортан тӀе боьрша стагана тӀера 1 динар делчхьана волуш ву иза. ХӀора кортан тӀера 1 динар делчхьана волуш ву иза. И динар, вайн ма хаара, 4 грамм ду-кх иза, деши. ХӀинца тахана лерича примерно 250 доллар ду-кх иза. Долларшкахь лерича, 250 доллар ду и шар чохь. Цхьана шар чохь цхьа оза делчхьана волуш ву иза. Иза керста стагана бусулба пачхьалкхехь тӀейожош йолу налог ю. Иза обычный керста стаг вуй, хӀинца вехаш верг воцуш, обычный цхьа средний уровень эр ду-кх вай. Средний уровень керста стага пачхьалкхехь вай Ӏаш волу, иза цунна тӀейожош налог иза ю, шар чохь цхьа оза, 250 доллар дала дезаш ву. То есть баттахьа 30 доллар хуьлу иза, или не, баттахь 20 доллар ду-кх иза. Баттахь 20 доллар делчхьана волуш ву иза бусулба пачхьалкхехь Ӏийр, бусулба пачхьалкх мел йолу, бусулбачу нахана долуш долу мел долу хӀума ду цунна цу пачхьалкхехь. То есть хьакъ эр ду вай цунна. ТӀаккха безопасность ю цунна, бусулба наха шайн синош малар дарри уьш ларош бу. ТӀаккха и взамен это он платит 20 долларов в месяц. Иза ю бусулбачу наха керста нахана деш долу гӀуллакх дуй. Тахана цхьаболчарна моьтту иза къаьхьа ду, масалан, цхьа иштта аьлча налогообложение йой бен, куьг кӀела боху. Иза Ӏеламчу нах цхьаболу имам Ахьмадигара еана риваята, хӀинца обычно волуш волу керста стага, цо 20, то есть и 1 динар лур ду аьлла. Жим средний таро йолуш волчо, средний таро йолчо, то есть выше среднего волчо 2 динар лур ду аьлла. Бехаш нах буй, керста нах, бехаш нах хила йиш йолуш ма буй царна юкъахь. Бехаш наха 4 динар лур ду аьлла цо. Иза ду цигахь хьахдинарг Ӏеламнаха, и гур дукха хьахдинарг 4 динар ду. ТӀаккха цхьаболчара аьлла, дукхаллан барам бац, иза, масалан, имамо шен хьажа а хьаьжна, бусулбачу наха примерно мелла а хьаьжна, бехаш болу бусулбачу наха, таро йолуш болу бусулбачу наха мелла а хьаьжна, иштта цуьнан царна дӀанисса а мегар ду аьлла цхьаболчара. ТӀаккха, ну, цигахь и гур дукха хьахдинарг, и 1 динар ду, дукха болчара хьахдинарг. Ӏумар ибн Хаттабо тӀедиллина хилла 1 динар ду. ТӀаккха и 1 динар хилча 250 доллар хуьлу, 2 динар хилча 500 доллар хуьлу шарахь. 4 динар, то есть богатый волуш волу сагана 1000 доллар хуьлу иза, масалан, шарахь. Иза ю налогообложение, бусулба динехь йолуш йолу, бусулба пачхьалкхехь йолуш йолу. ТӀаккха вайн просто ца довзара, вай бехк бу иза. Тахана дӀа ойла йича хӀинца, керста сагана элира кхо хӀинца, 250, 500, 1000 доллар максимум тӀедожош ду. ТӀаккха бусулба саго мел ло, бусулба саго ма лой бусулба пачхьалкхан ахча. Цунна тӀехьа ма дуй закат. Цунах закат олу бусулба сагана тӀехь долчохь. Иза вай хьахор ду. Цул тӀаьхьа цу шинна юкъахь йолуш йолу башхалла юьйцур ю вай. То есть бусулба саго мел ло бусулба пачхьалкхехь. ТӀаккха керста саго мел ло. ТӀаккха иза хӀинца хьахдича дика хир ду. Иза бусулба саго луш дерг мел ду. Бусулба саго, хӀинца таро йолуш волу бусулба саг эр ду-кх вай. Таро йолуш волу, таро йоцуш волу бусулба сагана тӀехь цхьа хӀума дац. Таро ислам дино барам хӀоттийнарг, иза 85 грамм золота ду, чистого золота. 85 грамм золота, масалан, тахана 66 доллар доьхуш йолчу граммаха, иза примерно 5500 доллар хуьлу. Тахана лора цифраш царна дийцича, 5500 доллар вахьа а диллина, цо шо доли оцу бусулба сага. Иза Ӏилаш ду-кх ца оьшуш ахча эр ду-кх вай, совнах даьлла, я бизнес юкъахь долуш долу. И 5500 доллар цунна шаре даьлча, шаре даьлча бен цуьнгара ахча доккхуш дац. И цуьнга шаре далахьа, иза цуьнгара 2,5% йоккхуш ю. 2,5%. Кхин цунна тӀедугӀуш хӀума дац. 2,5%, масалан, ахь 10 тысяч доллар хьоьгахь хилча, 2,5% 250 доллар ду. ТӀаккха 250 доллар ду. Получается, 10 эзар долуш волу саг вуй, бусулба саг. То есть уже закат юкъа вахана волу сага, цо уже 250 доллар дала дезаш ду. ТӀаккха, масалан, 20 тысяч доллар 500 дала деза цунна. 40 тысяч доллар 1000 доллар дала деза цунна, бусулба саг. 40 тысяч доллар долуш волу саг, вехаш саг ву-кх, масалан, средний вехаш саг ву-кх, 40 тысяч доллар. Или дика вехаш саг ву-кх, 40 тысяч доллара хьийзош волу, я, масалан, шен таро йолуш волу, и ахча свободно лелош волу. А бусулба сагана тӀехь 1000 доллар ду. ТӀаккха керста сагана тӀехьа а вехаш, то есть сов вехаш волу керста сагана тӀехь 1000 доллар ду. А цул тӀаьхьа, масалан, керста сагана тӀе кхин сов тӀех долуш дац иза, масалан, а бусулба сагана кхин сов тӀех долий, масалан, хӀинца 80 тысяч доллар хуьлу цунна, цунна 2000 доллар дала деза. ТӀаккха 800 тысяч доллар хуьлу цунна, цунна 20 тысяч доллар дала деза. ТӀаккха иштта кхидӀа доьду иза, то есть, дан цифраш царна дуьстича. То есть бусулба сагара ахча са мел долу, са дала дезаш ву. А керстанийн хьокъехь иштта деана дац, керстанийн хьокъехь вай ма-аллара, дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг 1 динар ду, средний 1 динар ду. ТӀаккха цхьаболчара шиъ аьлла, таро йолчарна аьлча диъ аьлла. ТӀаккха и ю бусулба дино лелош йолу нийсо. Бусулба дино лелош йолу нийсо иза ю. Цуьнан царний дозалла дан дезаш ду вай. Тахана иза бусулбачу наха шайн дин ца довзар ду, вайна бале даьлларг дуй. Тахана бусулбачу наха шайн дин девзаш делахьара, тахана иштта вай хьал хир дацара. Ткъа цундела дино вайна бакъо, нийсо бен ца еана вайна. Дино бакъо, нийсо бен ца еана вайна. ХӀунда аьлча вай динна хьо муьлхачу агӀор хьаьжча, хазаллий, дикаллий, нийсо бен яц хьуна цигахь карош ерг вай дин чохь хьаьжча. Иза бусулбачу нахана тӀедожош дерг. Бусулбачу нахана тӀедожош дерг вай элира, 2,5% ю. ТӀаккха 2,5% иза бизнес юкъе изза ду, деши дети тӀехь изза ду, ахчан тӀехь изза ду, тӀаккха даьхни тӀехь изза закат ду, иза примерно 2,5% хуьлу даьхни тӀехь, и даьхни дозуш лелаш делахь. ТӀаккха и латтан тӀехь а ду, латтан тӀехь вайн ма хаарий, закат ду, иза а вай хьахор ду латтан тӀехь дерг. И латта хӀинца хьахдо вай. И латта ша хӀинца вай керста наха тӀом боцуш хьаделла долу даьхни дийцира вай, казначе доьдуш долу. Цул тӀаьхьа керста наха вай пачхьалкхехь Ӏаш болу вай махкархой эр ду-кх вай. Цара луш долу даьхни хьахдира вай, бусулбачу наха луш долу даьхни хьахдира вай. Цул тӀаьхьа и харадж олуш цхьа даьхни ду пачхьалкхана луш. Харадж бохург латтан тӀера луш даьхни ду. Латтан тӀера налог эр ду-кх вай. Латтан тӀера налог ю. И латтан тӀера налог тайп-тайпана хуьлуш ю. Латтана тӀера дуьххьара латта иза керстанехан тӀамаца хьадехкина долу латтанаш дуй, и ду оцу керстанахехь дитина долу пачхьалкхо, хьа а ца доккхуш цаьргара, цаьргахь дитина-кх иза. Условия а хӀоттийна, оцу латтана тӀера хьайолуш йолу хӀуманаха пачхьалкхана дакъалур ду аша аьлла. Иза мелла а хила йиш йолуш ю. Масалан, Хайбарехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жуьгташца барт ма барий, шаьш ара ца богӀург, шаьш оцу Хайбарера ара ца богӀург, Делан Элчано царна, цара хьабоккхуш хилла болу стом ма бекъалур бу аша тхоьца аьлла, казна чу ах цара вахьадуьллуш хилла. ТӀаккха цигахь 20% вахьайилла йиш ю церан оцу латтана тӀера хьаболуш болу пайданах. ТӀаккха 50% договориться, то есть пачхьалкхо договориться даре хьаьжжина ду иза. Церан латта ду иза, цаьргара хьа ца доккху и латта керстанахера. Царна дуьту и латта, цара цу тӀера налог лур йолуш оцу латтана тӀера. Цунах харадж олу. Керстанахера нуьцкъара хьадехкина долу латта ду иза. Оцу наха, хӀинца вай хьабоккхуш болу мохк, тӀебахана болу мохк, цара иман диллахь а, иза цу юкъе догӀуш дац иза. Цара иман ца дуьллуш, масалан, керстанах биса а бисина шаьш ма болу керста, ткъа цаьргахь лелош латтанаш ду, оцу латтанаш хьокъехь ду вай дуьйцуш дерг. А бусулба пачхьалкха и латтанаш шена чу дерзо бакъо йолуш ю иза. Цигахь шен цо чу дерзадахь а, уже цо ша шен луъург дийр ду цо цу тӀехь. Амма хьалха муха хилла хӀинца, хӀора къоман а шен цхьацца латта хилла, шен цхьацца стом хилла лелош. ТӀаккха царачул и дикох лелош нах атта карош ца хилла. ТӀаккха цара бӀешерашкахь лелийна долу латта царна дикох ма девзи иза, цундела цу тӀера пайда дикох хьабалийта, царна дуьтуш хилла и латта. Царна дуьтуш хилла, цаьрца царний барт а бой. Иза харадж олу цунах. Цунах харадж олу, керстанаха луш долу налог ю иза латтана тӀера, шайн куьг кӀелахь дисина долу латтана тӀера. Амма бусулбанехан латтанаш дуй, бусулбанехан латтана тӀехь закат ду, то есть цара цунах уже закат олу, оцу латтана тӀера закат ду иза, и цу тӀера хьаболуш болу стом ма, и оцу бусулба саго ша лелош делахь а, муха олу цунах, тӀе хи а дуттуш, то есть догӀа догӀуш доцуш, цо ша лелош латта дуй, удобрять деш, кхидерг деш, лелош хилча, цу тӀера 5% ло цо. ТӀаккха, если цунах догӀа догӀуш ца хуьлий, догӀа догӀуш хуьлу-кх, масалан, догӀа догӀуш цо лело дезаш а доцуш, ша стом хьалаболуш латта ду-кх, дика латта ду-кх, цунах 10% яла еза цо. То есть хьалаболуш болу стом буй, цунах 10% яла еза бусулба саго латтана тӀера. Ша цо лелош делахь а, 5% елчхьана волу иза. ХӀунда аьлча цунна расходаш дукха хуьлун дера цу тӀехь. Иза латтана бусулбанехан латта хьокъехь ду. Да, латтана тӀера вай керстанехан латта а ду, вай ма-алларе, вай пачхьалкхехь биса а бисина, и латта царна дитина, цаьрца царний барт а бина. И латта бартане хьаьжжина хир ду. А бусулбанехан латта вай ма-алларе до 10% ду. То есть цо и латта вай цӀахь, вай махкахь ма хилларе догӀа а догӀуш, цхьа дукха хи детта а ца дезаш, удобрять дан а ца дезаш долу латтанаш, уьш ша цу тӀера 10%, хьаболуш болу стомах 10% яла еза. ТӀаккха цул тӀаьхьа ал-Ӏушарийя олуш цхьа налог ю. Иза Ӏумар бин Хаттаб, радияллаху Ӏанху, волчу заманехь дуьххьара гучуяьлла ю иза. Иза муха хилла? Ӏушарийя олу цунах, десятка бохург ду-кх иза, десяточная эр ду вай цунах. Иза 10% ю иза. Иза Ӏумар бин Хаттаба бусулба наха керста пачхьалкх боьлхучу хенахь эцар йохкара, оцу наха бусулба нахана тӀе йожош налог хилла-кх 10%. То есть тхан латтана тӀехь аша хӀума юхкург 10%. ДогӀу хӀинца вай муха хилла? ХӀинца тахана ю-кх иштта налогаш, масалан, импорт ечу хенахь, импортана, тахана таможня олу цунах, таможнеца хьаоьцуш ахча ду-кх, масалан. И таможня хӀотто йиш йолуш ю. Иза Ӏумар ибн Хаттаб, радияллаху Ӏанху, цуьнан заманехь хилла ду иза. Цара, Ӏумарс хаьттина-кх, иза эфиопаша шу эцар йохкар даханчу хенахь шуна мел хӀоттайора налог, аша церан латтана тӀехь эцар йохкар лелор йолуш аьлла. То есть разрешение ю-кх иза. Как типа виза яккха чу а веана, разрешение ю-кх торговать дан эр ду-кх вай. ТӀаккха цара аьлла, 10% йожор шайна тӀе аьлла. ТӀаккха Ӏумарс аьлла, радияллаху Ӏанху, вайна тӀе богӀуш болу нахана тӀе вай йожор ю 10%. То есть нахана юкъахь лелаш дерг ду-кх цо хӀоттийнарг. Иза хьан тӀе веана волу саг вуй, арара тӀе веана волу сага, эцар вай пачхьалкхехь, эцар йохкар лелош, пайда беш волу саг эр ду-кх вай, цунна тӀе йожош налог ю иза, как бы цхьа, как таможня санна эр ду-кх вай. Иза вай динехь еанарг, иза ю 10%. ТӀаккха иза хийцалуш йиш йолуш юй аьлча, 5 тӀе вахьа йолуш, там, 15 тӀе хьала йолуш, иза хийцалуш йиш йолуш юй аьлча, маслахьате хьаьжжина, иза хийцалуш йиш йолуш ю, нахана юкъахь лелаш долу хӀуманца, то есть кхечу пачхьалкхашкахь лелаш долу хӀуманца нисо йиш йолуш ю аьлча, нисо йиш йолуш ю иза, пачхьалкхо хӀоттийна долу барам хир бу цигахь. Иза Ӏушария яра. Цул тӀаьхьа вай йиснарг, иза гӀазотехь доккхуш долу ахча ду, гӀазотехь доккхуш долу ахча ду, иза керстанахе тӀамца доккхуш долу ахча ду. Иза деккхинчул тӀаьхьа цу тӀера а пачхьалкхана 20% дӀаяла езаш ду, дӀаяла езаш бусулба нах. «واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى», Дала Къуръан чу хьахдина, шуна хоийла, Суратул Анфал чохь, шуна хоийла, сийлахь волчу АллахӀ Дала шуна тӀедиллина, аша керстанахера ницкъара хьадаьккхина долу ахчанна пхиългӀа долу дакъа ду шуна аьлла. ПхиългӀа долу дакъа 20% ю, хумус ю иза. Иза а Ӏелимашна юкъахь цхьа а къовсам боцуша, иза пачхьалкхана дӀаяла езаш ю, и тӀаьхьа йисина йолу 80% оцу дӀадахана долу эскар ду, оцу эскаран йоькъуш ю. Оцу эскаран йоькъуш ю иза 80%, 20% пачхьалкхе дӀайоьдуш ю. Ткъа Ӏелимаш наха Ӏумар ибн Хаттаб волчу хенахь цара и министерство, именно военное министерство йина, ткъа эскар дӀа а дазийна, тӀаккха и даьхни дукха хьан тӀеэха дуьйладелла, и сов даьлла и даьхни, цара оцу хӀора тӀемалочунна лекхара зарплаташ гӀиттина, лекхара зарплаташ гӀиттина, и низам гӀоттина хӀума дина хилла Ӏумар ибн Хаттаб, радияллаху анху, эскархошна лекхара зарплаташ гӀиттина, и сов тӀехдолуш долу даьхни дуй, иза пачхьалкхе дӀагӀур долуш, иза а дан йиш йолуш ду бусулба пачхьалкхехь. Ткъа иштта хьал ду, тӀаккха юха дуьйцуш дерг хӀун дара вай, лаьтта бухера хьаладолуш долу даьхни ду, лаьтта бухера хьаладолуш долу нахана, бусулбачу нахана карош долу, но джахили заманехь, джахили заманехь карош долу даьхни дуй, масалан, доцу хьан деши, старый империш, чемоданаш бухера хьалайоккхуш йолу сокровища, иза бусулба динехь деана, цунаха иштта 20% дӀаяла езаш ю, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, риказангахьа хумус ю шуна аьлла. Риказ олу цунах, сокровище боху ду-кх иза. То есть хьан карийна йолу старый ахча дуй дӀадиллина долу. Да воцуш долу ахча ду-кх иза, дуккха деши хуьлийла иза, там, бриллианташ хуьлийла уьш, кхидерг хуьлийла уьш, хьан карийна долу хӀума лаьтта бухера хьаладаьккхина бусулба сага, карийна долу хӀуманаха 20% дӀаяла езаш ю пачхьалкхана. Иза закат санна хӀума ду-кх иза, как бы, доькъу-кх цо иза. Мел дерг дӀадала дезаш вац иза, цуьнга мел хӀума хьайоккхуш яц, вай хӀинца ма-дарра, пачхьалкхо иза мийца йоккха преступление лоруш ю, цхьана лаьтта бухахь цхьа хӀума карийча, иза хьоьгара тоьхна хьайоккхуш ю. ТӀаккха иза къайлахь бен йохка йиш йолуш яц тахана. Амма бусулба пачхьалкхехь иза официально шен 20% дӀаелчхьана, и шена, и чамда шена йита йиш йолуш ву иза. Иштта кхидӀа йолуш яра ша, хӀинца кхидӀа, хӀинца яра официально вай хьахийнарг, иза пхи агӀо яра. ТӀаккха юха, масалан, адам делла дисина ахча дуй, адам делла дисина ахча эр ду-кх вай. ХӀинца саг вели пачхьалкхехь, иза, и ахча дӀадахьа саг а вац, иза а пачхьалкхана дӀадоьдуш ду, как казначу. То есть вала да воцуш долу ахча эр ду-кх вай. Вала да воцуш долу ахча а, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шен ирс хьаэца саг вацахь, цунна ирс ас хьаоьцур ду шуна аьлла Делан Элчано, алейхиссалату. ХӀун боху ду, пачхьалкхе дӀадоьдуш ду боху ду иза. ТӀаккха кхидӀа долуш долу, пачхьалкхана чу доьдуш долу ахча, иза уже пачхьалкхо беш болу белхаш, тӀаккха эцар-йохкар хуьлийла иза, тӀаккха нефть хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла, уьш пачхьалкхе кхиболу некъаш бу, амма вай хьехийнарш, уьш бусулбачу нахана тӀехь долуш долу, бусулбачу наха дӀалуш долу ахча дарий, бусулбачу наха къомо эр ду-кх, къомо дӀалуш долу ахча пачхьалкхана иза дара. ТӀаккха тахана хьовсийша хӀинца яра, масалан, бусулбачу наха дӀалуш долу, хӀинца 2,5% бусулба саг дӀало элира вай пачхьалкхехь. Цунна мел дукха ахча далехь а 2,5% дӀаелчхьана ваьлла ву иза. Цунна миллион доллар цунна далехь а 2,5% дӀаелчхьана ваьлла ву иза, кхин цунна тӀедуьллуш дац пачхьалкхо. Кхин дилла йиш йолуш дуй аьлча, Ӏелимаш наха хьеха до хӀинца, кхин дукхох тӀедилла йиш йолуш дуй и закат доцург аьлча, Ӏелимаш наха цунна тӀедожийна тӀедилла йиш йолуш дац боху. Амма, масалан, цхьа пачхьалкхехь тиша хьал долуш, масалан, тӀегӀуьртина мостагӀа волуш, тӀаккха бусулба паччахьа, масалан, паччахьо кхайкхам бан йиш юй, таро йолуш болчу нахе, ахча дӀахецайша, масалан, шайн ах даьхни дӀахецайша, 20% дӀахецайша, 30% дӀахецайша, ала йиш юй цунна, ала йиш ю цунна. Амма цунна фарз а дина цаьрга нуьцкъара хьадаккха йиш яц олу иза дукхах болу Ӏелимаш наха. Цхьаболчара магадина иза пачхьалкхе, хӀунда аьлча общий маслахьат ду цигахь лаьтташ, тӀаккха паччахьна, масалан, я пачхьалкхехь учётехь хилча и нах, то есть тӀех сов ахча дерш бу-кх уьш. И тӀех сов ахча долуш болу нах, цаьргахь дуй хууш хилча, царна тӀе а дожийна, юха, масалан, юхадерзор долуш мацахь хьал тома деллехь, иштта цхьаболчара магадина иза. Амма дукхах болчара, иза фарз а дина тӀедожо йиш яц, Дала дожийначул сов. Амма кхайкхам бан йиш ю Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, беш ма-хиллара кхайкхам, масалан, цхьа хало тӀееача, гӀазот тӀедеача, я, масалан, тиша хьал хилча а бусулбачу нахе, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхайкхам бой, совнах долуш долу, фарз закател совнах долуш долу даьхни доьхуш хилла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. И дан йиш йолуш ду. Ткъа 2,5% хӀумма а йоцург ма ю иза, масалан, таро йолуш волу сагана. Ткъа тахана бусулбачу нехан тиша хьал хилча, хала хьал хилча, тӀаккха, иза оьшуш хилча, оцу меттехьа, бусулбачу наха шайн даьхни, галеш царний вахкхуьйсуш хилла Делан Элчан заманехь. Масалан, Ӏусманигара масайттаза даьлла иза. ЦӀенна эскар, мел долу эскар кечйина-кх цо масайттаза. Мел долу эскар. То есть эзаршкахь болуш болу нах кечбина-кх цо, цхьа эмкал, йоӀ, кхидерг, кхидерг, инзаре дукха ахча ду-кх иза, масалан. Ткъа цунаха, бусулбачу наха шайгахь дерг дӀахоьцуш хилла, Делан некъа тӀехьа, шайн латта, сохранить дан, пачхьалкх, ларъян, тӀаккха дозанаш лардан, и дозанаш шордан къахьоьгуш хилла бусулбачу наха цу хенахь. И тахана вайна гуш ду, тахана вайна, масалан, тӀехӀоьттина долу низамаш гуш ду-кх вайна. Низамаш цара лелош дерг, масалан, тахана, 20%, 40%, цхьайолу пачхьалкхашкахь 70% бусулба шайн къоман юкъахь болуш болу, таро йолуш болчу нахигара, церан машина тӀера, ва церан, телевизор тӀера, церан кислород тӀера, ва хьайнаьдинг тӀера, цӀено тӀера, некъа тӀера, бохуш массо а агӀор и налогаш царний мел долу адам обязать дина, и хьарча а дина, иза чу а дуьллина, цул тӀаьхьа и кредит чу а доккхий, и шен велла дӀаваллалца и кредитший, и налогший уьш дӀатекхаша, уьш дӀа ца яхьалаша, велла дӀаволу цигахь саг лай хуьлий. Бусулба пачхьалкхехь иштта хӀума дац, бусулба пачхьалкхехьа хӀора сагана шена тӀехь долуш долу хьакъ девзаш ду, тӀаккха иза-м хӀума дац, вай тахана дӀалуш долу ахча дара-кх вай дуьйцуш долу, пачхьалкхана дӀалуш долу ахча. Пачхьалкхо хьалуш долу ахча вай дийцина а дац шуна. Пачхьалкхо хьалуш долу ахча Ӏумар ибн Хаттаб волуш заманехь дуьйна дахь, масалан, хӀинца закат министерство ю-кх. Закат министерствехьа, масалан, муьлхха бусулба саг дӀа а вазвелла, дӀа а вазвелла, декхар дерг, оцу юкъе бохуш болу категори юкъе бохуш, декхар дерг, чувуьллина саг верг, тӀаккха бобер дерг, пекъар верг, миска верг, Делан некъа тӀехь верг, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш верг, доьшуш верг, царна массаьрна а дохуш, даьхни ду. ТӀаккха хӀора баттахь шен дӀа а вахана, шена оьшучул, шен таро йолчул, я, масалан, шен хьажа а хьаьжина, шен доход йолчул, шена тӀе ца тоьуш дерг хьаэца йиш йолуш ву бусулба саг. Оцу министерстве а вахана, масалан. ТӀаккха АллахӀ Дала иштта хӀоттийна низам ду иза. Тахана цхьаболчарна моьтту делахь, хӀинца пачхьалкх, бусулба пачхьалкх, уьш царна ахча мичара дер дуй, уьш мацалла лийр буй, тахана вайна ма хаарий, тахана, пачхьалкхаш мацалла леш яц, мел жима хилча а, йоккха хилча а, уьш мацалла леш яц, уьш дӀаюуш ю. Уьш дӀаюуш ю вайна ма хаарий. Тахана, Африкехь, масалан, дуьнен мел долу деши цигахь ду, Ӏарбийн пачхьалкхашкахь дуьнен мел долу нефть ду, тӀаккха и уьш, пекъарш бу-кх уьш, масалан. Я цаьрга нефть бусулбачу нахигара, бусулбачу нахе шайн нефть хьаладаккха а ца магадо, масалан, Египтехь нах мацалла леш бу. ТӀаккха, Африкехь нах мацалла леш бу, церан мел долу деши Европа дӀахьош ду. ТӀаккха вайна иза, уьш именно угнетать беш бу адам. Ша адам АллахӀ Дала низам хӀоттийна, и АллахӀ Дала хӀоттийна долу низам леладича, оха дуьнен тӀе мел долу адам хаза а, дика а дехар долуш. Вайна иза тарихехь гиний вайна аьлча, гина иза. Ӏумар ибн ал-Хаттаб волчу хенахь, и Ӏумар ибн Ӏабдил-Ӏазиз волчу хенахь а хилла-кх через 100 лет почти. ТӀаккха, и билгал, и ши халиф волчу хенахь билгалдаьлла хилла-кх, и бакъо нийсо юй, цхьа цӀена къегина нийсо эр ду-кх вай, и даьхни совдаьлла. Иза хьанна дӀалур ду ца хууш, дӀадоьхуш, оцу цӀенош хилла леррина лаьтташ, чу деши вахьа а дуттий, и, масалан, миска саго шен чу а вогӀу, буьйса а йоккхий, шен деши а оьций дӀавоьдуш, масалан. ТӀаккха, зуда ялош болчарна таро еш, зуда ялае бохуш, ша тӀелоцучунна бохуш, пенсиш, пособиш, баккхийчарна, жимачарна, массо а агӀор, и дӀасадоькъуш, и тӀелаца саг воцуш хьал хилла цу хенахь. ХӀунда хилла? И хила ма-деззара пачхьалкхехь, хила ма-деззара низам хилча хуьлуш ду иза. ТӀаккха и бусулба пачхьалкхе пример иза ю. ТӀаккха, масалан, тахана, ахь ойла йича хӀинца хӀора саго, къоман юкъахь волуш волу хӀора саго, закат тӀедоьжна волу эр ду-кх вай, закат тӀедоьжна волу хӀора саго 2,5% пачхьалкхана дӀалуш хилча, Ӏеламнаха олу, иза примерехь ган а гина иза, тарихангахь ган а гина иза, къен нах къоман юкъахь буьсур бацара. АллахӀ Дала и къен нах, бехаш нах уьш бовза а бевзаш, церан хьал девзаш, уьш мел хир бу а хууш, царна юкъахь билггал дохуш дерг ду Дала дӀахӀоттийна долу низам. И Дала оццул аьллий иза, вайна хаа деза, оццул царний тоам бу иза. И 2,5% хӀора саго дӀалуш хилча, цу юкъахь къелла хила йиш яцара. Тахана бусулбачу наха, масалан, хӀинца къен нах бу-кх бусулбачу нахана юкъахь дуккха а. И хӀора бусулба саго шена Дала тӀедиллина долу фарз кхочушдеш цо делахьарий, хӀинца шена Дала тӀедиллина долу 2,5% цо дӀалуш елахьарий, тахана вайна юкъахь къен нах хир бацара шуна. АллахӀ Дала хӀоттийна низам ду шуна. ВорхӀалгӀа стигала тӀехь волуш АллахӀ Дала хӀоттийна низам ду шуна. Мел долу адама къематде тӀе даллалц довза а девзаш. Ткъа цунаха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, вайгахь ю гӀело. Вайгахь ю гӀело, вай ду ледар. Вайгахь ю и ледарло. И тӀаккха вай я АллахӀ Дала хӀоттийна долу низам лелош делахьарий, вай я хаза дехаш, дика дехаш хир дара. Амма тахана вай я цхьаболу керстанийн пачхьалкхашкахь долуш долу низамаш, уьш даздеш, уьш чӀагӀдеш, уьш хаздеш, уьш царна оправданеш лоьхуш, бусулбачу нехан низаманна цхьа хӀума ала гӀерташ, массо а хенахь цхьа Ӏоттар ян гӀерташ, шу муха даха Далла, 2,5% тӀехь баха бахка шу, масалан, пачхьалкхехь, я иза важа бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцуша, цхьа Делах ца тешаш санна, я Делан ницкъах ца тешаш санна, Дала Къуръан чохь боху, и Мекки охӀлу шаьш берзин нах ма лелийта аьлла амар дича, АллахӀ Дала берзин нах хьаьж дан ма лелийта аьлча, хӀинца туристаш эр ду-кх вай. Туристаш хьа ма лелийта, Делан доза уьш ларъеш бацахь аьлла, АллахӀ Дала амар дича, кхерабелла-кх уьш, масалан, шаьш мацалла балар кхерабелла. АллахӀ Дала боху цаьрга, шу мацалла лер бац шуна. АллахӀан лаамца шу мацалла лер дац шуна, боху АллахӀ Дала. ТӀаккха АллахӀ керахь ду уьш. Вай АллахӀан муьтӀахь хилар вайна тӀехь ду, кхидӀа дерг АллахӀ Дала ша шена тӀелоцуш ду иза. Вай бахьанаш еличхьана девлла ду. Цунаха цу хенахь цара сагатдеш ма хиллий, тахана Мекке хьабохуш болу нах, мел йолу Мекка цу хенахь пустыня юккъехь ялаш йолу Мекка, цхьа а нефть дац, цхьа а хӀума яц. Уьш тӀебогӀуш болу нахана, нехан чоте Ӏаш хилла-кх уьш, хьан Ӏумрат хьаж дан вогӀуш верг хилла, эцар йохкар вогӀуш верг хилла. ТӀаккха царна условиш гӀитто доладелча, кхерабелла-кх уьш, масалан, шаьш мацалла балар. ТӀаккха АллахӀ Дала цаьрга са ма гатде боху. Са ма гатде, вайна тӀехь дерг АллахӀ Дала муха боху, вай я гӀотто ма дезара дин дӀа а гӀоттийна, вай я Делан низам латтана тӀе дӀа а гӀоттийна, вай Ӏахь боху, вай ламаз деш, вай закат а луш, вай Ӏахь, Дала боху, ша стигаларра шуна беркаташ вахьдорсор ду шуна. Ткъа АллахӀ Дала вайга стигалара беркат ша вахьдорсор ду аьлла ша чӀагӀо йина хилча, вайна тӀехь дерг кхочушдичхьана девлла ма ду вай. Вай Делан низам дӀагӀоттий боху цо цигахь, да, вайга ламаз де боху, вайга закат дӀало боху вайга АллахӀ Дала. Цундела вайна тӀехь дерг хӀун ду? АллахӀ Дала вайна гӀоттийна долу низам царна дозалла дар. АллахӀ Дала вайна гӀоттийна долу низам царна, низам довзар. ТӀаккха иза нахана дӀадовзийтар, иза даржадар. ТӀаккха вайчунна царна дозалла дар тахана, керстанехчуьнца дозалла ца деш, вайчуьнца дозалла дан дезаш ду вай. Вай дерг цул а эзарза хазогӀа ду, дикогӀа ду, нийсогӀа ду. ВалхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин. БаракаллахӀу фикум, вежарий, шайн хаттар делахь, хаттарш дала мегар ду шуна ас, иншааллахӀ. Вай хьахдина долу хӀума дарий? И хьахдина долу хӀума бусулба пачхьалкхехь хуьлуш долу низам, ахчанца доьзна дерг. ТӀаккха бусулбачу нахана тӀедужуш дерг. Цу хӀуманца шайн вопрос делахь, хаттар делахь, шеко елахь, ца олуш диснарг делахь, дагадоккхуш, ца олуш диснарг. Дист хир шу шайн лууш верг. БаракаллахӀу фикум. Салам алейкум. Цхьа хаттар дара сан. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахӀи ва баракатухӀу. Сан хаттар, хӀинца цхьацца берш базарахь, цхьа бӀаьргаш хьала а ухкий, цхьацца болчара сирангаш еш, дӀагӀерташ, и бӀаьргаш, и сирангаш хӀунда ягайо шуна? Типа, хӀума шайн бӀаьрг ца валийтий, мах хилийтий, и хӀумаш дуьйцу цхьацца болчара. Цунах лаьцна кхетам бийр бара яц ваша. Ширк ду, ширк. БаракаллахӀу фик. Кху чохь цкъа деана, вай дийцинчух хаттар ду деана. Иза цунна жоп дала, иншааллахӀ. Жоп ло шуна ас. Ва алейкум салам. Вежарий, и 2,5% с какой суммы дала деза боху кхо? 2,5% бусулба сага шегахь долуш долу даьхни дуй, масалан, вай элира, и 5000, 6000 доллар цунна кера деанчул тӀаьхьа, и 5000, 6000 доллар цунна керахь шо даьккхинчул тӀаьхьа, То есть цо шо дехкинчул тӀаьхьа. Хуьлийла иза эцар йоркар лелош, оцу ахчанцани. Хуьлийла и чохь Ӏуьллуш, хуьлийла и дешицани, хуьлийла и детицани. Башхалла яц, и 5000, ах эзар доллар цо цунна керахь шо дехкинчул тӀаьхьа, и шо дӀадаьлла ди дуй, шо дӀадаьлла дийнахь шегахь мел ахча ду а хьаьжжина, цу тӀера 2,5% яла езаш ву-кх иза. Масалан, цунна тахана, масалан, первый Рамаданехь 5500 доллар кердиа, цо ша учёте дӀавазо, ша закат охӀло юкъа вахана олий. Цул тӀаьхьа нийсса шо даллалц собар до цо. Нийсса шо ма даьллехь, цхьа а бухгалтерия яц в течение года. Нийсса шо даьллачул тӀаьхьа шен керахь мел ахча ду хьожу иза вукху Рамаданехь, первый дийнахь. Масалан, цуьнга 10 000 доллар хуьлу-кх шарахь цо, дебина-кх цо и ахча цхьана шар чохь. Оцу 10 000 доллар тӀера 2,5% елчхьана ваьлла. В течение года цхьа а бухгалтерия яц, и хӀора бусулба стеган шен ди хуьлу закат луш ди, шарахь цхьа оза делчхьана и ваьлла. ТӀаккха и шар чохь цхьа оза, масалан, в течение года цхьа а бухгалтерия, последний дийнахьа, закат дӀалучу дийнахьа, и посчитать дой шен керахь долуш долу наличные, шен деши, шен, масалан, бизнес юкъахь долуш долу ахча, мел дерг вовшах тоха шен депозит тӀе ду-кх, шен йолуш йолу таро ю, оцу тарона тӀера 2,5% закат делчхьана волу иза. ТӀаккха личный хӀуманна тӀе закат луш дац, тӀаккха хуьлийла даьхни, хуьлийла иза даьхни аьлча машенаш, я, масалан, квартира, я, масалан, цӀено, иштта долу личный хӀуманна тӀера закат луш дац, вай дуьйцуш дерг закат догӀуш долу хӀуманаш ду-кх, валлаху аӀлам. Абу Халид, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ши хаттар ду-кх сан вайга. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Мегон, YouTube чохь дала мегон со, хьош шуна хаттар гуш дон со. Мelo и вистхуьлуш вуй иза, хьоьгу хьалу а хаттар, ваша. Ада, хьал, хаттар. КъинтӀера вала ахир, оцу вашан хаттар жоп лу ас. Хьал деллера цо хаттар, яра и бӀаьргаш и хӀуманаш, иза цо цхьа беш пайда бац, бӀаьргаш и цхьа хӀуманаш юртчу хенахь цхьа бӀаьрг ца хилийта олий, цхьа бӀаьргаш хьалтуьйсуш, семигаш ягош, цхьа хӀуманаш леладо боху нах. Иза бусулба стагана цхьа пайда бийр болуш хӀума дац. Иза Делан Элчано, алейхиссалату, хьадискахьа ма хьахдарий, иза тамаимаш ю уьш. Тамаимаша, «من علق تميمة فقد أشرك», аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Жайна хьалуьйлина волу саго Делаца накъосталла дуьйна цо аьлла. ТӀаккха Делаца накъосталла лоруш хӀума ду иза. Динах вуха ца вахьа а цо, ма кхераме ду иза. Жима ширк лоруш ду иза, дукхах дерг нахана юкъахь лелаш дерг. ТӀаккха и, масалан, хуьлийла и бӀаьрг тайпа, хуьлийла иза копыт, хуьлийла иза цхьа кехат, жайна, тӀаккха жайна куцехь. Хуьлийла иза цхьа кхечу тайп-тайпана цӀий тӀерг, башхалла а яц, любой хӀума юй, цо цхьа бӀаьрган гӀо дан аьлла, я бӀаьрган цо пайда бо аьлла, я цо цхьа шена тӀе зе дӀатухур ду аьлла, я шена цо цхьа пайда бийр бу аьлла, цо и лелош делахь, иза даккхийчарах къа ду. Иза ширк юкъе догӀуш ду, тӀаккха иза леладан мегар дац, я синмигаш ягош хуьлий, башхалла яц, муьлххачу тайпана хила йиш йолуш ду иза, Дала а, Делан Элчано а бахьана хӀоттийна доцуш долу хӀума, иза, масалан, бӀаьрган, кхечу хӀуман леладара, иза даккхийчарах ду, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хаттар ду вай, суде вогӀур аьлла. Бисмиллах, бисмиллах, Аллах рази. Баракаллаху фик. Но, чеченец хьайн хаттар ло, собар де, ахи. И хӀинца хӀора паччахьалла, ма аллара, Африка, цхьацца алмазаш, кхечанхьа кхин, хӀинца вай цӀахь примерно, мел далахь нефть ду-кх, и нефть мича ю, эцу сокровища юкъа доьдий или паччахьо, халифо хьаоьций, дӀасакхуссий или некъ буьллуш, хи далош, цхьа и цу хӀуманна доьдий, и нефть бохург, и мича агӀор доьду? Баракаллаху фик. Ша и хӀинца латтан долуш долу даьхни дуй, хӀинца латтан чуьра хьаладохуш полезный ископаемый эр ю-кх иза. Цу тӀе Ӏелимнашна юкъахь разногласие ю, иза ша къоман ду я паччахьалкхан хир ду аьлла. ТӀаккха Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, хьадис ду, деана: «الناس مشتركون في ثلاث», аьлла. Нехан массеран а ду шуна кхо хӀума аьлла. ЦӀий, хий, латтан тӀе хьалайолуш йолу буций. То есть иза массеран а ю шуна аьлла цо. То есть массо а декъе ву шуна цо. То есть цхьанний отдельно яц бохург ду иза. То есть ша в основе, масалан, хи дерг, то есть массеран а хьакъ ду бохург ду-кх иза. Хи тӀехьий, цӀер тӀехьий, тӀаккха цӀер юкъе, тахана цхьацца Ӏелимнаха свет а юкъе йогӀуьйту, масалан. ТӀаккха, масалан, цхьайолу, цхьадолу шариатский законаш долуш йолуш йолу пачхьалкхаш тахана, И хӀума лелош ю, масалан, Катарехьа свет а, газ а, хи а, нефть а, ша мел лега а къоман лоруш ю. То есть, масалан, нефть тӀера а хӀора сагана ши определённый процент дӀа а йоьдуш, хӀора баттахьа, иштта Ӏаш бу иза. Иза гӀоли дерг ду иза. ХӀунда аьлча Дала нахана оцу къоман делла совгӀат ду иза. Массарна пачхьалкхана, паччахьна делла дац иза. Ткъа пачхьалкхана хилча а къоман хуьлу-кх иза. ТӀаккха пачхьалкхо шен кисан дуьллуш дац иза. ХӀинца вайн нахана юкъахь даьржина ма-дарра, я нефтяной магнаташ кисан дуьллуш дац иза. ТӀаккха цхьана цхьаммо, масалан, цхьа шена цхьа скважина яьккхина, нефть дехкина, къа а хьегна, яма а яьккхина, качалка а хӀоттийна, шен цхьа хьал дехкина долу нефтан да цо шен дуркур ду иза. Амма ша в общем иза цхьа пачхьалкхе ду, кхечунна цхьанне даккха йиш яц аьлла, иштта хӀума дац бусулба пачхьалкхехь. То есть къоманна даьхни ду-кх иза. ТӀаккха Дала царна делла долу. ТӀаккха цунна цхьа низам гӀотто йиш ю, низам гӀотто йиш ю, цигахь проблема яц. ХӀинца вай ма-аллара, хӀинца Катаро ма-дарра, хӀинца хӀора шайн гражданинна шаьш доккхуш долу нефтан тӀера, то есть декъе лоруш бу цара полностью. И цундела цигахь цхьа а къел яц, цхьа эшам бац, я массо а цхьа тера таро йолуш. Цундела иза хаза низамаш ду иша, шарӀано вайн билгалдина долу, валлаху аӀлам. ТӀаккха хӀинца шолгӀа хаттар, Дела реза хила объяснить дарна, шолгӀа хаттар, хӀинца и закат мархи баттахь цхьа де билгалдаьккхина, каждый шарахь и мархи баттахь, любой первый де хуьлийла, ну, мархи баттахь делчхьана, иштта далар гӀолехь ду и, или шарахь хьайна лууш любой баттахь цхьа де билгалдаьккхина, иштта дала мегаш ду и закат? Разница юй цунна? Баракаллаху фик, дика хаттар ду, Аллах реза хуьлийла. ХӀора адаманна шен закат луш де ду. Иза цуьнга хоьттуш дац иза. Цо мархи бутт кхаччалц дӀатетта йиш йолуш дац иза. Закат дийна царний, то есть мархи баттаца царна связано дац. Тахана вайн ма-хаарий, вай закат лунный календарьца луш ду, закат лунный календарьца дала дезаш ду. Иза керстанехан календарьца луш дац иза. 1 январь, 1 марта луш дац иза. Иза вай баттанашца дала дезаш ду иза, гӀурбан ди, вайн, масалан, девзаш дерш эр ду-кх вай, цундела хьахдина дарий, масал царний, мархи бутти, гӀурбан ди, шаӀбанни, раджабби, рабиӀул-аввали, цхьа праздникаш долуш эр ду-кх вай. То есть цхьа событиш йолуш долу денош девза бусулбанашна, вуьшта календарь ца евза, тахана ахьа Ӏарбо, вай календарь долуш долу беттанаш ван дийца, аш беттанаш ца девза вай. ТӀаккха и, масалан, бусулба сага шена ахча кердеана долу ди дуй, и ду цо зафиксировать дан дезаш дерг. Тахана хьажа Ӏожий, тахана 1 март ду, тӀаккха или 1 февраль ду, 1 февраляхьа вай календарьца муьлха ди ду хьожа иза. Иза тахана, например, 25, масалан, Раджаб ду-кх, 25 Раджаб ду-кх, масалан, тахана. И 25 Раджаб дӀаязйо цо шен. Иза дӀатетта йиш йолуш вац иза. Иза, масалан, мархи бутт кхаччалц дӀатетта. Оцу дийнахь дӀадала дезаш ду иза закат. ТӀаккха цундела цуьнга хоьттуш дац иза, так. Амма ца хууш хуьлу иза, масалан, шена маца кердеанай, ахча там учёте иза биц ца диний, цхьа иштта хьал дуй цунна. ТӀаккха иштта дӀахьатеттина, масалан, цхьа мархи баттахь дӀанисса дина, дала йиш ю, иштта дала йиш ю иза, маца шена тӀедоьжна хууш ца хилча. Амма шена тӀе маца доьжна хууш далехьа, иза цу дийнахь дӀадала дезаш, Дала цунна тӀедиллина фарз ду-кх иза, валлаху аӀлам. Абу Халид, и дӀадала дан долуш, и закат, и дӀалуш воцучунна хуьлуш долу, ну, цунна наказание дуьнен чохь и закат къемат дийнахь и билгалъяккха, со вери, Аллах реза хуьлийла. Баракаллаху фик. Цу хӀуманна леррина ши къамел ду иза, иза вай дӀатеттина дара, шай дӀадала дезаш долу ахчанаш дуй, и адамо нахана дӀадала дезаш закат дуй, ша закат цхьа отдельный тема ю иза, хӀора категори хьаха а еш, цо дӀа ца деллачунна хуьлуш дерг, цунна мел къа ду, и ша мел дерг вай, иншааллах, хьехор ду вай Дала мукъалахь. Иза цхьа отдельно хьехам беш хӀума дийр ду вай цунна. Баракаллаху фик. Так. Чеченец велира. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Сан сайн машен, хӀун боху, иш 10 тысяч евро ду. Со вахьдиллина. Яра хӀун боху те, со юьстах деккхина алаш ву тера. Цу тӀера дала дезий ас закат, боху иза, шари далахь. Иза машен юхкан бохург ду-кх цунна. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Закат, масала, машен юхкан ахча вахьа диллина цо, иза шаре даьллехьа, нис шо даьллачул тӀаьхьа цу тӀера 250 евро дӀаделлачхьана ваьлла-кх иза, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум, хаттар иштта ду, яккхий туьканаш чохь. Так, вопрос. Диканаш чохь хуьлу, яккхий туалеташ бац ву. ЧӀуг дӀатесаш дуккха меттиг хуьлу цу чохь. Боьха яцахь, ламаз дан мегар дуй? ХьаштагӀа чохь ламаз дан мегар дац, ва Ӏалайкум салам ва рахматуллахӀи ва баракатухӀ. Цо юьйцург хьаштагӀа елахь, иза ограждённый яцахь. Масалан, цо дӀатесча, иза йоккха бац, цо и комната, как я понял. ТӀаккха иза ша и комната юй, иза ограждённый яцахь от туалета, масалан, цхьа занавес тесна, цхьа хӀуманца ограждённый яцахь, цу чу ламаз дан мегар дац, иза хьаштагӀа лоруш ю. Валлаху аӀлам. Так, бисмилла. Авторский праваш йолуш йолу байна ядайг копи эцар хьарам хир дуй? Вай йийцина йолу тема царна закатаца дӀадала дезаш, хьадала дезаш, налог царна цхьа хаттар дуй царна. Так, и закат чисто с денег, которые лежали, год луш ду дуй бах. Если больше 85 грамм золота, например, есть деньги, которые в товарообороте больше 85 грамм золота, цунна тӀера луш дуй, золотой украшенеш тӀера луш дуй. Баракаллаху фик, ша и закат дуй, хӀинца адамийн тахана, хьажалахь кхузахь муха ду. Если больше 85 грамм золота далахьа, и ша Ӏилаш долу ахча дуй, и закат юкъа догӀуш ду. Ӏилаш долу ахча закат юкъа догӀуш ду. ШолгӀа, хьан хьийзаш долу ахча ду, иза закат юкъа догӀуш ду, как бизнес. Иза закат юкъа догӀуш ду. ТӀаккха украшениша, уьш Ӏеркаш елахь, уьш закат юкъа йогӀуш ю. Украшенеш, лелош йоцуш, Ӏеркаш ю уьш. Как типа сбережение Ӏеркаш ю уьш, тӀаккха уьш закат юкъа йогӀуш ю. Цо хӀун до? Цуьнгахь, масалан, 40 грамм украшенеш ю, там 100 грамм золота а ду, и, масалан, там 10 тысяч долларов бизнес юкъахь ду-кх цунна. И цо мел дерг суммировать до-кх цо. То есть, например, в сумме у него получается где-то 20 тысяч долларов, 20 тысяч долларов тӀера цо 500 долларов закат ло. Иза как бы цу, именно цун долахь долуш долу, закат догӀуш долу даьхни дагардан дезаш ву-кх иза. Уьш дагардан вовшах тухий цо закат ло, валлаху аӀлам. Я думаю, вписался. Алла реза массарна хуьлда. Бухари, сагӀа луш хилча, закат дала ният дина воцуш, закат тӀера долий бах. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. СагӀа дала, закат дала ният доцуш, сагӀа деллехь, цо и мел дукха деллехьа, закат тӀера долуш дац шуна. Цхьаболчарна моьтту ша дуккха сагӀа луш хилча, закат шена тӀера долу. Ткъа ният ца деш, цо дуккха даьхни дӀахоьцуш хуьлу иза, дуккха даьхни нахана гӀо деш хуьлу иза. Закат догӀуш болу нах хуьлу цо гӀо деш берш. Машен оьцу вукхунна, цӀено оьцу вукхунна, квартира оьцу вукхунна, некъ буьллу, кхидерг до, школа йо. И цу закат, тӀаккха закат тӀера долий цунна, закат тӀера ца долу шуна цунна. ХӀунда аьлча иннамал аӀмалу бинният. Бусулбанеха Ӏамал шен нийяте хьаьжжина ю. ТӀаккха цунна, цо шен закат тӀера даккха ният дина хиллехьа, цунна закат тӀера дер дара, шен барам, шен даьхни лара а дина, шен мел ахча ду шега хьажа а хьаьжна, тӀаккха цунна закат тӀера дер дара. Вуьшта закат тӀера долуш дац, сагӀа мел дукха цо сагӀа луш валехьа, валлаху аӀлам. Абу Али, цхьа хаттар ду кхуза, дала мега иза. Баракаллаху фик. Хьажал, хьалха пайхамар волу заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабаш болчу заман чохь и закат хьаоьцуш цхьа система хилла бах. И байтул-мал хуьлу иза, ца хаьа суна. А хӀинца и система яц бах. ХӀинца шена хеттаче дӀадала деза или же цхьа гӀолехь йолу меттигаш билгалъяьхна бах. Дика хаттар ду, баракаллаху фик. Ша джабият олу цунах, ша суӀач олу цунах. И закат хьалла, ша министерство заката хуьлу, бусулба пачхьалкхехь, оцу байтул-мал кӀелахьа министерство заката хуьлу или отдел заката хуьлу. ТӀаккха иза отдел заката чохь болх беш нах бу. ТӀаккха и нах хӀун до? Оцу наха нехан даьхни ду хӀинца, нахе заморачиваться ца дайта, оцу нехан даьхни дагардеш, царна учёт еш, маса уьстагӀ бала безаш ву, яра маса бежана дала дезаш ву, яра маса эмкал яла езаш ву, яра мел ахча дала дезаш ву, массо а саг дӀавазийна хуьлу церан учётехь. ТӀаккха цара хӀун до, по адресно лела а лелаш, иштта суӀач олу царах, саӀи олу боху, ведда хьаьдда лелаш ву-кх иза. И закатан тӀера Дала Къуръан чохь закат дохуш болу нах царна юкъахь и организация хьахийна. И закат хьалагулош, вал Ӏамилина Ӏалайхьа аьлларг дуй, и закат хьалагулош болу нах буй, царна а закат доху аьлла Дала Къуръан чохь. Иза организация ду-кх тахана, общественная организация или благотворительная организация или пачхьалкхехьа министерство заката хир ю иза. Министерство заката оцу закат тӀера шайн зарплата оьцуш хуьлу уьш. Царна дохуш ду-кх, и болх бу-кх церан, они выделяют свою жизнь для этой работы, то есть это их работа. И за это они получают часть этого заката. ТӀаккха хьажал, И нахха цара дӀа а боьлхуша, нахигара ахча хьаллехьадо. Масалан, хӀора саган кӀетӀе боьлхуша, так, уьстагӀ дӀа а базуш, так, окху шарахь маса уьстагӀ бина, окху шарахь маса бежан дина, то есть бежанаш лелош, уьстагӀ лелочарна хир ду, деши бизнес лелочарна шайн учёт хир ю и так далее. То есть иза цаьрга дӀадала дезаш а хилла иза, ваджиб ду иза. Бусулба саго пачхьалкх йолчу хенахьа, бусулба паччахь волуша, бусулба пачхьалкх хилча, царна дӀа ца дала йиш яц цунна. Даже цхьаболу Ӏеламнаха хӀун аьлла, царна а ца луш цо, шена луъучу дӀахоьцахь иза къобал хир дац, цунна иза юха а дала дезар ду аьлла. Цунна иза юха а дала дезар ду, шен дала дезачуьнга ца делла дера. Амма пачхьалкх ца хилча, низам а ца хилча, закат гулош нах ца хилча, имеется в виду цхьа низам долуш. Иза шена ша тешаш волу сагига, ша тешаш болчу нахе дӀадала йиш йолуш ву и закат. Или же, масалан, организацеш хуьлу тахана, цхьа благотворительный организацеш хуьлу, я, масалан, цхьа Ӏелим нах хуьлу, бевзаш безаш, надёжный нах, бусулба нахана иза мелла, бусулбачу нахаца контактехь болуш болу нах бу, уьш бовза а бевзаш, и лаха а хуур болуш болу нахе дӀадала дезаш ду иза. ХӀунда аьлча цунна шен йиш ца хуьлу, масалан, бизнес лелош ву, кхидерг лелош ву, бежанаш лелош ву, цунна мичара хуур ду, хьанна хӀун йогӀу, масалан. Ткъа цунаха, соответственно, и нахаца царна общественный белхаш лелош болчу нахана дика хаьа, нехан учёт цаьргахь хуьлу, миска нехан учёт цаьргахь хуьлу, пекъарш хуьлу, бобераш хуьлу, бисан зударий хуьлу и так далее. Чохь баркаш берш хуьлу, то есть и ахча правильно распределять дан царна дика хуун дера, цаьрга дӀаделлачу гӀоле ду иза, хӀунда аьлча иза цо дика дӀакхачор ду-кх иза. Амма, масалан, цхьа доккха ахча дац, цхьа жима ахча ду иза, масалан, шена тӀера даккха цуьнга, шен таро ю цунна, нах бевза цунна и так далее, ша дӀадала йиш ю иштта хьолехь, ша дӀадала йиш ю. Валлаху аӀлам. Так, Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Ламра собар дела минута. Россия кредит декъ даккха мегар дуй бах, дӀа ца дала ниет долуш. Доцца аьлча уьш кхийса бах, дадали кхунна. Ассаламу алейкум, ахча делла праваш яхта мегар дуй? Взятка луш верг неӀалт аьлла ву-кх, тӀаккха и взятка ялар хуьлий, юха тӀаккха новкъахь хьо сацийча ДПС взятка яла мегар дуй? В общем, цунах аьлча, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху, праваша кехат ду иза муха дийча, и кехата хьуна машен леле ца хаахь, эца мегар дац. Хьуна машен леле, ша ослунгахьа иза оьцуш дац иза, ослунгахь даккха дезаш ду иза. Масалан, цхьайолчу меттехьа, цхьайолчу пачхьалкхашкахь низам хуьлу-кх лаьтташ, и нахана юкъахь дукха даьржина юрташ хуьлу-кх уьш. И юьртача ахь деша а дешна, эцча а цхьатерра ахча а долу хьан специально иштта нисса а дойа, и нахига шайгара эцийтархьама, цара шаьш юрташ хуьлу-кх уьш, масалан, ГАИ-с юрташ хуьлу-кх уьш. ТӀаккха хьуна машен леле хаахь, низам а девзахьа, некъ а бевзахьа, кхидерг девзахьа, хан яц, масалан, и так далее. Или наоборот, доьшучу хенахь дукхох хан а йолу хьан, дукхох ахча а долу хьан, иштта меттехь цхьа проблема яц, кехат ду иза. ТӀаккха, амма хьуна машен леле ца хаахьа, низам а ца девзахьа, некъ ца бевзахьа, ахь нахана зулам дан кхерам балехьа, иштта меттехьа, иза цхьана а агӀор эца мегар дац, деша дезар ду, хӀунда аьлча иза нехан дахарца доьзна хӀума ду иза. ТӀаккха иза цу хьокъехьа иза ду, шолгӀа, масалан, иза хьо гаишнико сацвина, масалан, цо хьоьга ахча доьхуш ду. Я, масалан, ахь цхьа нарушение йина. Масалан, Ӏедале цуьнга иза Ӏаязйича, рапорт Ӏаязйитича, хьо, масалан, Ӏедалан 5000 рублей дала дезаш хуьлу, праваш дӀаяла езаш хуьлу, машен дӀаяла езаш меттиг хуьлу, масалан, боху вай. ТӀаккха, я, масалан, гаишникан 500 рублей ло. Иштта меттехьа ахь кӀезго долуш долу зе до. И гур хьалха керста пачхьалкхан церан казна хьала а ца юьзу ахь, церан налог яла. ТӀаккха я кхузахь деллаг личный хир ду, а кхузахь деллаг пачхьалкхан гӀур ду. Цундела ахь цуьнан кӀезго долу зе дуста а дуьстина, хьайн ца валла луш долу хӀуманах тера ду цигахь дерг, взятках тера яц иза. ХӀунда аьлча взятка хьайн выбор йолуш, цхьа очередь обходить еш, цхьа нахал сихох чекхвалий, цхьа иштта меттехь лелош ю взятка, я, масалан, цхьа зӀе дӀатосуш, я, масалан, цхьа гергарло чӀагӀдеш, цхьа иштта меттехь луш ю взятка. Амма яра цхьа принудительный, масалан, хьо аэропортехь чекх ца волий, тӀаккха ахча ца делча, масалан, цхьа таможня сацвина хьо, налог ло боху хьоьга, цхьа телефон тӀе ло и так далее. Иштта меттехь луш ягахь принудительный ю иза, иза взятка яц, валлаху аӀлам. Абу Халид, цхьа хаттар дара сан, жима хьалхо динчун дополнение ю-кх иза. Ахь и ният обязательно хила деза аьлла-кх. Ният закат лучу хенахь? Да, хьажа хӀинца, например, во избежание, хӀинца шайгахь знание ца хилча стага, хӀинца, например, ният долуша, и закат дӀадаллалц, шайна тӀера и закат дӀадаллалц, дӀалур долуш, Аллахьан ма хаьа, хьо мел закат дала дезаш ву. ТӀаккха и закат дӀадаллалц, аса дӀалуш долу ахча закат хир долуш, цул совдаьлларг, бисмилла, сагӀа хир долуш аьлла. Иштта ният хуьлуш дуй и, кхочуш хуьлуш дуй иза? Закат, вай ма-аллара, Ӏибадат ду, ахи. Шен хьалхе а йолуш, шен чаккхе а йолуш. Марха муха ду? Шен 30 де ду. Ламаз муха ду? Шен ракаӀаташ долуш. Закат а иштта шен Ӏибадат ду. Шен хан йолуш, шен зама а йолуш, шен барам болуш. Примерно аьлла, Делан Ӏаьрбина, чу да мегар, тӀекхача мегге, масалан, кхочуш хила мега сан закат аьлла, иштта закат луш дац. Я хьайна луучу хенахь закат луш дац. Вайшимма ма-аллара, хьан закат барам, масалан, тахана хьо закат охӀлу юкъе вахана, масалан, тӀаккха нийсса шо даьллачул тӀаьхьа оцу дийнахь дӀадала дезаш закат ду, цхьа де тӀаьхьататта йиш йолуш дац иза. Цхьа де тӀаьхьатоттахь, хьо фарз, хьайна тӀехь Дала тӀедиллина долу фарз дӀатеттинарг хуьлуш ву хьо. Далла Ӏеса волуш ву хьо. ТӀаккха фарз дӀатоьттучарах ву хьо. То есть фарзан хан тӀехъялийтинчарах ву хьо. Цхьа де ахь, хьалхох дала йиш юй, ас цхьа де, ши де, кхо де, маслахьатан дӀавоьдуш саг ву, кхидерг ду, иштта меттехь хьалхох жима дала йиш йолуш ду иза. Амма тӀаьхьататта йиш йолуш дац иза, цхьана денна а тӀаьхьататта йиш йолуш дац. Ткъа цундела вай ма-аллара, шен барам болуш, шен хан йолуш, шен низам долуш Ӏибадат ду иза. И Ӏибадат иштта кхочуш ца дезаш ду. Ас Ӏеса сагӀа лучу хенахь, так, яра закат ният долуш дӀало ас, масалан, так, яра кӀезиг юкъе даха а мега, тӀехвала а мега, ца вала а мега бохуш, иштта луш дац закат. Закат шен хан-зама тӀе ма-кхаьччахь лара а дина, так, учёт а еш, шарахь чохь, шар чохь хьайн ди дӀа а яздина, и ди лара а деш, хьайн будильник а хӀоттийна, календарь тӀехь отметка йина, так, день заката, тахана айфон чохь а даже хиджри календарь ю шуна. Кстати, хьалатуьйш йиш йолуш, официально вукхун йистехь параллельно. Раз хьайн календарь хьалатуьй, хьайн отметка а йой, тахана атта ду-кх и, да, или хьайн Siri хьалатуьй, поставь мне заметку через год, хьайна ден олий, дуй, закат дӀадала дезаш вара со олий, куьг тӀе ца дезаш тахана, до того атта ду-кх иза. Цундела иза, и низам ларо дезаш ду иза, и низамца хила дезаш ду фарз Ӏибадаташ, валлаху аӀлам. Та, Абу Халид, хӀинца и фарз ламаз и суннат ламаз дечу хенахь ният санна иштта хӀокху хуьлу тӀаккха, получается? Хуьлу дера, фарз ламаза, даже бехкамаш чӀогӀа ма буй фарз ламаз тӀехь. Масалан, фарз ламаза ният хийца йиш яц дӀадирканчул тӀаьхьа. Хьан ният хийцалахь ламаз духуш ду, масалан. ТӀаккха фарз ламаза лаьтташ бен дан йиш йолуш дац, хьо латталуш волуш. А суннат ламаз ваххайна а дан йиш ю, вижина Ӏиллаш а дан йиш ю, агӀон тӀехь а дан йиш ю, тӀаккха суннат ламазехь шен маттахь доӀа дан а йиш ю, ният хийца а йиш ю, ши суннат тӀиг-тӀигал дан а йиш ю, дуккха хӀуманаш ду-кх суннатехь дерг. А фарз ламазехь шен бехкамаш бу. Иштта закатехь а ду. Закат шен барам болуш, шен низам долуш, шен Ӏибадат долуш, хьуна Дала тӀедиллина фарз а долуш. Ислам динан кхоалгӀа болу бӀогӀа а болуша Ӏибадат ду иза. Иза доккха Ӏибадат ду иза. Тахана бусалбачу нахана ца девзаш долу, к сожалению. Аллах реза хуьлда. Аллах реза массарна хуьлда. Баракаллаху фик. Ассаламу алейкум. Скажите, пожалуйста, так, который в России у нас? Так, ва алейкум салам, хӀу боху. Скажите, пожалуйста, двоюродная сестра со своей дочкой, которая в России в университете заочно учится, просит помочь найти им квартиру для дочери, бо одна без махрама. Дозволено ли им это? Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Хьан аьтту балахь цаьрга дӀа ала деза, иза мегаш дац аьлла. Зударий ара а бевлла, кхечу махка а бахана, я кхечу республике а бахана, шайн шахьарера ара а бевлла, сафаре баха йиш йолуш бац, Делах теша, къематдийнах теша йолу зуда. Иза АллахӀ Дала хӀоттийна доза ду иза. Иза дийша йоьдийла, иза хӀуъа дан йоьдийла, эцар-йохкар йоьдийла, шен да волчу йоьдийла, шен нана йолчу йоьдийла иза. Оцу новкъахьа шен шахьарера ара а яьлла, сафар новкъа а яьлла, 80 километр тӀехъяьлла дӀайоьдучу елехьа, цунна йистехь боьрша саг хила везаш ву. Боьрша саг воцчу йистехьа зуда араяла йиш йолуш яц. Сийлахь волчу АллахӀ Дала, ахьа боху заочно деша яхана. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀедиллина долу фарз хьаж дуй, хьаж. Дала пхиъ бӀогӀана юкъера пхиъ болу бӀогӀа а бина, ислам динан и пхиъ болу бӀогӀа ца хилча, ислам дин кхочуш ца хуьлуш бусулба стеган Дала тӀедиллина долу фарз кхочушдан йиш яц зудчун йистехь боьрша саг воцуш, иза йиснехь. То есть цуьнан да вацахь шеца ван, я ваша вацахь шеца ван, я кӀант вацахь шеца ван, иза хьаж дан яха йиш йолуш яц-кх иза, ойла еш. ТӀаккха кхидӀа дерг вай муха дуьйцур ду? Эцар-йохкарий, Турция ярий, тахана Китай яхарий, вообще тахана вай зударшна цхьа проблема хеташ яц, Ингушетий, хьайнахь Дагестаний, деши оьцуш, кхидерг деш, тахана зударий, тахана совцалаш ма бац вай, тахана зударий. Иза хуьлуш ду, тӀаккха иза эрча долу, зинаш даьржа, боьхалла яржа, тӀаккха зударий тӀеховш, шайн и кера хӀума дӀа ма даханехь, цундела зударий чохь совцо безаш бу. Зударий арабовлуш хилахь йистехь боьрша нах болуш, я арабовла йиш йолуш бац шуна. И боьрша нах, цунна чохь болуш болу боьрша нах боьрша балехьа, и зуда йистехь боьрша стаг воцуш яхийта йиш йолуш яц, Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, сафаре. Иза Делах тешаш елахь, къематдийнах иза тешаш елахьа. Валлаху аӀлам. Абу Халид. И зударий хьаьжцӀа бахар дӀа а са аьлла, элира-кх ахь иза. Цу хьокъехь цхьа хаттар дан мегар дарий ас? Мегар ду. ХӀинца, масалан, хийла хезна-кх суна, хӀинца зуда хьаьжцӀа яхар, масалан, баккхий хила, жимий хила, уьш хьаьжцӀа хӀунда шаьш ца дахар бахьана дуьйцуш, иштта махьрам воцуш, яхча хьаьж къобал ца хуьлу, цундела шен кӀант, да, шиъ цхьаьна даххалц, шиъ цхьаьна даха аьтту хиллалц Ӏаш бу олий. Иза хьаьж къобал ца хила олий, цига ца боьлхуш, и лардо, а вуьшта массанхьа дӀалелаш хуьлу дела. Оцунах лаьцна вер дара. Баракаллаху фик. Иза муха дийча хьаьжан бехкам бу иза. Хьаьжан бехкам бу иза, йистехь боьрша стаг хила веза. Къобал хир дуй цуьнца аьлча, къобал хир ду иза. Иза Ӏаьса хир ю, но цунна хьаьж къобал хир ду. Цунна дан йиш юй аьлча, дан йиш яц цунна иза. Но цо дахь, масалан, цунна хьаьж къобал хир дуй, цунна хьаьж къобал хир ду. ХӀунда аьлча цунна йистехь боьрша стаг хилча, ца хилча, иза къобал хуьлуш ду иза. Амма яха йиш юй цунна цига аьлча, цига яха йиш яц-кх цунна. Иза хьаьж дан яха йиш яц цунна. ТӀаккха, да, тахана нах инзаре тамашийна хӀуманаш леладо. Тахана нах, ахьа зударий буьйцу, боьрша нах ца боьлху хьаьж дан. Хьаьж дан ваханчул тӀаьхьа сютой вала веза, хӀунда аьлча къа латта йиш хир яц, цигаьрка оза йиш хир яц, насвай таса йиш хир яц, хьанехь динг дан йиш хир яц бохуша, цига хьаьж дан ца боьлхуш белла дӀаболу тахана нохчий. Хьаьж дан ца боьлхуш белла дӀаболу суьйли, масалан, шарахь иттуза боьлху хьаьж дан. Нохчий белла дӀаболу, и сютой хила веза бохуш дуй, и нахана юкъе и хӀума а дуьллина, хьаьж дан вахча сютой хила веза бохуш дуй. ТӀаккха малайк хила деза бохуш цунах, къа а ца латтош, велла дӀавала везаш ву иза бохуш. Да, хьаьж АллахӀ Дала вайна делла ниӀмат ду иза. Хьаьж АллахӀ Дала хьан патарг дуй, масалан, гӀазкхаша олу начать жизнь с чистого листа. Вот АллахӀ Дала хьуна делла совгӀат ду-кх иза. Хьайн дахарехь ахь лелийна долу мел долу хӀума АллахӀ Дала цкъа а ахь ца динчу санна дӀа а доккхуша, Делан Элчано аьлла: «كيوم ولدته أمه», аьлла. Шен нанас дена винчу санна цӀанлуш ву и цу дийнахь аьлла, хьаьж дечу дийнахь, Ӏарафатехь. ТӀаккха «الحج يجب ما قبله», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Хьаьж динчул тӀаьхьа адамо лелийна долу мел долу хӀума АллахӀ Дала дӀацӀанош ду олий. ТӀаккха цхьа шеко яц, цо тоба дан дезаш ду ша лелийна долу хӀуманах, цига воьдучу хенахь, то есть нийят цӀандан дезаш ду цо, амма ша хьаьжан ниӀмат ду иза. ТӀаккха АллахӀ Дала хьо цӀанош ву, хьо хӀора шарахь цӀанвала йиш йолуш ву хьо цу хьаьжанца. Ша ахьа баха дахарехь ца Ӏус. ХӀора шарахь цӀана а луш, хьайн дахарехь, хьайн дахар айхьа лелийна долу къинош дерг, кхидерг Дала хьуна делла совгӀаташ ду уьш. Цундела бусулба сага муххале а бӀаьрг меттиг хила йош вара, хьаьж дан кхача тахана бусулба вежарий бу, да, динах кхеташ бу, кхидерг ду, хьаьж дан цкъа а ойла йина а ца хуьлу цара, дӀо царна Парагвай а боьлху уьш, Куала-Лумпуре а боьлху, Лос-Анджелесе а боьлху, но хьаьж дан ца кхочу уьш, масалан. Ткъа цунаха иза тахана, тем более вай тахана долуш аьттонаш санна, 100 доллар делла, иза интернет чу виза а, 200 доллар делла, билет а, дӀавахча волу тахана. Бусулба саг цхьа хӀума ца эша, цхьа тур ца эша, цхьа хӀума ца эша тахана, 21 век телефон санна, массо тур, массо гид ю тахана. Ткъа цундела АллахӀ Дала оццул вайна иза атта динчехьа бусулба нах чӀогӀа ледар бу цу тӀехь. Билггал вай къомах болуш болу нах цхьа тесна ду-кх и хӀума дац, масалан. И цундела цу тӀехьа само еза бусулбашна. Амма зудчун вай хьал хьахдира, цу тӀера гена ма вели со, тӀаккха цо иза дахь цунна къобал хир ду, къобал хир дац бохург дац иза, амма къа латош гӀур ю-кх иза, кхечанхьа ма яххара. Кхечанхьа дӀалелаш елахь цига а яха йиш ю-кх цунна. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Абу Халид, цхьа жима хьалхе цхьа хаттар дара. Именно нефтех лаьцна. Например, сугахь лаьтта ду вай махкахь, шариат долуш, бусулба пачхьалкхе, масала. Сан лаьтта цхьа жима доккха ду. Цу тӀера ас доккхуш долу нефте со нийса хьо кхетнехь. Эса ду, или со лаьтта юкъе гӀолла дӀадуьйдуш шовда далахь, со шовдехь аз йина ГЭС ю, ГЭС ю ток йоккхуш. Ток ялахь, и нефть далахь, со пачхьалкхе йоккхуш йолуш вуй, и пачхьалкхе сугара эцаш йолуш вуй? Баракаллаху фик. Дика хаттар ду, хаза хаттар ду, баракаллаху фик. ТӀаккха бусулба сага, масалан, шен латтана тӀехь, эр ду-кх вай шимма. Шен латтана тӀехь скважина ю цунна, масалан, и скважина йолуш эццахь цо латта, допустим, или цо ехна-кх и ша скважина, вай хьалха ма яккхале. ТӀаккха, я, масалан, колодец ю-кх цунна, гӀу ю-кх цунна оцу тӀехь, я окху ма бахара электростанция ю-кх цо, или там ветровой, там, не знаю, мельница йоккху цо, башхалла яц иза, хӀуъа яц цигахь, я ахь кхаъ хьегна, ахь йина йолу хӀума хьан хуьлуш ю пачхьалкхехь. Цул тӀаьхьа хьан иза йорка йиш юй аьлча, иза йорка йиш ю хьан. То есть ахь цу тӀе къа а хьегна, ахь цхьана агӀор дӀанисса а дина низам, хи хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза, масалан, шишан чу дерзина ахь хи, масалан. Хьайн гӀу чуьра хи шишан чу а дерзош, упаковать деш, кхидерг деш, дорка йиш ю, дорка йиш ю шу. Иза свет а ю, иза нефть а ду, башхалла нефть хьайна лаьа пачхьалкхан дурка, хьайна лаьа доттагӀчун дурка. ТӀаккха иза дуьйцу, масалан, иза латта ду-кх эрна аренахь лаьтташ латта. Эрна аренахь лаьтташ латта ду. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «من أحيا الأرض فهي لها», аьлла цо, ау «من أحيا الموات فهي لها», аьлла. فهي له, аьлла. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, вай динехьа пайда оьцуш наха, пайда оьцуш а боцуш, чу пока хьош вац хӀинца, пайда оьцуш а боцуш, лаьтташ долу латта дуй, эрна аренахь, пустыня эр дуй вай цунах, я заброшенный латта, Делан Элчано цхьаммо чу а дерзина иза. Керт тоьхна чу а дерзина, денна а дина аьлла цо, денна дина, цу тӀе пайда эца иза волалахь, и латта цунна ду шуна совгӀатана аьлла. То есть и латта цунна дола долуш ду шарӀанехь. Масалан, цхьана эрна аренахь Ӏуьллуш латта ду, ахь хьа а оьций, керт а тухий, цу тӀе, масалан, хьаьжкӀа дӀайоькъу ахь, я хи доккху ахь цу тӀе, я цӀено до ахь цу тӀе. Башхалла а яц хьуна. Муьлххачу агӀор ахь денна дой и, то есть именно дола доккху ахь цу латтана, дола доккху ахь цунна, иза денна дар, иза ду-кх иза. Муьлххачу латтана, иза Ӏедал ду аьлла цхьа билгалдаьккхина доцуш, я, масалан, цхьана маслахьатана билгалдаьккхина а доцуш, Ӏуьллуш долу латта ду шуна вай дуьйцуш дерг эрна аренахь. Иза вай пачхьалкхехьа, бусулбанашха, низамехьа, иза цунна дола долуш ду, навсегда. Цо цунна, цо иза чу дерзахь дуй. Иза хаза низамашах низам ду иза. АллахӀ Дала хӀоттийна низамашах низам ду иза. Иза эрна аренахь латтанаш Ӏарк ца Ӏаркийта, нахе пайда эцийта, нах къе ца бисийта, нах латта доцуш ца бисийта, АллахӀ Дала хӀоттийна низамашах низам ду иза. Баракаллаху фик. АллахӀ реза хуьлда. Абу Вайн, хаттар хӀоттийна, иза дополнительно мегар дарий иза хаттар? Давай, бисмилла. Жайнц, масалан, эцин цхьана тегга карт ю, шен керт ю, цу кертахь дон шен цхьа хуьлий, скважина гучуйилла-кх цунна дас. Цо а скважина тӀехь шена и нефть даккха, шен керт хиларе терра, шен ег и скважина, и бур йой, короче, шен и дӀахӀоттайо-кх цо. ТӀаккха оцу хӀуманах, масалан, и юрт ю, оцу юртахь и токсичный и веществош дӀасаерзаш, лулахошна, масалан, зулам хуьлуш ду цунах. Это и кӀорба хуьлу иза, я нефть хьожа хуьлу иза, бразбурх. ТӀаккха иштта моменташкахь хӀинца оцу латтех хьадолуш долу хӀума, хӀара сан ду, сайн луъург дан йиш ю аьлла, кхин иштта Ӏаш ву иза, я пачхьалкхо цхьа бехкамаш тӀебохку цунна. Баракаллаху фик, дика хаттар ду, АллахӀ реза хуьлийла. Ша и хӀума муха дийча бусулба сага бусулбачу нахана зен дан йиш йолуш вац, иза вай основангахь лаьтташ долу, ла дарара ва ла дирар ду, низамехь лаьтташ долу. Ла дарара ва ла дирар. Нахана хьайна зен ца до ахь, нахана зен ца до ахь аьлла долу. Иза вай лардан дезаш ду. Хуьлийла и хӀаваъ царна доьзна, хуьлийла и гӀовгӀан царна доьзна, хуьлийла иза башхалла а яц иза, мусор царний, токсинаш царний и так далее. ТӀаккха иза цо цхьа шеко вай лардан дезаш ду, масалан, цо хьала а даьккхина, кхечанхьа дӀа а даьхна цхьа, масалан, промышленный цхьа низам хӀотто, пачхьалкхо промышленный меттехь бен, масалан, нефть кхаьрхо йиш яц олий, я нефть обрабатывать дан йиш яц. Меттехь промышленный зоне дӀа а воьдий, шен меттиг снять йой или эца а оьций, цо цигахь, масалан, шен гӀирс дӀа а хӀоттабой, цигахь кечор ду цо иза. Нахана юкъахь ца кечор, юьрта юкъахь, масалан, бан аса, представить ма дарра, юьрта юкъахь цхьана скважина дӀа а хӀоттийна, нефть кхаьрхо волалахь, нахана новкъарло хир ю цунах, гӀовгӀа хир ю, кхидерг хир ду. Иза лардан дезаш ду, цхьаъ шалогӀа хӀаваъ, масалан, пачхьалкхо лардан йиш йолуш ду, хӀаваъ лардан йиш йолуш ду. ТӀаккха бехкамаш хӀитто йиш йолуш ю, бехкамаш хӀитто йиш йолуш ду. Ткъа хьалдоккхуш долу нефтан, масалан, цхьа ограниченеш хӀитто йиш ю, масалан, там, оцу Ӏелимашна дуста а дуьстина. Масалан, цхьа бугӀера цхьа недраш яслуш, кхидерг хуьлуш, масалан, цхьа замена еш, нефть хьалдехкина, оццул хи чу дотта дезаш, масалан, цхьа хӀуманаш хуьлу-кх, и хӀуманаш лардан дезаш ду, цхьа шеко яц, хӀунда аьлча, масалан, латта лега долалахьа, чу эга долалахьа, масалан, нефть хьалдоккху аьлла. Иза теори бакъ елахь боху, цхьаболчарна бакъ яц боху и теори. Бакъ елахь боху вай. То есть, цхьа низам хӀотто йиш ю, масалан, цхьа определённый батта чохь, цхьа определённый количество бен даккха йиш яц аьлла, иза хӀотто йиш йолуш ду, иза, ну, низаман царна догӀуш хӀума ду-кх иза, цхьа галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Абу Халид, къинтӀера довлалаш, вежарий, чекхдоккхур дара ас. ХӀинца дукха хӀума, дукха нах, иза шарӀаца даха деза вай бохуш болу нах бац, уьш обвинить бо-кх, в современном мире муха ваха валла олий. Цхьа иштта цхьа выдвигать йо-кх и цхьа момент. ХӀинца, масалан, Керла юкъадаккха дезаш хӀуманаш хуьлу, керла юкъадаккха дезаш низам хуьлу. Масалан, некъа мел низам хьалаьцчи, машинаш юкъайолла, перекрёсток ю, тӀаккха и ахь керла низам юкъа а даьккхина, и светофор хӀоттайна, и нарушить йинчун цхьа хьад хӀоттоша, иштта дӀа ца хӀоттайчи, цигахь авариш хуьлу, нах ликха. ХӀинца иштта, хӀинца и в основе оцу латтана тӀехь долу и нефть хӀума хуьлу, и хи хуьлу, иза хӀуъа елахь а, оцу стага долахь ду иза в основе. Но пачхьалкха оцу хьокъехь керла шен низам хӀума юкъа а даьккхина, цхьа хуьлу цхьа порядок хилийта, хӀунда аьлча машинаш юкъайолла, там, телефонаш, там, цӀенош дуккха а, густой цӀенош хуьлу, ул-улле хӀотта а делла дац. И ша долу хӀума, и керла юкъадевлла хӀуманаш тӀехула, и низамаш юкъадаха йиш йолуш дуй, и оцу хьокъехь иштта цхьаьна догӀуш дуй иза динехь, иза муха ду, иза дийцахьа цхьа жима аьтто белахь. Баркаллаху фик, Аллах реза хуьлийла. Ша низам адамийн маслахьат царна доьзна долу муьлхха низам шарӀано къобалдеш ду, иза цунна бух бу вай хьовсийча. Цунна бух бу. ТӀаккха хуьлийла иза вай, масалан, керла-керла хӀума юкъа дуьйлуш ма хиллий, Делан Элчан зама дӀаяьллачул тӀаьхьа юкъа ма диллиний, масалан. ХьаштагӀа хуьлийла иза, общественный ванна хуьлийла иза, некъаш хуьлийла иза, транспорт хуьлийла иза. То есть цу хенахь юкъа даьлла ду и низамаш. Тахан, да, современность улучшать еш ю и хӀуманаш, но и низамаш хиллий аьлча, низам хилла. Адамийн маслахьат царна доьзна долу муьлхха низам ду, иза юкъа даккха йиш йолуш ду. Иза, масалан, тхьа Делан дозанаш дуй, Дала гӀиттина долу дозанаш, цигахь общий правило хӀун ю? Дала гӀиттина долу дозанаш ахь хедош ца хилчхьана, дохош ца хилчхьана, низам гӀоттарха, адамийн маслахьатан низам гӀоттар ца Ӏагалдаьлла хӀума дац. ТӀаккха, масалан, хуьлийла иза, ахь ма баххара, светофор, масалан, юкъа йоккху вай. Светофор хуьлийла иза. Там полосаш хуьлийла уьш, масалан. Некъа, цхьа дӀайоьчург иштта йолуш, хьайогӀушерг вуьшта йолуш. Ӏумар заманехь, масалан, зударшна отдельно некъ бина хилла, масалан, баху Медина тӀехь. Зударий бен лелаш боцуш. То есть оцу некъа боьрша саг вала йиш йоцуш, масалан, баху. То есть некъ аьлча цхьа дукха чӀогӀа доккха хир ду иза, улича хилла, можно сказать. ТӀаккха, то есть зударий бен лелаш йоцу меттигаш хилла, то есть цу некъа тӀе ваьлча гӀуда тухуш, масалан, я, масалан, човхош, я хеде корта дӀабохуш, там, не знаю, и так далее. ТӀаккха иза гӀотто йиш йолуш ду, гӀуданаш гӀитто йиш йолуш ду, Делан дозанаш дуй, Дала гӀиттина долу хьад юй, цул тӀеха а ца волуш, хуьлийла иза финансово наложение, масалан, там, ахча, штраф, хуьлийла иза, масалан, гӀуда, как бы физически гӀуда хуьлийла иза, я финансово гӀуда хуьлийла иза, я ца нах махкара вала везаш гӀуда хуьлийла иза, я чохь Ӏе везаш гӀуда хуьлийла иза. Тайп-тайпана ду-кх уьш. Уьш ша муьлхха гӀитта йиш йолуш ду, маслахьате хьаьжжина, замане хьаьжжина, оцу, масалан, пачхьалкхо просто так придумать деш гӀиттош ма дац уьш, адамийн хьаште хьаьжжина, нахана юкъахь лелаш долу хӀумий, масалан, ахь ма баххара, машинаш юкъа йовла, кислород баьхьдала долалла, там, и так далее. ТӀаккха иза цхьа ограниченеш юкъа йовла, масалан, там, бензинег лелор яц вай, масалан, там, окху гӀаланехьа электрический бен лелор яц аьлла, низам дилла йиш ю, низам дилла йиш ю, цхьа а проблема яц цигахь. То есть иза вай цхьаболчарна моьтту, ахь ма баххара, иза шарӀ ду аьлча, всё, там, дӀабахана верблюдаш тӀе ховш беза вай. А, иза дац вай дуьйцуш дерг. Иза цхьа динах бела гӀерташ, динах ца бешаш болуш, наха юкъа доккхуша, лелоша хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха вай динна цкъа-цкъа Ӏилман дуьхьал хилла дац, я хир долуш дац. Ӏилма вай дин чуьра арадаьлла ду Ӏилма. ТӀаккха лоьра Ӏилма, дуьненан Ӏилма, эхартан Ӏилма, ша мел дерг а вай дин чуьра арадаьлла ду иза. Хьо тахана Европехь долуш долу Ӏилманаш хьо хьаьжча а, цигахь муьлхха чӀагӀ дӀакегича а, юхадоьрзуш дерг бусулбачу нахе юхадоьрзуш карадо хьуна. ТӀаккха цунах просто цара беш болу тӀом буй, долу дуьнено беш болу тӀом ма бусулбачу нахана дуьхьал чӀогӀа болуша, тахана цхьаболу бусулбачу нахана а моьтту-кх, уьш нийсонан тӀехь бу, бусулба нах тӀаьхьа бисина бу, отстала бу, хьайнех дерг ду и так далее. Тахана мел долу дуьне бусулбачу нахана дуьхьал болх беш болу дела, вай хьал иштта ду. Валлаху аӀлам. Абу Халид, цхьа ши хаттар дара сан, мегар дарий, очередь дан меца кхуза. Баракаллаху фик, собар де, ахча, YouTube чу долу хаттар дӀадийша ас. Салам алейкум, ваша, вай керч ю масийтта эцна боху, как вложение ю и? Аьтту хилахь, цӀа дийр ду аьлла. ТӀаккха оцу кертанах закат дала дезаш хуьлий боху. Вай ма-аллари, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху, кертанаха, машенашаха, уьш дуккха хилахьа, уьш эцар-йохкар Ӏалашо йолуш эцна яцахьа, то есть транспорти гӀишлой, транспорти гӀишлой, иза цхьа как, муха оцунах, как чисто деньги эр дуй вай, как сбережение. Например, цхьа роскошный машен ю, Цунна нах жимма хьал ма баьлла дӀаюркур ю аьлла. Иштта, пока юркуш яц, дӀаюркур ю аьлла, цигахь сбережение ахча сохранить дархьама. Эцна хуьлийла цо иза как деньги, лаьтташ ю-кх иза лелош йоцуш, масалан. Я иштта Ӏалашо йолуш эцна цӀено ду, масалан. ТӀаккха пайда оьцуш а доцуш ду-кх вай. Как бы именно в план сбережения или же торговли. ТӀаккха иштта хилча, цунна закат юкъа йогӀур ю иза. Амма хӀинца окхо бохуш долу хӀума, масалан, аьтту хилахь, то есть как, типа, иза ахча дайа ца дайархьама, кӀентишна, масалан, кертанаш оьцу-кх цо ваха вуди. Кхо-виъ кӀант ву, масалан, кхо-виъ кӀантана керт оьцу-кх цо. ТӀаккха шен аьтту хилахь цӀено дийр ду аьлла. Цу тӀе цхьа а закат догӀуш дац, валлаху аӀлам. Саваш и кредит лаьцна вопрос. Так, да, хьан, так, ваша. Салам алейкум. Хаттар дан мегар дуй? Так, сабар дела шира. Кху дена что? Чекх дагӀитлаш соьга жина. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Шен къомана юкъахь, ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух, шен къомана юкъахь закат хьакъ долуш нах а болуш, кхечу къомана дала мегар дуй боху, например, в Африку. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Закат ша ослунгахь шен махкахь луш ду. Заката, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, МуӀаз вахийтинчу хенахьа, Делан МуӀазига цо муха аьлла? Церан юкъера даьхни хьаэций, церан пекъаршна дӀасадекъала аьлла цо. Ӏеламнаха цигахь далил лаьцна, къоман юкъахьа, масала, закат луш болу нах шайн шахьарехь, шайн къоман юкъахьа дӀасадоькъуш ду аьлла цара и закат дуй. Ослунгахьа шайн къоман дӀасадекъа дезаш ду иза. Тахана, масалан, хӀинца Европехь, кхечанхьа таронаш йолуш йолу меттигашкахьа, масалан, цхьайолу пачхьалкхашкахьа, закат дала хьакъ долуш саг вац аьлла хеташ хьал хилча, масалан, или социалки тӀехь ву миска саг, масалан. ТӀаккха или миска нах бац-кх цигахь вообще, в общем. Иштта меттиг хилча, тӀаккха цигара арадаккха йиш йолуш ду иза. Цигара арадаккха йиш йолуш ду. ТӀаккха или, масалан, цхьа чӀогӀа хьашт ду-кх, масалан, хьан махкахь бу миска нах. Амма хьан махкахь бу миска нах. Амма, масалан, дӀо цанахь хӀаллакьхуьлуш бусулба нах бу-кх цанахь, Бормехь или там Бирмехь яра иза. Я, масалан, у дехьа, масалан, чубуьркина вежарий бу, я, масалан, йижарий бу. Да, именно цхьа, я, масалан, Палестинехь долуш долу хьал ду хӀинца дӀадоьдуш долу. Иштта хьал долуша, иштта хьал долуша, лаьтташ хилча, вай маслахьате хьажа а хьожий, иштта меттехь дахьийта йиш ю олу Ӏеламнаха. Иза махкара арадаккхар лаьцна ду закат, валлаху аӀлам. Абу Халид, къинтӀера валла дон. Юха цхьа дополнительно мегар дарий со кхунна? Мегар ду, проблема яц. Хьажа хӀинца иза цхьа критический ситуацеш ю-кх, вахьийцнаш, къам нах халонехь болуш тахана. ТӀедеана цхьа обычно хуьлуш йолу ситуация, я байъуш бу уьш, я цхьа хи даьлла, халонехь бу уьш, я цхьа цамгар кхетта ду, и къам лулар къам хьалоцу вай, масалан, муьлхха къам делахь. Иштта дӀадахьийтар, иза ду ахь дуьйцуш дерг. Амма хӀинца маьрша дехаш къаьмнаш ду-кх, масалан, Африкехь маьрша дехаш ду, там могуш бу уьш, шайн болх бан йиш бу ю церан. Царна колодец яккхай, царна маьждиг дай, царна хьуьжар хьаеллай бохуш, оцу хьокъехь муха ду? Именно закат бахьанас дахьийтар, сагӀа ца бахьанас. Сабар делахь, цо хеш вара. Ассаламу алейкум. Ансар, со хеш вуй? Ва алейкум салам, хеш ву. Уьш закат юкъера долуш, рогӀехь, иштта хаттар дан йиш йолуш дуй? ХӀаъ, дон, иза тема дӀа ма яьллинехь, вуьшта хаттарш дан йиш ю элира вон цо. Дика ду, да, со могӀаре рогӀе хӀоттий. Баракаллаху фик. Хьажалахь. Абу Зайд. Жоп далийталаш шуьга, баракаллаху фикум. Абу Зайд, Абу Зайд, да, вот что. Собар де. Собар де, минута. Ансар, дала хаттар дара-кх. и закат, масалан, цхьайолу, масалан, африканский пачхьалкхаша шайн баьлла тӀом бац, кхидерг дац, амма цига, масалан, закат, кхидерг, масалан, колодцаш хуьлийла уьш, межигаш хуьлийла уьш. И цига ма дӀакхехьийтар муха ду аьлла. Вай хьахдинарг хӀун дара, масалан, иштта долу хӀума муха дийча цхьадолу хӀума цхьа хьашт юкъа доьдуш хила мега цигахь. Но хӀинца иштта долу хьашт муьлххачу пачхьалкхехь хила йиш йолуш ду иза. Междиг хуьлийла иза, Къуръанаш дӀасадекъар хуьлийла иза, я колодец яккхар хуьлийла, кхидерг хуьлийла, масалан, ялта цхьаьна деза хуьлийла иза. Иза массо а хенахь и хьашт массо а меттехь лаьтташ долуш ду иза. Цундела иштта долу хӀуманаш, масалан, хьалха дийхар, Аллаху аӀлам, суна нийса ца хета, масалан, хьан къоманна я хьан бусулбанийн умматана тӀекхаьчча боккха бала а болуш, масалан. Хуьлийла иза, масалан, паргӀат бан безаш йижарий. Хуьлийла иза, масалан, тӀехӀоьттина лаьтташ гӀазот цхьана къоман, масалан, Палестинехь санна. Иштта долу хьал долуш лаьтташ, масалан, царнахь колодцаш йохуш, хӀун оцу, междигаш деш, иштта ахча дӀасакхехьийтар нийса дац. ХӀунда аьлча хьашт чӀогӀа долчуьнга дахьийта дезаш ду иза. Я дарурат чӀогӀа, дарурат хилча ма илла-билла цига дахьийта дезаш ду иза, масалан. Необходимость ду-кх вай. Иза Ибн Таймийягара деана-кх иза, цо, масалан, татараш тӀелетта а болуша, цо хьаж дан магош ца хилла нахана. Хьаж деш шайн вовшахтоьхна долу ахчанаш Делан некъа гӀазоте дӀадахьийта олуш хилла цо. ХӀунда аьлча умматана тӀехӀоттийна хало ю, кхузахь хьаж дан, масалан, сбереженеш еш нах бу, я хьаж дан гӀерташ нах бу. Цундела цо им пресекать деш хилла, цо магош ца хилла хьаж дан оцу юкъана, цо гӀазотана дӀахьажо деза олуш хилла, валлаху аӀлам. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Так, хӀун боху? Можешь ли рассказать о забытом исламском концепте вакф, боху? Какую пользу он приносил людям в прошлом? Применимо ли это сегодня, боху? Вакф боху иза Делан некъа тӀе юьстагӀа яьккхина хӀума ю, дола яла йиш йоцуш йолу. Дола яла йиш йоцуш йолу. Ткъа и вакфа пачхьалкхо ян йиш йолуш ю, бусулбачу наха ян йиш йолуш ю. Вакф боху хӀун ду, масалан, вакфа, то есть да воцуш эр дуй вай, то есть да вала йиш йоцуш, Делан некъа тӀехь дӀахоьцуш хӀума ю-кх иза. Делан некъа тӀехь именно. Масалан, Ӏусману, радияллаху Ӏанху, шен бустан дӀа ма хеццара, масалан. Бустана беш ю-кх, беш, масалан, чохь колодец йолуш, хи царний. То есть бусулбачу наха маслахьатан, цхьанне дола яла йиш йоцуш лаьтта-кх и, масалан, и вакф. И мел ю, масалан, и пайда цунах хьаболуш мел бу, хуьлийла иза школа, хуьлийла иза маьждиг, хуьлийла иза беш, хуьлийла иза, башхалла хӀун а хила йиш йолуш ю цигахь. ЦӀено хуьлийла иза, гостиница хуьлийла иза. Масалан, цхьана саго бусулба пачхьалкхехь гостиница йо-кх, масалан. И гостиница цо олу, яра бусулбачу нахана вакф ю шуна олий. Вакф ю боху, дола яц, цхьанне дола яккха йиш йолуш яц, цунна цу тӀера ахча даккха йиш йолуш дац шуна, масалан, нахигара. То есть нахана некъ боьхна висано бусулба сагана, я вообще любой сагана, яра саг чу вахийта меттиг ю шуна олу цо. И хӀума цхьанне дола яккха йиш йолуш яц, оцу хӀуманаха бусулба нах пайда эца йиш йолуш бу. Иза шарӀанехьа Дала вайна деана хаза совгӀата, хаза низам ду иза. ТӀаккха Ӏумар ибн Хаттабо даже целый латтанаш дуй, латтанаш, определённый территориш, я бешанаш определённый, вакф дӀагӀиттош хилла. Вакф дӀагӀоттича бусулба нах, любой саг чу а вахана, шена йиш йолу хӀума хьаэца дӀаваха йиш йолуш. Ткъа цӀенош хилла иштта, Меккехь, Мединехь, кхечанахьа вакф цӀенош дуй, масалан. Иза цу чу а вахана, шена муьлхха саг буьйса яккха йиш йолуш. Иза и низамаша, алхьамдулиллахӀ, бусулбачу нахана юкъахь хилла ду уьш. ТӀаккха и бусулбачу нахана массо а къематде тӀекхаччалц хир долуш хьукма ду иза, дӀадаьлла а дац иза, тахана применимо ду иза, вай ма-баххара гостиничный проект хуьлийла иза, я, масалан, ялта царний, я хи царний связано, я светта царний связано. Масалан, окху ма-баххара скважина царний связано, скважина ю, масалан, бусулбачу нахана, кху тӀе хьаболуш болу пайдах. Цо, масалан, цхьаьнгге ахча даккха йиш яц шуна олий, Делан некъа дӀахоьцу-кх цо иза. Цунна и болх беш мел ю, цо дӀахецна хӀума болх беш мел ю, цунах ял хир ю оцу сагана, и дина волчун, валлаху аӀлам. Ровно год назад у меня не было денег, и я был в долгах. Где-то полгода назад я раздал долги, и за последние 3-4 месяца я собрал 10 тысяч долларов. Должен ли я с этих денег платить закат? ХӀинца акхо бохуш долу хӀума ду, хӀинца за последние 3-4 месяца, вот, после того, как в твои руки попали 5500 долларов, хьо закат охӀлу чу вахана оцу дийнахь. И ровно с этого дня, например, там, 2 месяца назад, эр ду-кх вай, 5000 долларов вовшах кхетта-кх хьан. И 2 месяца назад ты зашёл, закат охӀлу юкъе вахана хьо, да, ровно через 10 месяцев ты должен платить закат с тех денег, которые будут у тебя тогда на руках. Не эти 10 тысяч долларов, а те деньги, которые будут у тебя на руках через 10 месяцев, примерно бах у нас. То есть хьоьга 5500 долларов кера кхаьчча хӀумехь хьо бехаш болчу нахана юкъа вочу, закат дала дезаш болчу нахана юкъа вочу, и через год ты должен платить с этого дня закат. Валлаху аълам. Ассаламу алейкум, Абу Халид. Цхьана а сукхой цӀахь ваьлла ду, тавхьид дуьйцуш стаг валахь шу чохь, даьлларг шайтӀа дуй хаалаш бохуш, нах тилар чу буьгуш, цунах лаьцна вер дара. Реза ву. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Делахь, цунах ала оьшу хӀума дисна моьттуш вац со. Тавхьид дуьйцуш, Дела цхьаъ вар дуьйцуш, хьан доьзал валахь, я хьан чохь саг валахь, шайтӀа дуй хаалахь бохуш волу сага, иза, суна ца хаьа, кхин цунна хӀун пояснение еза. АллахӀ Дала шайн маттаца арадоккху церан и кийрара боьхалла. И ша адам илбаза хилар бен кхин цхьа а билгало яц цигахь. ХӀунда аьлча Дела цхьаъ ве бохуш волу сага шайтӀа ду баха цо. Но он подразумевает под это, Ӏакъидат хир ю-кх цо юьйцург, масалан. То есть Ӏакъидат юьйцуш саг хилахь, я Дела цхьаъ ве бохуш саг хилахь. И хӀун боху ду, хьоьга ширк ма де бохуш саг хилахь. Делаца накъост ма лаца, устазига ма кхайкха, мегаш дац иза, ширк ду иза бохуш саг чохь хилахь, и шайтӀа ду баха цо. И шайтӀа ду баха цо. Иза суна ца хаьа, цул йоккха боьхалла кху дуьнен тӀехь хила йиш яц. Цунна юьхь тӀехь ду и сипат, и адам илбазал сипат дуй. Ткъа цундела АллахӀ Дала шайна йогӀуш йолу меттиг дӀаелла-кх царна. АллахӀ Дала шайна йогӀуш йолу меттиг дӀаелла царна. Кхин диккоха хила йиш йоцуш. Царна дезза лайла ду-кх иза. АллахӀна лай уьш хила реза ца хилла, тавхьид, Дела цхьаъ ван уьш реза ца хилла, цундела шайна, шайн Дела а лаьцна, цунна Ӏибадат деш Ӏаш бу-кх уьш. Кхин суна ца хаьа цаьрга кхин хӀун эр ду. Цундела АллахӀ Дала церан маттанаш тӀехь, Дала Къуръан чохь мунафикъашах лаьцна ма-аллара, хьуна бевзар бу хьуна уьш церан маттанаш тӀера арадохуш долу хӀуманца аьлла. И къайла ца дахьало-кх цаьрга, алхьамдулиллахӀ. И къайла ца дахьало, и боьхалла къайла ца яхьало, и гуттаре боьхалчуьнга илла-билла ца яхьало и къайла. Цундела АллахӀ Дала шайн матта тӀехь гучудоккху тавхьидан дуьхьал араваьлла волу сага, АллахӀца а, цуьнан элчанца а тӀом кхайкхина араваьлла волу сага АллахӀ Дала билгалвоккху нахана хьалха. АлхьамдулиллахӀ. Масалан, хьалха, ши шо хьалха закат дӀа ца делла ас. Иза юха дӀадала дезий те боху. Масала, соьхьа хьалха дуьйна цхьа ахча ду. Масалан, 2022 год, да, 5000 евро ду. Юха цу тӀе 2023 кхин а 5000 тӀекхетта. ХӀинца цкъа 2,5% а елла, 5000 тӀера. Юха 2,5% 10 000 тӀера делча, дис хир ду, иштта нийса хир ду хьуна. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. ДӀа ца делла долу закат, масалан, хьалха шарахь дӀа ца делла долу закат, дӀадала доькъуш, дӀадала йиш юй, аша дӀадала йиш йолуш ду иза. Ӏелимашна хьахдо иза, хьуна мел ду хууш, барам хууш, са посчитать хьоьга бухгалтери ялар йолуш, примерно хотя бы бухгалтери хьоьга ялар йолуш елехьа, иза лара йиш йолуш ду. Цо, масалан, шига 22 году ахча керда доладелла, 5000 евро кердеана цунна, тӀаккха 23 году 5000 тӀера, то есть закат дала дезаш хилла иза. Нет, 22 цунна ахча кердеана, масалан, соьхьа хьалха дуьйна дац ахча ду, масалан, 22 5000 евро ду. Оцу и 5000 евро шо даьлла хиллехьа, хьо 22 году цу тӀера закат дала дезаш вара, юха 23 году 10 000 тӀера дала дезаш вара хьо. То есть, получается, 5000 тӀера, 10 000 тӀера закат делчхьана вула. 24 году хьайгахь хӀинца долуш долу ахчан тӀера закат лур ду ахь, масалан, шо даьлча. Иштта нийса хир ду хьуна, валлаху аӀлам, Ӏайна подсчёт. РогӀехь мацу санса хьахайтара. Сох чу чекхваьлла аьлла, мушун со. Ара Абу Халид ву шуна, ара дӀахьош верг со, шу санна йолу, хӀу ези. Ну, дугӀар ву шуна. Ву шуна, хӀа. Собар дилаш, сох чекхвалийталаш вежарий. Ваьлча хайтар табису. Баракаллаху фик. Так, английский матта ешнаг шуьга ешлар яц шуна хьалла, та еша ансар. Ас и ца да ешон. Так. Бераш хуьлуш доцуш, операцеш на русском буду писать, бах, если женщина после ранения несколько операций пережила и не может сама родить ребёнка, поэтому она решила сделать каким-то образом через чужую женщину, типа ребёнок рождён чужой женщиной, без близости с мужчиной, и по ДНК крови ребёнок является этой первой женщиной, которая не могла сама родить. Я так понял, это может сказать насчёт такого, верно. Насчёт такого рода поступка, дозволено ли это вообще и как быть в таком случае? Кхийтира, Абу Халид? Кхийтира, баракаллаху фик. Ша иза оццуьнгахь дан мегаш дац иза, вайн ма хаарий. Цо, масалан, цо цара искусственным образом деш ду-кх цара, искусственным образом деш ду, и боьрша стагана, зудчунна массо а аура еш ю-кх цара тахана. Ша оццуьнгахь деш дац иза, иза, масалан, нехан зудчунна боьрша стаге тӀадам чу билла йиш яц. Ткъа тем более, хӀинца окху зудчунна, боьрша стаганна, и хьал вовшах тухий, и тӀадамаш вовшах тухий, масалан, и кхоалгӀа зудчунна чу дуьллуш ма дай цара иза. То есть иштта муха оцунах ала, зудчунна чу дуьллуш а доцуш, деш хилча ма, ну, то есть медицинское, как бы, цхьа способом деш хилча ма, ша хир дара иза. Амма нехан зудчунна чу дуьллуш хилча мегар дац иза, Аллаху аӀлам. ТӀаккха ша окхунна, масалан, окхунна дан мега иза, масалан, естественным образом далаш дацахь, масалан, и боьрша стаге тӀадам хьаэцна, окху зудчунна чу билла мега аьлча, чу билла мегаш бу иза. ТӀаккха иза цхьа а проблема яц, то есть ша искусственно иза яр. Но нехан зудчунна иза чу йиллар, то есть окхуниг, вукхуниг, шиннехь а нехан зудчунна чу йиллар, иза уже мегаш дац, валлаху аӀлам. Если иза бер дан йиш йоцуш елехь, масалан, яр зуда, но бер хила йиш йолуш елехь, иза дан а дина, масалан, ятӀа йина хьаэца йиш йолуш ду иза. То есть, масалан, бер дан йиш йолуш иза яцахь. Амма кхечу зудчунна чу дилла йиш яц иза, валлаху аӀлам. Так, бисмилла. Праваш. Праваш йол, так, иза йийшар вай. А, ца йийшар вай. Праваш йол байна ядей копи хьаэцар хьарам дуй боху. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Ша праваш, авторский праваш, жайн хаза дуккха дуьйцу, авторский праваш йолуш, жайна копи хьаэца лело йиш юй боху. Иза или эцар мегар дуй боху цо, эца мегар дуй. Иза, Аллаху аӀлам, цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац. Иза и праваш тӀехь Ӏелимашна юкъахь разногласие ю, иза лоруш ю я яц аьлла. И авторский праваш ю, уьш лоруш ю я яц. ТӀаккха цигахь цхьа конкретно билггал далил дац цу хьокъехь деана, хӀунда аьлча и жайна ахь оьцуш ду, ахь эцна долу жайна хьайн лаьа копи яккха, хьайн лаьа дага, хьайн луъург дан йиш йолуш ву хьо цунна, масалан. То есть любой ахь эцна материал ахь эцна ма ю, и цул тӀаьхьа хьайн лаьа скопировать, хьайн вевзачунна дӀаяла и так далее. Иза основа ю. То есть иза бух бу, ша аслунгахь дерг иза ду, масалан, ахь эцна курс хуьлийла, ахь эцна жайна хуьлийла, ахь эцна куа хуьлахь, ахь эцчул тӀаьхьа ахча делла хьаэцна маслахьат ма дуй иза, хьайчунна дӀадала, я, масалан, хьайн лаьа дӀайорка, хьайн луъург дан йиш йолуш ву хьо цу тӀе копи яккха, валлаху аӀлам. Иза ахьа, масалан, хьайна тӀе язош, ас даьржина жайна ду аьлла, хьайна тӀе язйина нехан жайна. Иза уже мегар дац, амма копи яккха цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Абу Халид, джазакаллаху хайран, хӀокху чохь эфирехь болчаьрга а хаттарга жоп далайта. Абу Халид вара ша рогӀехь. Абу Халид, хьан хаттар дий? Ва цхьа ши хаттар диснера сайна, чекхдаккхаш вара со буч деш. Абу Халид, комбинировать дича дика хуьлу хьуна, оцу чуьра олуш, кху чохь дешича. Давай, бисмилла. Вистхила лууш верг, вистхила тӀаккха, Абу Къудама. Закат дерг дӀабитта дайтийша вай? Абу Халид, хаттар, сабар де, хаттар. Абу Халид дора мецал хьалха. Закат дерг дӀа чекхдаккха аша, бисмилла, чеченец, хьай закат дерг дӀа чекхдаккха. И доцца хаттар ду хьуна, Алла реза хуьлийла. ХӀинца и фарз ма дуй, ламаз санна, и закат сов даккха мегар долуш дуй, примерно 10 тысяч хуьлу-кх сан и закат, 11 эзар дала йиш йолуш дуй, дац или чётко ламаз санна шен лардан дезаш дуй. ТӀаккха и второй, и хӀума алийта хӀинца, шахадат догӀу йо, ламаз догӀу, и на третьем кхоалгӀа богӀун хилча, и мархи баттал важнее дуй, и ала мегар дуй тӀаккха иштта. Алла реза хуьлийла. Баракаллаху фик. Ша дозалла тӀехьа закат чӀогӀа лору Ӏелимаш наха мархал, хӀунда аьлча марх дитина волу сагана хьокъехь керстанал ца деана, закат дитина волу хьокъехьа керстанал деана. Керстанал деана, Ӏелимаш нахана юкъахь разногласие ю, закат дитина волу саг керста ву я вац аьлла. Абу Бакр ву цаьрца цхьаьна тӀом бина дела, закат ца луш дуьхьал бевлла болчу нахана цо цаьрца тӀом бина, уьш муртадаш лерина. ТӀаккха и закат инкарло еш, закат къобал ца деш хиларш бу-кх уьш. ТӀаккха и церан хьокъехь разногласие ю, цхьаболчара просто цхьа иштта мо, от лени, то есть ледарло йолуш ца лушчарна, керстаналла тӀе ца дужу аьлла, цхьаболчара, иза цо инкарло йина яцахь боху ду-кх иза. ТӀаккха иштта Ӏелимашна юкъахь разногласие ю закат хьокъехь. Марха хьокъехь иштта разногласие яц. Марха, масалан, дитина волу са керста ву ца аьлла Ӏелимашна. ТӀаккха цундела важность хьаьжча, Дала Къуръан чохь «أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة» аьлла, массо а меттехь Къуръан чохь закатий, ламазий цхьаьна хьадалийна ду. Закатий, ламазий цхьаьна хьадалийна. То есть дозалла дийцича, иза, то есть хьадис юкъахь порядок а тайп-тайпана ма яьний, цхьайолчохь хьалдеккхина ян, цхьайолчохь тӀаьхьадеккхина ян. ТӀаккха, иза порядок яц вайн именно, указывать деш, а именно хьахдина дерг дуй, Къуръан чохь, суннатехь хьахдина дозалла дуй, иза закатий дерг дезагӀа ду, мархана ял, валлаху аӀлам. ТӀаккха, закат совнах дала мега элира-кх, хьалхара хаттар дистеллера суна. И закат, масалан, шена тӀедоьжна 10 000 доллар цунна закат тӀедоьжехь, шен малов совнах дала йиш йолуш ву иза, шен лаьа 20, шен лаьа миллион башхалла яц, и цо делла долу 10 закат хир ду, а цо совнах делларг сагӀа хир ду. Иза сагӀана юкъа гӀур ду, закат кхин дуккха хуьлуш дац иза. Шен лаьа совнах дала йиш юй цунна, шен малов совнах дала йиш йолуш ву иза, амма совнах дерг цунна сагӀа хир ду, валлаху аӀлам. Аллах реза хуьлийла. Кхуьнан и цхьа хьакъикъатах хаттар дара аса, Абу Халид, ара ма вала, бисмиллах, и хаттар даллалц вайга хӀинца шайн рогӀехь волчу хаттар лу важа. Аллах реза хуьлийла. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Вежарий, и тема дӀаяьлли, Абу Халид, со кхетарехь, хьо кхин тема дехьавала гӀерташ, хьо кхин налогообложение цунах хаттар дийр дара ас, шу нагахь санна девлахь. ХӀара Абу Халид вара-кх рогӀанехь. ХӀара тӀаккха по теме долу ден запустить дай вай хаттар. Абу Халид, со кхетарехь, иза Абу Халид, хьо хӀокху темица цхьаьна луш вуй хаттар я кхечу темица? Кхин хаттар ду, хьан хаттар де, свободно север, собар дийр ду, бисмилла. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Абу Халид, чу ваьлла ладугӀуш, хьавогӀуш вара со, и со тӀекхаьчча момент яц, и сайн ладугӀуш волу дела. Иза налогообложение яц пачхьалкхехь тӀейожош, и ахь хьагӀ а дилий, хӀинца юхане более конкретно хьоьга цхьа хаттар дан воллура со, и тӀаккха суна а цунах чӀогӀа цхьа и интересно долуш хӀума ду, и сайн бойуш чай хоьттуш ду ас. Ахь кратко яьлира кхин масале. ХӀинца и бусалба дин даржош цигахь цхьа рицкъанаш чӀогӀа чу хьаьрчина-кх вайн дуьххьара, ну, ахь Ӏайха иза билгалдоккхуш Ӏелара-кх Ӏусман бин Ӏаффан валахь, кхиболу вай сахьабаш цкъа цара шайн рицкъанаш дӀаделира-кх Делан некъа. То есть и пачхьалкх дӀахӀоттош, и Делан дош дӀахӀоттош, цкъа бусалба нах шайн рицкъаш дӀадала дезаш хуьлу-кх уьш. ХӀара ма ца догӀу уьш, цкъа хьайнаг дӀа ца делча. ТӀаккха хӀинца и вай пачхьалкх дӀахӀоттийча, иза цхьа чӀогӀа цхьа лазамехь хаттар санна хеташ ву со, хӀунда аьлча и масала, и закат Ӏайха кху чохь билгал ма даккхара, 5000 чем-то долларов ду, и 500 000 рублей примерно, иштта хуьлу-кх и рублями, тӀаккха вай цӀахь иштта шарахь 500 000 рублей вовшах а кхетта. Нехан ахчанаш таронаш хуьлу аьлла, ну, сайн дойуш долу хӀуманна царна ца гуш, и цунах цхьа сингаттам хуьлу-кх, хӀинца вай и рицкъ дуй, иза и цхьа государственный бюджет муха наполнять дийр ваьлла. ХӀинца и налогообложение сая иштта хоьттуш лелла со, НДС налог, хӀара умзатштойер олу кхузахь Германехь, иза бусалба динехь мегаш яц нахана тӀейожа налогаш. Цхьа ахьа билгалдаьккхира, и цхьа один раз цхьа иштта цхьа, ну, постоянно мегаш дац, кхин со кхеттарг ца хуьлу, и налогообложение, хӀинца хьакхара йина ю-кх шай. ТӀаккха хӀинца иштта и проблема хилча, вай цхьа государственный хӀума дуй, масала, некъаш хуьлийла уьш. Вай, например, государство некъаш дийр ду аьлла, эр ду-кх вай, пачхьалкхо некъаш ду аьлла, и кхечаьрга дан мага ца до-кх вай. Просто хаттар деш хьуна со, иштта хӀума вайна дан мегар ду аьлла. И тӀаккха и цу некъа тӀехь нах дӀасалелар, цунах как налог санна хуьлу-кх вай, ну, как бы за услугу, и некъ билар, и некъ цул тӀаьхьа ларбан а ма беза, в хорошем состоянии хуьлучу кхидерг деш. Вот иштта некъаш дахкар далахь, тӀаккха, масала, хӀинца и свет, ахьа, иза цхьаболчара иштта общий йина ю аьлла, и хӀинца иштта вай цхьадолу хӀума государственный тӀедожо йиш хир юй вай, и муха бохуш ду хаьа, чтобы что-то было как государственным производством, именно пачхьалкхан цунах хьа хир долуш, чтобы цу пачхьалкхо и рицкъаш дӀасакхийда ца хуьлу. ТӀаккха и закат ахь кху чохь юха и билгалдаьккхича дика хир дара, иштта цхьа категориш царна билгалдаьккхина ду, и царна дӀадала дезаш Дала цхьа билгалдаьккхина категориш ю-кх шен аят чохь ца хуьлу. ТӀаккха получается, и закат хьанна-хьанна дӀасакхийдо йиш яц, тӀаккха вайна кхидолу хӀуманна цхьа рицкъанаш ма деза уьш, цхьа свободно распределять дан. Иштта хӀума мегаш дуй аьлла. Кхетий ас муха дела, Абу Халид, хаттарш. Вот цхьа хӀума пачхьалкхо яа еш, и кхечарна цо и мага ца до, чтобы шен пачхьалкхо хьагулъялийта ца хуьлу, шен бюджет наполнять дан хӀума. Со велен. То есть, получается, цхьа бохуш дерг гуна, не маслахьат ду, масала, некъ, масала, лоцу кхойшим. То есть, получается, ты говоришь, что, масала, пачхьалкхе бакъо юй кхечу нахана запретить дан некъаш дан, масала, и маслахьат шена чу дерзадархьама. Боху дуй хьайн вопрос? Да, да, как некъ балахь, вот то, что постоянно нах использовать еш ю, и, например, за использование, да, и налог тӀейожор ю-кх нахана цу некъа тӀехула дӀасалелаш, и как бы, и услуга санна хир ю-кх и нах цу нахана пачхьалкхана ахча дӀадала дезаш. Баракаллаху фик. Иза Ӏеламнаха хьахдина ша сиясату шарӀи юкъахь догӀу и хаттар, и услуги. Иза, масалан, Ӏеламнаха хьахдо пачхьалкха обязанность ду-кх, пачхьалкхана амарш юкъа догӀуш ду, нехан маслахьат дуй, общий маслахьат ду-кх. Иза латтар. Цу юкъа цара дуьххьара хьахош берг некъ бу, некъ Ӏумаран заманехь дуьйна тӀехь Ӏумарса хӀоттийна хилла, и низам некъаш тодеш, некъ нисбеш, тӀаккха зударшна отдельно некъаш деш, тӀаккха ворданшна отдельно некъаш деш и так далее. ТӀаккха и некъан маслахьата пачхьалкхе обязанность юкъа догӀуш ду олу цара иза. То есть, как бы, государство обязано предоставлять людям необходимые для жизни вещи. Даже это ниӀмат иза далехь а, масалан, канализация ду-кх вайша. Канализация необходимо хӀума ду-кх иза тахана, масалан, да. ТӀаккха свет эр ду вайша, газ эр ду вайша, башха лаьцна вайша, свет а и газ а хорошо. Да, да, водопровод, вот любой и сан хӀума. Чуьйга еш ма ю уьш. Чуьйга еш ма ю уьш. ХӀора стагана турба а оьцуш, кхидерг а оьцуш, счётчик а оттош, кхидерг а деш, масалан. ТӀаккха чуьйга ю уьш, масалан. ТӀаккха хӀинца и некъаш ду, масалан. ТӀайнаш ду. ТӀаккха и ша мел дерг, как бы, в общем, иза как обязанность государства ю иза. То есть в основе своей государство не должно брать налоги за те услуги, которые людям необходимы. Не как цхьа дополнительный цхьа роскошь, а именно необходимо. Дорога необходима, газ необходим, канализация необходима и так далее. То есть необходимые вещи государство в основе своей должно как бы делать и предлагать людям бесплатно. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа, то есть как бы это входит в её обязанность. Тамам? ШолгӀа, имеет ли право государство, имеет ли право, сейчас второй вопрос, как бы, основан на твоём вопросе, имеется в виду вторую, царна проблема, хулахь эр ду-кх вайша, масалан, хорошо, свежее государство, амма бахар, лехӀетса, когаш тӀе гӀуч ду и так далее. Имеет ли право государство брать у людей деньги за то, чтобы им дороги улучшать, эр ду-кх вайша? Канализацию там, не знаю, развивать, там свет, газ, масалан, цхьана йоцчу юьрте проложить и так далее. Оцу нахигара и чуьйгург, и дӀатӀеюьгург вай я даьхни эца йиш юй, масалан, и хӀума меттадала даллалц эр ду-кх вайша. То есть до тех пор, пока мы не оправдаем свои расходы, аьлла. Масалан, цхьайолу пачхьалкхашкахь ду-кх иштта низамаш. Масалан, тӀай дуьллу цара, и тӀай дилича, цу Турцехь, масалан, кхаа шарахь и тӀай платный хуьлу, масалан. Кхаа шарахь и тӀай платный хуьлу. Тамам? И кхо шо дӀадаьлча или пхи шо дӀадаьлча, и тӀай бесплатный долу. До этого хӀун ду, хӀун боху цара, типа, хьадуьйцург иза ду. То есть, что вот это время мы оправдывали то, что мы затратили на этот мост, масалан. ТӀаккха цул тӀаьхьа уже бесплатный долу иза. То есть, некъ цхьа иштта ду, масалан, некъа, например, керла биллина болу некъ цхьа определённое время цхьа мелла беза хуьлу, цул тӀаьхьа цхьа, ну, копейкаш юхах цунах. Копейки для чего берутся? Вот это тоже мы можем рассматривать. Копейки берутся для того, чтобы содержать охрану, там, не знаю, обслуживание, да, обслуживание, чтобы в хорошем состоянии. Имеем ли мы право это делать, аьлча, в общем, а? Мы имеем право это делать именно в рамках затрат или там обслуживания и так далее. Но мы не имеем права народу продавать её же вещи, её же богатство, например, там, светик, газик, хидек, или же, например, народу продавать же наши, например, дополнительные. То есть, оцу некъ биллина вайша, и некъ биллинера аьлла, пачхьалкхо адамигара ахча а лехьош, массо а хенахь, масалан, Европехь, кхечанхьа, то есть дукха меттехь ю-кх платный некъаш ду, Но, например, у нас есть дорога, например, которая государство проложило народу, эта дорога нормальная, хорошая и так далее, но, например, она проложила автобан для того человека, который хочет там 300 километров в час пролететь, например, есть параллельно, Европе хьуна гина хир ду, Турция ду уьш. То есть массо а меттехьа обязательном порядке бесплатный некъ хуьлуш бу, кхузахь бу, и цигахь ца хаьа суна. И платный некъ бу параллельно для того, кто хочет на платной дороге поехать. Иштта дан мегаш дуй аьлча, как дополнительный роскошь эр ду-кх вайшимма, хьалха ма дийцира вайшимма необходимости роскоши. Вот и роскошь хӀотта а йина, цу тӀе ахча даккха йиш юй, масалан, кхузахь муха ду иза, это делают частные фирмы, такие как мы с тобой, например, там, хьан цхьа строительную компанию, ты делаешь автобан на определённом участке и можешь зарабатывать на этом деньги у людей, которые хотят быстро поехать через этот автобан. То есть и хӀума дан йиш ю аьлча, дан йиш ю, цхьа проблема яц. То есть это как роскошь, но необходимость ты должен предоставлять государству, то есть людям, ты должен предоставлять необходимое, то есть цара, масалан, некъ билбеш ву, но роскошь уже это как бы уже дополнительный доход хир ю-кх иза, валлаху аълам. Абу Халид, хӀинца и хи дац, масала, водопровод олийла вай, я свет ду, ток олийла вай. Иза Первый хӀинца хаттар жоп хилира. Хьан кхийтар хьуна со, хьан и автобан шарас именно хьан Австрия иштта ду хӀинца, Бундес государственный бесплатный хуьлу, автобан платный хуьлу. Ас именно как автобан бара ас иметь в виду деш. Ца Всё, тамам. Масала, вай пачхьалкхо йийр ю автобан, чтобы цу тӀехь алсамо пачхьалкхана хилийта, как бы, ца гӀур, пайда цунах хилийта. Ну, тӀаккха цу къоман юхабоьрзуш бу кхаьа. ТӀаккха и водопровод, цуьнца услуга ма ю, например, дӀадоьдуш хи ду, Терка ду, любой сагана тӀе а вахана, цигахь шен ведар чохь хи хьакхъян йиш ю. Ну, пачхьалкхо дӀа а бахана, турба а хӀоттийна, система а хӀоттийна, очистительный а хӀоттийна, как услуга санна ма ю иза населению предоставлять деш, ца гӀур. И хӀинца и постоянно ала санна гӀерташ ву со. Вот, обслуживание хила еза цунна, получается, чтобы в хорошем состоянии, качественно это было. Вот иштта налогообложение яц, вот, и момент. Ну, это, смотри, это будет возвращаться, да, к этой же, то есть, теме роскоши и необходимости. Так, необходимость, например, тахана лору вай заманиг хьаьжча, тахана хьалха машен необходимость ца хиллехь, тахана, масалан, нахана необходимость хета и машен, масалан, бац. Так, иза водопровод ю, например, водопровод, иза ахь гӀа, масалан, колодец чуьра хи гулде эр ду, ахь, масалан, пачхьалкх ю хьоьгахь, короче, ас хьан ца даьлла ду шуна, короче, дагӀо же колодец шайн флягаш тӀекхе шайн, салаш сани аьлла. Эр ма дац и вайшимма. Так, то есть мы должны хотя бы, да, например, если у нас есть какая-то дополнительная услуга, там, например, фильтрованная и нефильтрованная, вот это уже другое дело, да, там какие-то там дополнительные, ма бахаца, частные фирмы, которые делают какие-то определённые очистки и так далее, которые там хлорка яц, кхидерг дац, то есть вообще там сверхъестественно или там дополнительно услуги, да, в общем, как роскошь. Иза далехь, иза вукхун санна хир ду вайшимма. Амма предоставлять им воду, например, да, и за это мы наживаться ли можем, аьлча, наживаться мы не можем, потому что это входит в необходимость для людей. И мы можем там зарабатывать, как я тебе сказал, расход, содержание, фильтрование, очистка, обслуживание, это всё мы можем брать, но это тоже мы, если можем, от себя делаем, если не можем, уже как бы нахигара гӀо доккху вайшимма, масалан, вай хьоле хьаьжжина, иштта ду-кх, валлаху аӀлам. Абу Халид, и момент чу аса юха-юха ма олий, вай пачхьалкхан бохуш ду ас, как пачхьалкхо зарабатывать деш дерг цу къоман хуьлуш ма ду, и получается обратно хуьлу-кх аьлла, ца хуьлу, лично. Ну, обратно хилар это не столько будет сказываться адаман тӀехь, то есть хьайн адамигара даккха а доккхуша, как бы царна оьшуш йолу хӀуманна тӀе цаьргара ахча а доккхуш, юха как бы типа царна дойуш санна дечул а, зачем эти деньги у них брать, когда ты можешь это у них оставить, и как бы они будут распоряжаться своими деньгами, а ты будешь эту услугу, ма бахара, именно предоставлять ещё услуга ахча оьцу ахь, хьайн тоъал, масалан, да, но царна тӀе ахча доккху-кх. Иза Ӏеламнаха цу юкъе даьхна иза. То есть «الناس مشتركون في الثلاث» аьлла долу хьадис дарий, адама оцу кхаа хӀуманна юкъахь декъе ду шуна аьлла долу. ЦӀей, хий, буц аьлла Делан Элчано хьахдина долу. ТӀаккха иза цхьа Ӏеламнаха иштта цхьа и кхо хӀума Делан Элчано шайн заманехь уггар чӀогӀа цхьа нахана маслахьат дийна, цӀе йоцуш мила Ӏело, масалан, церан заманехь, хи доцуш мила Ӏело церан заманехь, буц йоцуш мила Ӏело церан заманехь, масалан, бац. ТӀаккха иза, тӀаккха цу юкъе догӀуш, даже вплоть до бензина, например, тахана, если так посмотреть, то есть пачхьалкхе аьтту хилахь хӀинца и нефть адамийн ду, масалан, цара они решают или же им на счёт отправлять, и, например, там заправки сделать платные, или же заправки сделать бесплатные, и, например, и ахча, нефта ахча, масалан, чу сацдеш. Масалан, багӀо. Иза, то есть это будет решаться, как бы, в этом проблем нету. Но иза, например, пачхьалкхо, масалан, юкъе дагӀитича, Иза церан даже бесплатно заправкаш хир ю, масалан, цу пачхьалкхехь бусулба нах Ӏаш волу меттехь, масалан, боху. А цигахь вай хӀинца муха ду, низамаш муха ду? ХӀинца ас хьоьга хьахийна йолу Катаре, кхечу цхьа пачхьалкхашкахь ду иза бесплатно, масалан, почти бесплатно, там даются талоны, например, каждому гражданину на определённое количество заправок, чтобы он, ну, слишком не расточительствовал, там, слишком, там, не зажигал и так далее. То есть иза дукха цу юкъе догӀуш. То есть маслахьат, цун нуждаи и роскоши. То есть роскошь ца йойту цара, масалан, карта а лой дуй, масалан, определённо оццул литр заправка йоур ю баттахь олий, и карта ло цара цунна, масалан. ТӀаккха иза, то есть, как бы, вот это можно будет регулировать, и в этом никаких проблем нет. И цунах иза АллахӀ Дела вайн низаман ниӀматаш ду-кх уьш, алхьамдулиллахӀ. А тахана вайн гуш ду, оха дуьнен тӀехь мел долу низам, хьуна ма хаара, свет тӀехь шайн адам дӀадууш ду. Масалан, Египет хьалоцу вай шимма. Египетехь, масалан, газ, хьажал, Египет, как бы, газ источник инзаре йоккха ю Египетехь, цаьрга иза уьш талар тӀе хьалаьккхича яц, нефть-м цаьрга вообще хьедойтуш дац хьуна, кстати. ТӀаккха и газ цара, хьажал, газ цара шайн къомана, хьажал, шайн къомана езо юрташ ю хьуна жуьгташначул а. Кхетий хьо? Жуьгташна цхьа 13 копейках ю, а кхарна 45 копейках. Со цигахь волчу хенахь ду къамелаш. Кхарна Египте, то есть, и чу йогӀуш йолу газ ю хьуна, 45 копейках ю. То есть, цига дӀа а юьгуш, иза транспортировать еш, царна дӀа а юргуш, иза 15 копейках йохкуш ю цаьрга кхечу пачхьалкхана, ойла е ахь. А шайн къоманна 45 ю. То есть, иза как пример ю иза элементарно. И это происходит во всех сферах. То есть и в нефти, и в газе, и в свете, и хи тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь тахана адам дӀадууш ду. Адам ахь боху, 500 тысяч долуш тахана адам хьайн, ну, кӀезиг хир бу аьлла хета боху, а иза цара гӀоттош искусственный колпак ю иза, кхетий хьо, чтоб адам метта ца дайта, чтоб адам гена ца далийта, чтоб адам, не знаю, массо а хенахь хьуна декхарехь, хьуна кредитехь, хьан банкашца повязанный хилийта, еш система ю иза. Тахана, масалан, Россияхь долуш долу хьал хьуна гуш ду-кх, средний зарплата 20 тысяч рублей ду, масалан, Ӏедал, ну, общий балхахь болх беш волу саг, масалан. Госслужбе Ӏийр ду-кх вай. 20, 25 тысяч рублей, 20 тысяч рублей хьуна хаьа-кх цигахь, масалан. Шозза Red Bull мел дӀадолу хьан Европехь, масалан, 20 тысяч рублей. И 200 долларов ду иза, как бы, в общем, если посмотреть на это, люди, как бы, ну, как ты говоришь, это, ну, невозможно это. Если хьекъал цхьа олий цо лачкъо деза иза, или взятка яккха еза цо, или, масалан, цхьанхьа сагӀа деха деза цо. Иза иштта устроенная система ю иза, искусственно устроенная система. Мы это как бы не можем из этого какую-то там статистику делать и так далее. А вай низамехь хьо бусулба пачхьалкхехь Ӏаш хилча, хьо бусулбачу нахана юкъахь Ӏаш хилча, этого не должно быть. Кхетий хьо, взяток не должно быть. Адамийн дуьхьа хила дезаш ду ша мел долу хӀума. Пачхьалкх должно жить ради людей, чтобы они жили хорошо. Кхетий хьо? Иза хила езаш ю бусулба пачхьалкхан Ӏалашо. ТӀаккха и оцу хӀуманна тӀедуьгуш мел долу низам, вплоть до нитки дӀатоьхна долу низамаш, ахь дӀа ойла йича, хӀинца ахь дин агӀор ахь ойла йо-кх, хӀинца хьо бусулба саг ву, бусулба дин дезаш ву, бусулба дин идеальный ду аьлла хеташ ву. Если ты с этой стороны будешь подходить, ты будешь находить прелесть в каждом законе. Кхетий хьо, любой хӀума адаман, я АллахӀ, яра-м адаман маслахьатехь ма ду, яра адаман маслахьатехь ма ду, ара а ваьлла, хьайн луъучу колочка а тоьхна, и латта ден дича, и латта хьуна хуьлуш ду, цхьанна ахча дала ца деза, юьртда и дуркуш хир вац хьуна, кхидерг хир дац хьуна, соответственно. Ткъа цунах иза иштта устроенная система ю иза, кхетий хьо, чтобы адам хӀаллакдан дац, иза уьш цхьа выживать цаьрга дайта. А Европехь ши устав ю, хьуна ма хаара, цигахь люди как бы роскошно живут, но те же рабы. Кхетий хьо, им хватает вот эта зарплата 2000 евро, там, чтобы они эти налоги раздавали, 1500 евро, и у них там на два огурца хватает, там, тӀехь дисина долу ахча, масалан, там, в среднем аьлча дуй. То есть люди нормально живут, вроде бы в хорошем, чистом месте, там всё обслуживается и так далее, и так далее, но в итоге они тоже рабы той же системы, просто, ну, они получше живут, кхетий хьо, Россия дашон ши адамаш дац. То есть цара-м хӀаллакдеш бу адам. Иштта хьал ду цундела, а иза, иншааллахӀ, бусулбачу нахана юкъахь хила дезаш дац, бусулбачу наха, бусулба наха Ӏийма беззара Ӏаш хилча, вай ниӀматехь дехар дара, Дала ма бохху вай Ӏаш хилча. Валлаху аӀлам. Дукха ваха мели со къинтӀера вала. Абу Халид, иза важный тема ю, ладаме тема ю, со цундела чуваьлла вистхуьлуш ву, кху чохь ладугӀуш нах а бу, кхунга ла а дугӀур ду. Ас дӀаволуш билгал ма даьккхира, вай Мединат йолу пачхьалкх кхечу йолчу дуьххьара дӀабуьйлуш хилла долу бусалбанийн хьал хилча, хӀара хӀинца тахана йолу условиш уьш хила яц, цундела хӀинца ахь хӀинца и олуш и момент интересно ю суна, ахь и обязанность государства, что государство обязано как водопровод делать, эр ду-кх вай, цунна аналогия юй вай, хьаяьлла, что, например, вай праведный халифат йолчу хенахь, нахана пачхьалкхо Ӏедало хи кхехка аьлла ца хуьлу. ХӀинца эцна дӀадоьдуш хи ду, тӀебахана шайн хи хьаэцало цаьрга аьлла. Или царна предоставлять дина, например, тепло эр ду-кх вай. Ца хуьлу, именно хьо цхьа социально миска, неимущий болу нахана понятно хӀума ду, цхьа миска волу сагана гӀа деш ду, кхеташ ду вай. И цундела хӀинца и вопрос, цундела луш ма ду аса кху чохь, вот водопровод ди, хи тӀедала дарий, и автобанаш, некъаш дахкарий, иза пачхьалкхана иштта тӀедоьжна дуй и? И цунна тӀе тӀедоьжна далахь, цунна мичахь дой вай, как бы цхьа масалш далой хьоьга, и Баракаллаху фик. Аллах реза хуьлийла, баракаллаху фик. Масалш Ӏелимнаха, масала, Мавардис хьахдо иза, шен Ахькаму Султани дуьйцучу хенахь, со гал ца ваьллехь. И цара, масалан, билггал Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, хьадис дац, адаман оьшуш долу мел долу хӀума латтар пачхьалкхана тӀехь ду шуна аьлла, масалан, такого нету хьадиса. Но цара хьаоьшуш долу хӀуманаш дукхах дерш Ӏумар ибн Хаттаба хӀоттийна долу низамаш дуй, и цу хенахь уже как бы мо аьлча, социальный, дукха услугаш ма йиний цо социальный. ТӀаккха социальный услугаш йина, тӀаккха дехьа-сехьа хьош хилла, масалан, ас хьоьга масал далочу хенахь, элира-кх иза, масалан, дога арара тӀевеана волу торговцан, масалан, тӀейожар, масалан, процент тӀейожар за то, что он может продавать на наших землях. То есть таможня ду-кх, таможня налог. Де Ӏумари заманахь елла, Ӏумари заман, Ӏумара мичара эцна иза, он посмотрел, дехьа-сехьа низамаш юкъахь лелаш дерг хӀун ду, Делан динан дуьхьал догӀуш дац, ну всё, тӀаккха проблема яц аьлла. Иштта, масалан, тахана и Ӏумарс дина долу дукха йолу, масалан, и некъаш диртар, масалан. И некъ хьокъехь Ӏумара аьлла долу хьадис дара-кх, цхьана шахьарехь акхаро некъ дика боцуш, ког тасабелла вахкхетча, Ӏумаре хоттур ду аьлла дог тешна ву ша аьлла-кх цо иза. Да, то есть и долу дешнаш, то есть как бы ответственность будет на мне аьлла-кх цо, если как, именно животное лазехь, масалан, даже акхаро лазехь шен пачхьалкхехь. ТӀаккха и цо бина болу белхаш, масалан, цу тӀе товжуш уьш дукха йолу цара хьаоьцу къиясанаш ю цигахь, то есть сравнениш эр дуй вай, сравнениш дукха йолу цигара ю цара хьаоьцу. То есть зударшна цо некъ биллари, некъаш тодайтари, тӀаккха и цу тӀера Ӏумар дӀаваьллачул тӀаьхьа, масалан, в первое столетие цул тӀаьхьа цара андалузский пачхьалкхехь хилла долу услугаш, цигахь хилла йолу, цара пачхьалкхо предоставлять еш хилла йолу канализационный кхег, и хӀуманаш цу тӀера хьаэцна цара олуш ду иза. То есть Ӏелимнаха цу тӀера хьаоьцу сравнениш ю цигахь, в основном ерш юй. ТӀаккха цара хӀун олу? Именно вот там вот как бы имеется в виду и разделяющий черта мичахь ю, и необходимости совдегги. Делан Элчано аьлла-кх, алейхиссалату вассалам: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу мел верг бежа Ӏу ву шуна, и шен Ӏулар, шен бажларо беш ву шуна хӀора Ӏу аьлла-кх цо. ТӀаккха иза, масалан, паччахьа, масал валийна цу юкъахь, паччахьа иза Ӏу ву, цо шен бажларо беш бу. Иза цунна ваджиб ду, цунна фарз ду, иза Дала тӀедиллина. Кхетий хьо? ТӀаккха цуьнга иза хоттур ду аьлча, къематдийнахь хоттур ду цуьнга. За каждое там, не знаю, не предоставленную услугу, нахана хилла йолу хало, там, не знаю, некъ ца биллар, кхидерг. Иза хоттур ду, он будет спрошен за это. Спрошен бохург ду, значит, он обязан это сделать. Кхетий хьо? Иштта цхьа косвенно хьадис ду, деана долу, масалан, паччахь хьокъехь, паччахь ответственность хьокъехь деана долу хьадис, уьш хьаоьцуш цара выносить решение шу уьш, масалан, Ӏелимнаха, что государство обязано предоставлять необходимое народу, необходимое. ТӀаккха ас юха, в общем, разделять йо и необходимое ги, дополнительное ги, то есть роскоши. Роскошь ты уже можешь на своё усмотрение делать, а необходимо ты должен предоставлять этому народу. То есть и может туда входить в разное время, в разное место, разные вещи. То есть хуьлийла тахана водопровод, ахь ма бахара. Цу хенахь водопровод ца хилла, иза тахана водопровод ю иза. Хи предоставлять дини Ӏедало аьлча, то есть, как бы, такого не было, что цхьа хи цхьа турбанаш чу хьадохуш, такого не было. Были колодцы, которые, например, выделялись, например, Ӏумарс лелийна-кх иза, выделялись государству, чтобы люди могли получать пользу, и люди, чтобы другие люди не использовали друг друга, как бы, не усугубляли жизнь людям, предоставлялись, то есть земли, выделялись земли, выделялись баж-бажо даже, латтанаш выделялись, уж цхьа Ӏам дан йиш йоцуш баж-бажо бен, масалан. Или же колодцы, Ӏусманс ма дари, Ӏусманс масайтуз дина иза, тӀаккха, то есть и пачхьалкхана юьстах йоккху вакъф элира-кх вай, хьахдира-кх вай, и вакъф аьлла долу хӀума. То есть иза бусулбанашна, чисто бусулбанашна маслахьатана использовать дан дезаш долу хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха иза, как бы, царна ца хилча йиш йоцуш долу хӀуманаш ду-кх уьш, уьш Ӏелимаш наха массеран, Аллаху аӀлам, суна хууш ду тӀехь. Разногласие яц Ӏелимаш нахана юкъахь, къоман оьшуш долу хӀума пачхьалкха латто дезаш ду аьлла. Валлаху аӀлам. Абу Халид, дӀаволушехь, иза билгал ма даьккхира аса догӀу. Зама яц тӀаккха, зама санна эр ду-кх вай, хьоле хьаьжжа, аьттоне хьаьжжа. Масала, цкъа аьтто бацара и, вай праведный халифат аьлча, юха латтанаш хьадаьлла делча, рицкъанаш хьа чу татта делча, тӀаккха аьттонаш ма белира и. Тогда получается, это временной санна хуьлу-кх, на первых этапах аьттоне хьаьжжа, дан мегар долуш хӀума ду-кх, пачхьалкхо боху ду хӀинца налогообложение санна. В основе своей, как социальное государство, вайна-м нахана паргӀато еш ма дуй и. Ну вот, он цунна дуьхьаг юй и начало, цхьа хало хир йолчунах тера хеташ ву со, хӀунда аьлча Медината а начало цигахь гуш ма юй вайна иштта. ТӀехь санна ма дацара и, Ӏумар бин Хаттаб заманахь санна ма дацара и. Да, иза со кхетта, цу тӀехь кхетта, тӀаккха хьажалахь хьайца, второй латтехь долу вопрос, и Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хила цунна, Билалигара дагадогӀу, цхьа латта хьаоьцу цо, и кхаа шарахь лелош дацахь. Ахь кхузахь хьагӀ а дирий, и что и обрабатывать деш саго хьа а эцна, и цунна дегӀа долу, но и нагахь санна и обрабатывать деш, цо цунах пайда хьаоьцуш бацахь, юхане государствона юха доьрза. Иза и моменте и сразу хьакъ ансарс хьехий-кх хьоьга и хуй, завод кехкар эр ду-кх вай хӀинца. И завода, и нефть аса кехкина, и хьалха вай цхьа цхьа енаш ца кехкадора. Цунах цхьа шеко йоцуш, нахана зе хуьлу цунах, и хава, и то, что это влияет на здоровье людей. ТӀаккха хьажалахь хӀинца и момент олу вай, как частное предпринимательство, пачхьалкхана дика ма дуй, и ша ца деш, цхьа наха дан а деш, цу тӀехь цхьа налог тӀетоха еза цигахь, получается, налог вот хьажалахь латта бех ца дара, например, тӀаккха и 20% хьахош лецара-кх аса кхузахь ца гӀолу. Или вот так, что это как бы общая цхьа земля аьлла санна ца хуьлу. Иза ас ма-аллара, на начальных порах бохург ду, цхьа нах, дика, вай минимум, вай нахана условиш создать динчул тӀаьхьа, тӀаккха-м дуккха хӀума облегчить дан мегар дара. ХӀинца и частный бизнес как нефтескважина эр ду-кх вай, и тохар эр ду-кх вай, или колодец яьккхина цхьа хи тоьхна-кх цо и дича. Вот и санна меттехь, и уже йиш юй пачхьалкхан, нефть, например. Или и хӀинца хи дуй, и ГЭС санна олу-кх вай, хи тӀехь хӀоттийна йолу ца гӀой. Как бы в основе своей и хи общий ду, но цо цу общий хӀуманна тӀехь шен цхьа рицкъ доккхуш вуй, и ГЭС хӀоттийна цо ца гӀой. Я нефть доккхуш вуй, и нефть как бы цхьа общий ду, но оцо хьадоккхуш вуй, пачхьалкхо цунна и тӀейожо йиш юй. Цхьа 20% эр ду-кх вай. Ну, вообще, просто процент ца боху ас. ЧӀогӀа тӀейожо лаьа оцу цаьрга. Бита, наха бита. Бахийта аша цхьа жимма. Абу Халид, иза вай бахийта-м вай, ас вай цундела пачхьалкхо тӀеоьхуш хьажалахь, хӀинца минимум вай Нохчийчохь вай кхана цӀа доьрзий, где-то цхьа 7-8 тысяч МВД структура, царна зарплата пачхьалкхо дала деза. ТӀаккха школехь учителяшна пачхьалкхо дала дезар ду, медицина в основе своей, как бы, ца хуьлу, государственный, частный хуьлу, но дуккха нахана ахчанаш дӀадала ма деза вай сразу. Царна зарплаташ цхьана хӀуманна тӀера пачхьалкхана хьада ма деза и рицкъ. Цундела хоьттуш ду хьуна ас, и бохург ма дуй, и вайна дуьйцуш ма дац и рицкъ. Цу нахана дӀакхийдо деш ма дуй. Да, цунах конкретно цхьа вопрос ма ду хьуна, юха-юха чӀогӀа яхаллийта. Со ваьлла шуна, всё, да, со ваьлла шуна. Ша доцца олас, Муслим, делла ду хаттар, доцца жоп дала теш цхьа. Яра ша хӀинца и нефтескважина хуьлийла, и хи хуьлийла, масалан, цуьнан кертол охьадоьдуш иза хи далахь, во-первых, цуьнан кертол охьадоьдуш иза хи далахь, цунах ма пайда эца йиш йолуш ву иза. То есть, как бы, ша в общем хи ду, но, масалан, цо цу тӀе, масалан, цхьа хӀума а хӀоттий, цунах чекхдолуш свет а йоккхуш, дӀадоьду-кх иза, масалан. Да, или цуьнан шен кертахь нефтескважина йоккхийла цо. Да, вай ма-аллара, пачхьалкхана аьтту хир берг хӀун ду? То есть не саму нефть, а именно цо баьхьош йолу кислород хуьлийла, баьхьош йолу, там, не знаю, хӀаваъ хуьлийла, я цхьа аракхуьйсуш йолу химикаташ хуьлийла и так далее. Иза цӀанъян, цу тӀе, масалан, цхьа ахча дайа дезаш, цхьа гӀирс байа безаш хӀума хуьлу-кх, масалан. Иштта меттехьа, то есть, юха а тӀаккха иза вайшимма хьалхийцина общий правила юха дуьйцу иза, то есть, цунна церан хуьлуш йолу затрат хуьлийла иза там, не знаю, и меттиг цӀанъян кхидерг дан, кхидерг дан. Но гӀали юккъехь иза дар лар тӀехь дац, муха дийча иза вай элира, если нахана новкъарло хуьлуш хилахь, иза вообще дан йиш яц аьлла, масалан. То есть нахига иза вообще дайта йиш яц, если, например, ахьа ма бахара нефть тӀера дӀа юрт юккъехь нефть кхайкхор ма дац, тӀаккха промышленный зоне де вер ву хьо, масалан, хьайн нефть а эцна дуй. ТӀаккха и, масалан, ахь беш болу балхах цхьа, царна юха цхьа кислород зачищать дан дезаш, цхьа белхаш дан дезаш, цхьа хӀума хуьлахь, цхьа затраташ хуьлахь, тӀаккха царна обязывать дийр ду ахь иза. Амма уж в основе своей, как бы, ты не имеешь права вот все сферы охватить и обязывать людей налогами и так далее. То есть мы должны верить, хьажал, мы должны верить, что АллахӀа хӀоттийна долу низамаш дуй, муьлхха низам бахьана, АллахӀа Дала хӀоттийна долу низам дуй, иза в недостатке, иза дуьсур долуш дац иза. Вайшимма ма-аллара, иза закаташ дерг, кхидерг, даьхни дерг, керста нахигара хьадоккхуш дерг, массо а тайпа иза, карош дерг, вай ма-аллара, там, ша хьадохуш дерг, ша ца дохуш дерг, торговли тӀехь дерг, тӀаккха, масалан, и пачхьалкх ма цхьа, ша цхьана хӀуманна тӀехь лаьтташ ма ю иза, масалан, хьо цхьана вавина, слуны свалиться а дина, хьо цхьа тӀе а летта, цхьа Ӏом йоцчу ша лаьтташ ма ю и пачхьалкх. Цунна шен цхьа доходаш ю, цигахь болх беш сфераш ю, нефтяной ерг ю, кхин ерг ю, кхин ерг ю, там, не знаю, массо а тайпа сфераш болх беш ю. Я иза хьакер еанера аьлла, иза юхуш ма яц иза. Я хьо ахча дӀадала, зарплата дӀадала вуьйш вац хьо, сразу казна ясса я полностью, масалан, баха аса. А цунаха, цу хӀуманна вай, я думаю, это самая такая, там, не знаю, техническая какая-то проблема, которая может быть на сотом месте, а цул хьалха вай дан дезаш инзаре дукха белхаш ду ша, низам ца дерг, пачхьалкхаца дерг, законца дерг, кхидерг, кхидерг, масалан. ТӀаккха цига дӀакхачарца дерг эр ду кхойшин. Ткъа цунаха, цу тӀехь абсолютно шеко яц, АллахӀ Дала шена тӀелаьцна ду иза. Вай хьалха аят дийцира аса, и АллахӀ Дала аша шен низам дӀа а хӀоттийна, шу ламаз деш, марха кхобуш, закат луш, шу дӀадуьйлалахь, ша, «لفتحنا عليكم بركات من السماء», боху АллахӀ Дала, ша стигалара, ша шен стигалара баракаташ вахьдорсо ду шуна тӀе боху. Беркат вахьдорсо йиш йолуш АллахӀ ма вай, ризкъаш керахь дерг АллахӀ ву, и мел йолу складаш керахь ерг АллахӀ ву. ТӀаккха Дала Къуръан чохь дуккха меттехь и خزائن السماوات والأرض дукха йийцина кхойна, масалан, чтобы мы не зацикливались на этом. Именно хазаинаш йийцина АллахӀ Дала. Адамо сагатдеш хӀума долу дела АллахӀ Дала чӀогӀа хьехадина иза Къуръан чохь. Имеется в виду, керста наха дуьйцуш хилла-кх иза. Мацалла лер дуй, масалан, голубь, нах хьаж дан баркалла йиш яц, вай мацалла лер ма ду аьлла, ткъа Дала шу лер дац боху, АллахӀ Дала шу лар дац мацалла, са ма гатде боху шуьга АллахӀ Дала Къуръан чохь. ТӀаккха, масалан, ша и склад, ду-кх хазаин боху, сокровищница боху, ду, шен керахь ю боху АллахӀ Дала, шена луучу хенахь вахьа хоьцу цо, шена луучу хенахь дӀакъовлу цо иза. Тахана, масалан, боху аса, хьажа хӀинца, такой, если мы логикой бы судили, да, например, вот арабы и так далее, и так далее, они должны были быть сегодня самыми бедными, там, дохлыми и так далее. Шайн верблюдчиках, буквально 50 лет назад шайн верблюдчиках лелла ма буй уьш. Но АллахӀ Дала хьуна го-кх, и муха тӀигалдаккха йиш ю, вот это наглядный пример и для тебя, и для кого угодно. Тахана, масалан, одна из самых, там, не знаю, сильно быстро развивающих стран, там, не знаю, Дубай, масалан, боху вай, то есть Эмираташ. Так, Сауди, кхин, уьш на самом деле бедуинаш ма бу, уьш хӀинца пустыню юкъера арабевлла. За счёт этого чёрного золота АллахӀ Дала дӀахьаьжча, тӀехьаьжча вообще голую пустыню, но АллахӀ Дала царна делла совгӀат ма ю, кхечарна хӀунда ца делла иза? Масалан, боху аса, ахь заметить дахь, ойла йича, хьо дӀахьаьжча, дукхачу хьолахь бусулбанех махкашкахьа и хуьлу, Ӏаьржа деши хуьлу, масалан. Ӏаьржа деши хуьлу, цӀий деши хуьлу, массо тайпа хуьлу, полезный ископаемость, билггал цхьа сосредоточенный йолуш санна хета-кх хьуна, если дӀа ойла йича хьаьжча дуй, бусулба пачхьалкхашкахь. Иза АллахӀан хьикмат ма дай, иза муха дийча, хӀора хӀуманна тӀехь шен АллахӀан хьикмат ду. И цунаха вай мацалла лер дац боху ду иза. Вай АллахӀ Дала бохург вай деш хуьлий, вай цкъа а мацалла лер дац. Вай зарплата дӀадала а хир ду хьуна, и сов даьлла хир ду хьуна, и тӀех Ӏенаш хир ду хьуна боху ас хьоьга. Иза вай Делан дош дӀа а хӀоттийна, вай Делан низамца вай дӀадоьлхуш хуьлий, вай и казна тӀех Ӏенаш хир ю аьлла, хьуна дош дала йиш ю сан. Цунаха иза хила меттигаш йолу дела боху ас. Иза просто так дуьйцуш ма дац, хила меттигаш йолу дела. Иза нефть а доцучу хенахь, цхьа а хӀума а йоцучу хенахь, адам къелла, пустыня йолчу хенахь, арабский полуостров, хьуна ма хаьий, цу хенахь хьуна муха хилла, примерно представлять до-кх ахь, даже Европе яга, Шам яга, Перс яга, Византи яга, законно цхьа мелла а иштта цхьа зелёный меттигашкахь болчу хенахь цхьа да, кхидерг, фрукт, кхидерг йолчу хенахь, берш пустыня ма ю кхера. Но и деши, и дети, и даьхни мича хьур ду ца хууш, просто тӀеӀенаш хилла-кх царна иза дуй. И маца хилла, и Делан низам дӀахӀоттийначу хенахь, и АллахӀ Дала бохург вай дечу хенахь, и АллахӀ Дала хьан тӀедерзош долу рицкъ шен метте дӀахьажочу хенахь, АллахӀ Дала вайна хьалуш ду иза. Цу тӀехь вай дог тешна хилчхьана, кхидӀа дерг АллахӀ Дала шена тӀе лоцуш ду, алхьамдулиллахӀ. Абу Халид, вайшиъ цхьа жимма ца кхета аьлла хийтина суна вайшиннехь, хьажалахь. Сан шеконаш яц, Дала бохучунна тӀехь вай дӀахӀиттича, вай дехар ду, Дала вайна рицкъ лур ду, иза Аллахьера ду, иза как бы обсуждение а дац. Кхузахь дуьйцуш дерг, вай обсуждать деш дерг хӀун ду? ХӀинца Афганистан ю хьуна масал, Иран ю хьуна масал. Цу Иранехь дуьйна и нефть, но уьш цигахь дика ца беха, уьш хӀунда ца беха? Эцу керста наха царна дуьхьал бойкот дина дела. Дубай, Саудовский Арави, Катари, и царна бойкот йина бац керста наха. ТӀаккха со муха кхета ву хьуна, цунах кхана Ӏуьйранна вай и Дала латта хьа а делла паргӀат долий, вай Дала ма бохху цигахь, дӀахӀоттадой, вайца Дубайхь санна отношенеш лелор яц, я Саудехь санна лелор яц. Эцу талибаш царна долу хьал ожидать деш ду ас цу керста нахагара. ТӀаккха цо шен халонаш создавать условияш йо цо. Иштта цундела ас дуьйцуш дерг иштта дуьйцуш ду. ТӀаккха вайна уже вай и маршо кхайкхина Джовхар Масхадов волчу нах Ӏийна вай, кхин чӀогӀа шаркъ пачхьалкх дӀахӀоттийна йоцчохь, и вайна мел керста нах дуьхьал баьлла, мел са леццера а гина вайна. Цундела оцунах отталкиваться а деш дуьйцуш ду ас дуьйцуш дерг. ТӀаккха что касается, хӀинца и хӀума, Абу Халид, хьажалахь. Ахь и хӀумаш хьоьга хаттарш специально ладугӀучаьрга кху чу чуваьлла луш ду ас. И рицкъ дац, и Дала бохуш дерг, и хӀун рицкъ ду, и метта видео деш. Ахь иза нахана дӀадовзийча дика хир ду, хӀунда аьлча хьуьлла айфонаший, мерседесаший, хьуьлла, цхьана сакъера лелаш, Дубае лелаш, Турце воьдуш, и ма дац и Дала дуьйцуш долу рицкъ дуьйцуш дерг. Что условия жизни, вы будете жить там, как в Дубае, это иза вайн дийцина ма дац и. ТӀаккха и вай кху чохь хьагӀина уже, и праведный халифат дӀайолуш ченахь шен хала зама а текх ма ю и. Иштта цхьа дика дахар, я имею в виду в экономическом плане, кхин дахар хӀинца хьуна хаьа, и Шам яьккхинчу хенахь. Первый, цара цигара хаттар муха даина, и даарш цигахь хилла разнообразие, цунах цецбевлла. И шайн даа мегар дуй цигахь, иштта муха дуй хӀума, и инзаре изобилие ю кхузахь бохуш. И Шам латта хьаделчий, и Персай, и латташ хьаделла доладелчий бай, и иштта цхьа аьттонаш бийлан бац. ТӀаккха вай, суна пока ца го, что вай хьуьлла цхьа волу Россия хьайоьллуш, кхин йолу хьайоьллуш, цхьа, цайса санна цхьа аьттонаш хир бу аьлла. Иза вайн хаа ма ца хаьа, кхане ю. Цундела из этого расчёта дуьйцу къамел ду ас. Дала аьллачунах теша ду вай. Ну, и Дала дуьйцуш долу рицкъ дац. Иза ахь билгалдаьхча, и хӀун ду Аллахо шуна обещать дина долу рицкъ аьлла ца волу? Иза муьлха ду? Баракаллаху фик. Хьажал, аравер ву со хаттар дина, вежарий, хан елча хаттар дина, аравер ву со, сахьт ду, герга ханна шера хаттар ду бохуш, рагӀанаш дӀакхийдо. Муслим, дӀадерзийта, бисмилла. Абу Халид, хӀара дӀаяхьна тема яц, цунна хьокъехь дуьйцуш дара аса, со кхин ца дуьйцуш шуна, со ваьлла да. Аравала везаш. Хьоьжуш Ӏара со, Муслим, аравала везаш вара со тӀаккха. Томехь ца хеташ, айса хаттар дийр ду аьлла дера, цундела хьоьжуш Ӏара со тӀаккха. Шинна кхаанна рогӀ дӀа а елира ас, бисмилла. ТӀаккха вай зажин дӀа а хьа а кховдош ю, ле вай. Хаттар дан мегар. Хаттар, бисмилла. Дика ду, баракаллаху фик, Дала беркат дойла, Дела реза хуьлда, дика тема яра, Муслим, да, аса дика пайда а ийцира цунах, Дала мукъ лахь. Хаттар иштта ши хаттар ду, цхьа хаттар тобанах лаьцна ду сан, хьайн къамелехь хьаж цӀа вахар лаьцна элира-кх ахь. Делан дуьхьа цӀена ният дина хьанал рицкъаца хьаж цӀа ваханарг, нанас я дена ма-варра массо а къинах, жимачунах, доккхачунах, соответственно, тоба а дина, дӀацӀанло аьлла. Юха и тоба дар, хьаж цӀа воьдуш воцуш, масала, Аллахьа боху тӀаккха: «Тубу илаллахи ва тубатан насуха», Аллахьига тоба дойла аша, цӀена долу, бакъ долу тоба дойла аша аьлла. И цӀена долуш долу, нийса долуш долу тоба Аллахьо, масала, дика иза Аллахьа, вай тоба а дина оцу лайно, даггара шен массо а къина дохковела и, тӀаккха оцу хьаж цӀа ваханчунна гечдеш ду массо а къин аьлла Аллахьо, тӀаккха хӀокху тоба динчунна а, иштта цунна санна массо а къинна цхьатерра шадолу къа дӀадоккхуш гечдеш ду юха. Масала, и тоба динчул тӀаьхьа и саг кхалха а кхалхахь, къематдийнахь, цу цо тоба дина долу, дӀадахана хилла долу къинош кхин къа дан а ца кхуьуш веллахь, оцу къиношах жоп хоттур дуй цуьнга, и терзан тӀе а дохкур дуй иза, и къинош цуьнан дика гӀо а луш, велар хьуна цхьаъ дина хаттар. Баракаллаху фик, Аллах реза хуьлийла. Къинтӏера вала хьо хьехарна. Дахделира тхо шен къамел. ТӀаккха ша и хаттарх лаьцна аьлча, хӀинца хьаж дина волу саги, доцца вай шимма аьлча, тоба дина волу саги цу шинна юкъахь башхало ю боху-кх. ТӀаккха ша и хьадис дуй, вай дийцина долу хьадис, и цхьа хьадис ду иза, «الإسلام يجب ما قبله، والتوبة تجب ما قبله، والحج يجب ما قبله», аьлла хьадис ду иза. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ислам дино и патарка цӀандо, то есть цо мел долу хӀума хьокхий дӀадоккху, цул хьалха хилла долу. То есть керста а волуш, цо лийтина долу къиношна ислам дино дӀадоккху аьлла вай, хууш ма дай вайн массарна а. Изза цу хьадискахь деана хьаджах лаьцна, изза цу хьадискахь деана тобанах лаьцна. И тоба, масалан, и тоба ахь дохьа, масалан, цхьа билггал мел долу къинош аьлла чу лаьцна дан йиш ю хьан иза, я цхьа къа чу лаьцна дан йиш ю хьан иза. Цхьа къа чу лаьцна ахь дича, оцу къанна хьуна Дала гечдийр ду, и къа хьоьга кхин хоттур дац, и тоба хьан къобал хуьлахь. И хьан тоба къобал хуьлахь, хьоьга и къа кхин хоттур дац, хьуна иза гойтур дац, хьан тептар тӀе дӀадолуш ду иза, масалан. То есть хьоьга хоттур доцчу дӀадолуш ду иза. ТӀаккха, масалан, ахь общий тоба доккху, масалан, ваха хиъна къинош летош ву, в общем, как бы, да, цхьа ледар ву хьо, масалан. ТӀаккха и эцу меттехь ваха хой, Дала цхьа аят гойти, тоба а дой, дохко а волий, ламаз тӀехь, суннат тӀехь, мел долу хьарам долу хӀума дуьтуш, полностью ахь лелийна долу хӀуманах тоба а дой, дохко а волий, хьо нийсачу новкъа тӀе дӀавоьду, оцо ахь мел лелийна долу къинош оцу тобано иштта дӀадохуш ду, хьоьга царах кхин барт-хаттам хир боцуш. Иза, тӀаккха и тоба къобал хиллай ца хиллай билгало хьуна евзаш ю, и тоба къобал хиллай ца хиллай билгало, хьо оцу къа тӀе, оцу къанах хьо дохко а ваьллехь, то есть хьо дохко ваьлла лелаш валехь, хьо оцу къа тӀера хьала а ваьллехь, хьо оцу къа тӀе кхин юха ца водахь. Нехан царний, наха царний доьзна и къа хиллехь, ахь нехан хьакъ а юхадерзийнехь. Четвёртое условие. То есть, например, цаьрга долг дехкина, цхьа хӀума лачкъийна, ахь и лачкъийна юхаерзаяллалц хьоьга и тоба къобалдеш дац хьоьга. То есть, соответственно, наха царна дерг жима хало ду, а вуьшта Аллахьний хьуна юкъахь долуш долу кхо условие ю, хьо оцу тӀе къа тӀера хьалавалар, хьо дохко валар, хьо цу тӀе кхин юха ца верзар. Оцу кхаанах цхьа условие галйолий, хьо велла дӀавалале, ахь дина долу тоба духуш ду. Кхетий хьо? То есть, масалан, хьо сигарка узуш вара, тоба дина, йита а иза, 15 шарахь ца уьйзи а иза, через 15 лет хьайн сигарка юьйлий-кх юха. И хьан дина хилла долу тоба нарушилась. Кхетий хьо? И тӀаккха хьалха лелийнарг а, хӀинца лелош дерг а хьан юха доху хьуна. То есть, и тоба къобал ца хилар билгало ю, хьо оцу условишах хьо воьхча, масалан. Иза тоби хьал дара. Амма хьаджа хьокъехь кхин а дополнительно деана-кх иза. Как бы, хӀинца тобан хьокъехь деана иштта хьадис. Амма и тобан хьокъехь деанчул сов деана-кх хьаджан хьокъехь. Масалан, нанас дена винчу санна цӀанлур ву и къинойх аьлла, иза, масалан, тоби хьокъехь ца деана, амма хьаджа хьокъехь деана иза, масалан. Иштта хьал ду, цундела иза кхин а чӀогӀа ду, как бы, муха олу цунах цхьа. Вот это есть, но это как бы, хӀинца хьаж дечу хенахь дина дерг дуй, иза как бы он полностью очищает, а тоби ши условиш ю хьуна ма-гарри. Тоби ши условиш ю, а оккхузахь хьаж дечу хенахь ахьа дина долу, лелийна долу къиноша, конечно, хьо хьалха лелийна долу къинош хьо юха дальше дӀалеладан волахь хьаж дечу хенахь ма, хьуна цунах хьан хьаджа, цу именно оцу условиш юкъахь, и хьаджа хьахочу хенахь, как раз иза суна цу хенахь хьахдан дицделира, хьаджун мабрур аьлла деана хьадисашкахь. Хьаджун мабрур бохург хӀун ду? ЦӀена дина долу хьаджа ду. ЦӀена дина долу, цо цӀена даьхнех до ахь иза, нарушениш ца йо ахь, суннатехь дан ма-деззара до ахь, то есть нарушениш ца еш, цӀена дина долу хьаджа, лайса лаху джазаун илла джанна аьлла Делан Элчано, цунах цхьа а кхин бекхам ма бац, кечбина ялсамани бен аьлла. А цунах, цӀена дина долу хьаджа, и хьуна цо дӀадахана долу тептара полностью дӀацӀандеш ду, амма хьан къиношах дерг уже хьоьца доьзна ду, валлаху аӀлам. Дика ду, Дела реза хуьлда цу жоьпана, цу хаттарна и жоп суна кхачаме ду, шолгӀаниг дан мегар дуй аса хаттар? Мегар ду, ахи, баракаллаху фик. Дика ду, Аллах реза хуьлда. ШолгӀа хаттар иштта ду. Масала, цӀахь цхьана сагана зулам дина-кх, дӀавигна, хьийзийна, йиттина вийна-кх и саг, масала, велла-кх иза. Ткъа и вийнарг, и цунна зулам, хӀара къамел цхьа вежаршна хийцарх селхана хилла дара тхан. ТӀаккха иштта тхайна юкъахь цхьа хӀара дуккха жоп аьлла хеташ, иштта ойлан тӀехь са дара, жайни могӀа буьйсучуьнга. хаьттачу гӀолехь хир ду-кх аьлла, иштта хатта дагадеанчара. Оцу стагана зулам дина вийна, цуьнан доьзал арабаьккхина махкара аренца бу. Цхьа дуьне зама дӀаяьлча, масала, и зулам динарг, цунна, масала, цхьа начальник милиции ву-кх, шен куьйга вийна цо и саг. И саг велла, масала. Кхин цхьа хан-зама дӀаяьлча, оцо вийна волу и саг, цо хьийзина вийна волу саг доьзал хьан цӀа боьрзу, тӀаккха цӀахь, масала, шариӀат дӀахӀоьттина, паргӀато аьлла хьал ду. Оцу вукху оцу зуламхочун доьзал цӀахь бисна, цӀахь болуш бу. ХӀара доьзал цӀа беана, кхо вийначун доьзал. Оцу Джан-Юртахь Ӏаш бу уьш, масала. ТӀаккха оцу нахана вайн нохчийн Ӏадатехь муха ду, и чӀирхой уьш а хилча, юьртара дӀабоьлхуш, махкара дӀабоьлхуш, цу нахана хьалха ца хьийза, иштта цхьа гӀиллакхаш, цхьа Ӏадаташ ду-кх вай. Ткъа цара махках баьхна болу нах буй, и саг вевина махках баьхна нах, оцу сагана и чӀир цунна куьйга бехке воцчунна йоькъуш яц-кх вай. И нах, оцу наха шу аша тхо ара ма даххара, аша тхан саг вийна, шу махках арадовла деза, хӀокху юьртара арадовла деза шу, аьлла, и хӀума тӀедожо йиш юй оцу нахана, уьш ма-баххара арабаха йиш юй, масала, бусалба динехь. Нохчийн Ӏадатехь, вай гӀиллакхехь-м ша и адам, цу наха, масала, цу юьртара я дӀагӀур бу уьш шайн гӀиллакхе хьаьжжина, я цхьа нах тӀе а бахийтина, хӀара саг тхан витахьара аша, хӀара нах битахьара аша, важа-м вийнарг, тхан саг, оха вийна шайн саг витахьара аша, шариӀатехь, вуьшта бусалба динехь вуьйш вац, делахь вайн нохчийн гӀиллакхехь иштта тӀехьош ду-кх и къамел, витахьара аша тхан саг олий. ТӀаккха и мегаш оцу хьолехь муха хир ду и хьал, и нах арабахар, ца бахар, иштта ду хаттар, баракаллаху фик. Ва фика баракаллаху, АллахӀ реза хуьлийла, хаттар дика ду. Дала Къуръан чохь «لا تزر وازرة وزر أخرى» аьлла вайга, цхьаммо латийна долу къа кхечунна тӀе дӀа йиш йолуш дац вай. Ткъа бусалба динехь вайн ма хаара, масалан, чӀирхо велча, шен зама хан-зама дӀаяьлча, чӀирхо велла, цунна доьзале дехьа йолуш яц и чӀир. ТӀаккха цунна ирсан тӀера, цо даьхни дитинехь, оцу сага даьхни дитинехь, даьхни тӀера, масалан, саг вийна волу доьзална, масалан, цунна и дият дӀалур ю, масалан, цо дитинехь ахча. Амма и чӀирхо веллачул тӀаьхьа и чӀир дӀайолуш ю динехь. И чӀирхо веллачул тӀаьхьа и чӀирхо дӀайолуш ю. И чӀирхо веллачул тӀаьхьа и чӀир дӀайолуш ю, тӀаккха цунна доьзал тӀе дехьа яьлла йиш йолуш яц иза. То есть дехьа йолуш яц-кх иза шарӀанехь. Тахана вай, масалан, де-да, цхьанхьа цхьаммо цхьаъ вийнера, цхьанхьа ваханера аьлла, я де-да, я де-де-да, масалан, цхьанхьа иштта вай ма хаара, нахана юкъахь лелаш, хӀинца-м иштта чӀогӀа дац иза, хьалха вообще чӀогӀа хилла и Ӏадат. И жахӀили Ӏадат ду-кх иза, масалан, тайпанца тӀом беш, масалан, цхьаммо цхьаъ ве, вукху важа ве, вукху важа ве, иштта дӀадоьлхуш. Ткъа, масалан, тахана чӀирхо вала а велла, цунна кӀантана акхар, масалан, цхьа куьг Ӏуттахь воьхь, масалан, иза керла чӀир хир ю, уже церан яр вийш хир ю, масалан, кхунна яр вийнарг ву, шен саг вийнарг. То есть иштта бесконечно хуьлу иза. Ткъа цундела и чӀира АллахӀ Дала бохучунна тӀехь чекхъяла езаш ю. ТӀаккха, масалан, النفس بالنفس, масалан, адамо саг вийнехь, цунна дуьхьал иза вуьйш ву, вен ца воьхь, цуьнгара дият йоккхуш ю. Дият 100 эмкал ю, 100 тысяч долларов примерно, 150 тысяч долларов, ну, пачхьалкхашна разногласия ю цигахь. А так, ну, примерно 100 тысяч долларов за одного человека. Иза дият дӀадала дезаш ду. Цунна даьхни диснехь, цунна цо ирс дитинехь, иза первый закрыть дан дезаш ду и вопрос. ТӀаккха уьш махкара багӀа йиш юй аьлча, уьш, масалан, цунна доьзал бехке бац цигахь, цо, масалан, и зуламхо хиллера аьлла. ТӀаккха уьш цуьнан царний болх беш цхьана декъе ца хиллехь бан аса, масалан. ТӀаккха вуьшта, если и зуламхо веллехь, цунна доьзална дехьа даьккхина, и тӀедожадан йиш юй аьлча, тӀедожадан йиш хир яц иза. ГӀиллакхий, къоман юкъахь лелаш дерг ахь аьлча, цара шайн гӀиллакх ду-кх иза, дахьа, гӀиллакх хир ду-кх иза, масалан, хӀинца вайн къоман юкъахь лела-кх и гӀиллакх, масалан, и чӀирхочун бӀаьрг ца кхеташ, я, масалан, кхечу юьрта дехьа волу, я махка дехьа волу и так далее. То есть, если это они сделают сами, то есть цара шаьш иза дахьа, иза гӀиллакх хир ду-кх иза, масалан, къоман юкъахь лелаш долу. Амма уьш махкара багӀа йиш хир юй вай, тахана шу чу дина долу зуламан тӀехула тхо а махкара бевллера аьлла, царна как бы цхьа муха цунах ответ гуш, церан доьзал махкара багӀа йиш юй аьлча, Аллаху аӀлам, иштта хӀума суна ца гина, ша зуламхо махкара ваккха йиш хир ю, масалан, цуьнгара ахча эцна махкара ваккха йиш хир ю, ший и цхьаьний, масалан. То есть, и цуьнга дият хьаэккхина вуьш ца хилахь. То есть, и так далее. Уьш дан йиш ю, то есть, и ша бехк къонахь верг вуй, и бехк къонахь верг де волуш хилча, цуьнан доьзал а цуьнан царна де бер ма бу, соответственно, как бы, иза иштта хир дара. Амма иза велла дӀаваьлла хилча, иза уже, как бы, цхьа, уже, да, мелла а джахилия чу долуш ду-кх иза, дуй, как бы. ТӀаккха иза гӀиллакх хӀоттийна цара иза, гойтахь цара шайгара ду иза, амма царна тӀедожа дан йиш хир ю аьлча, Аллаху аӀлам, тӀедожа дан йиш хир ю аьлла ца хета. Дика ду, Дела реза хуьлда, кхачам бу хаттарш. Баракаллаху фик. Муслим, бийр вала хьо, аса хьо юкъа ваьккхина, Муслим цхьа къамел деш вара. Со ваьлла шу. Абу Халид. Абу Халид, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Вистхилахь сан. ХӀа, вистхилахь сан. Иза масала иштта и хӀума цара ца дикха, дӀа ца бевлла-кх уьш, бӀаьрг бетталуш лелаш бу-кх и нах. ТӀаьхьа адамаш юкъахь лелаш долу и гӀиллакх долу хӀума. Цара и хӀума ца дича бахьана, нах эхь доцуш нах бу, эр ду-кх цхьаммо, порицание йийр ю-кх царна. Къа дина аьлла йийр яц цара, делахь и гӀиллакх дохадар, эхь ца хеташ нах бу-кх уьш аьлла. И стаго и порицание йича, нийса ю иза. Делахь шарӀанехь уьш тахана, масалан, царна тӀедоьжна иза ца хилча, Аллаху аӀлам, царна порицание шайн йиш хир ю аьлла ца хета, масалан, шарӀанехь царна тӀедоьжна ца хилча. Но иза, Аллаху аӀлам, иза талла а теллина, юкъа а диллина, масалан, цхьа низам цигахь хуьлахь, иза ша хир ду иза, масалан. Амма иза, то есть церан хьокъехь цхьа, масалан, совет йина, хӀун предпринять до вай, масалан, церан доьзалш, масалан, и зуламхой хьалхабевлла хила болу хуьлийла уьш, я просто рядовой хуьлийла уьш и так далее. То есть разделять беш, ца беш. Иза цхьа цу хене даьлча, ша хир ду аьлла хета суна, амма ша услунгахьа, хӀинца и церан доьзал бехке лоцуш вай ца хилча, и царна, масалан, хьан ала хӀума а дац, хорошо, меттиг яц церан дӀабаха. Меттиг яц церан дӀабаха, я таро яц церан дӀабаха, махкара бовла вариант яц церан, и так далее. ТӀаккха ахь царна деш дерг юха зулам хир ма дай, соответственно. Цундела, Аллаху аӀлам, Делан дозанаш муха дича, лардича дика хир ду. Вай элира, гӀиллакх хир ду иза аьлла. ГӀиллакх хир ду цара, и, масалан, нохчийн гӀиллакх ду аьлла, иза лаьтташ делахьа, цо уьш, масалан, юьртара дехьа бовлар или там юьхь хьалха ца беттабалар и так далее. ТӀаккха гӀиллакх цара гӀоттахь, гӀиллакх хир ду, гӀиллакх ца гӀоттахь, гӀиллакх ца гӀоттинарш хир бу-кх уьш. Ну, цхьаьна там порицание еш, эхь доцу хӀуманаш юй, еш нахана хьалха лелаш бу и так далее. То есть иштта хӀуманаш, Аллаху аӀлам, нийса хир ду аьлла ца хета. Аса именно цхьа Ӏурфангахь нахана юкъахь лелаш долу цхьацца гӀиллакхаш дац. Масала, динаца цхьа запрет яц цунна, я динехь де аьлла а дац иза. Ну, делахь цхьацца хӀуманаш хуьлу-кх вай, цхьа товш доцуш, нахана юкъахь лелича. ХӀинца и санна долу любой хӀума деш волу стаг оцо и дича, хӀинца оцо порицание йо, масала. ТӀаккха порицание йича вукхо олу, динахь мегаш ду-кх иза олий. Делахь оцу адамийн дахар юкъахь лелаш долу гӀиллакхца, Ӏадатца догӀуш ца хуьлу-кх иза, юха а боху ас, динаца. Я де аьлла хӀума а ца хуьлу и, я ма де аьлла хӀума а ца хуьлу и, хецна дитина. Но делахь Ӏадаташкахь лела-кх вай цхьа хӀума, хаза доцуш, дика доцуш, уважение йоцуш. ТӀаккха цу меттехь цу стаго и порицать йича, цунна цхьа хӀума дуй иза? Хьажалахь, масалан, хӀинца хьайнех ву цхьаъ вийна-кх, масалан. Хьайнех ву цхьаъ вийна. Цо нах бохуьйту, и вийна волу ахӀлун тӀе нах бохуьйту цо, и цара геч до-кх цунна. Дият ца оьцу цара цуьнгара, цхьа Ӏам ца оьцу цара цуьнгара, геч до-кх цара цунна. Масалан, боху ас. И геч динчул тӀаьхьа, и цо хӀун дан деза оцу стага? Цо юьртара вала веза иза, я махкара вала веза иза. Геч дина цара цунна. КъинтӀера бевлла-кх уьш цунна, масалан. ТӀаккха и оцу стагана, то есть иза махкара вала везаш хӀума дуй цунна аьлча, вала везаш, и дов дӀадолуш ду оцу меттехь. ШарӀанехьа, и уьш къинтӀера цунна бевлча, дов дӀадолуш ду цигахь. ТӀаккха, масалан, кхузахь муха ду? Кхузахьа, яра акхар саг вийна, уьш акхарна зулам диний аьлча, зулам дина, масалан. ТӀаккха важа зуламхо дӀаваьлла, зуламхо дӀаваьлла, оцу тӀехь дӀадала дезаш ду иза. По идее, оцу тӀехь дӀадала дезаш ду иза. Кхетий хьо? ТӀаккха иза дехьа дуьйлуш хилча, масалан, цигахьа, может, кхин а цхьа искраш яйла мега. Масалан, цара, хьо хьалха веаний, суна гучу юьхь-дуьхьал дӀагӀуттур вара, иза дара, хьо важа дара аьлла, тӀекховда мега, тӀаккха юха а церан дов дала мега и так далее. То есть, иштта хилча кхин а, то есть, дӀадаха а мега и дов. Цундела ша и дозанаш тӀехь сацарра муха дича дика хир ду. Да, Ӏадат юкъахь лелаш дерг хаза ду, ахьа ма бохура, хаза гӀиллакх ду иза, масалан, нехан дегнаш учитывать дар ду иза, муха дича тахана, масалан. ХӀинца Делан Элчанан масал даладича боху ас, керста волушехь Делан Элчан деваша вина-кх Хьабашис, масалан. ТӀаккха и цул тӀаьхьа, масалан, Делан Элчан цунна иман диллина хьавеанчул тӀаьхьа, Делан Элчано махкара вала ца аьлла цуьнга, тӀаккха миза дехьа вала ца аьлла цуьнга, переехать де ца аьлла цуьнга. Цо единственное, цо именно цо шен чувствош учитывать ярхьама, шена юьхь-дуьхьал ма гӀотта шена аьлла цо. То есть Хьабаши цунна йисте ваха хууш хилла боху. Я цунна тӀехьа ваха хилла боху, букъ тӀехьа, то есть йисте. То есть Делан Элчан бӀаьрг тӀе кхетар боцуш ара ваха хууш хилла иза. Но цунна йисте лелли лелла, межа чу лелли лелла, джихаде хилли хилла, Делан некъ дӀакхелхини дӀакхелхина. Но иза как бы цхьа именно цхьа муха оцунах ала, и цхьа чувствош учитывать яр ду, иза хаза ду-кх иза муха дийча. ТӀаккха иза кхузахь хир ду иза, то есть рана ма юй цигахь, я Делан Элчанна хилла и рана. Иза керста а вон цу хенахь, дуьхьал тӀом беш вон иза и так далее, но деваша дукха везар бахьана долуша, цигахь рана ю цигахь хилларг. Ткъа и рана шен и меттах ца йигӀийта, муха оцунах шен дог цхьа гиний, он харцахь ца карчийта, Делан Элчано лардеш хилла-кх шен дог. Ткъа иза ду кхузахь дерг дича дика долуш хӀума ду иза, кхетий хьо, масалан, хӀун олура цунах ала, масалан, шен дас зулам а дина, махкара а баьхна, да вен а вийна болуш болу нахана хьалха хуьттаренна ца гӀиттахь, гӀуьттур ма ваций, по идее, кхетий хьо. Ткъа иза гӀиллакх ду-кх, иза гӀиллакхах ду, иза хаза ду, иза, масалан, леладахь. Амма и цхьа уьш принуждать бай, юьртара багӀий, масалан, яа доцучу хӀуманна чу багӀий и так далее, Аллаху аӀлам, иза цхьа задоза хедар хир ду, Аллаху аӀлам. Цхьа минутана вистхилийта со, бисмилла. Къабул ду. Мегаш дуй? Давай, бисмилла. Вежарий, Абу Халид, я хӀинца тӀе аьлларг дика элира, пайхамар далийна, масал соцун вахьший царна далийна. Вай нохчийн къомехь вай дуккха долуш долу Ӏадаташ, гӀиллакхаш дуккха аьлла санна, дин дуьхьал дохуш дац вай уьш. Хьалха дуьйна дахьа, дин дуьхьал ца дохуш, иштта хьадаьхкина ду. Цхьана хӀуманна тӀера аьлла ду уьш, нахана бӀаьрг дуьхьал ца беттабала, церан оьгӀазло меттах ца яхар цхьаъ ду, меттах йолу оьгӀазло шайтӀано дуьхьал кхетча, вон дага а доуьйту, юьртахь ийманаш массеран цхьатерра а дац, и цхьаъ ду. ШолгӀа бахьана, наха цхьана хӀуманна тӀехь миччахь диканехь, вонехь цхьа тӀе а Ӏоттаделча, дов а Ӏоттаделча, валлахӀи, хьайн дена динарг дӀадекъа олий, жимачу стаге дуьхьал нахана юккъехь диканехь хилахь, вонехь хилахь, дов даьлча, мергара тухуш ду. Вай хӀума цхьа пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам ша шена юххехь волуш, и вахьший ша пайхамар а волуш, шен АллахӀ ша уггар хазачу гӀиллакхех кхоьллина ву, аьлла а долуш, цундела царна юкъахь иштта чӀогӀа хир ду иза, вайна юкъахь мелла а иза хало хир ду иза. И тайпа нах а, вайн, и тайпа зуламаш, и тайпа питанаш вай цӀа дахча, иза цхьа чӀогӀа лазаме, цхьа чӀогӀа фасад даьржа йолу, зулам даьржа долуш хӀума ду иза. Цхьа барамаш, цхьа ницкъ болуш, цхьа Ӏедал дӀа а хӀоттийна, цу адаман, цу низам кӀела а далийна, цхьа низам дӀа а хӀоттийна ца хилча. Сайн гӀолехь хетарг вац дуьйна, вай в любом случае и санна долу хаттар нохчийн къомах и санна долу девнашах тасалуш долу хаттар, цхьа кӀорге ду иза, цхьа дикка талла а теллина, дийцича дика а хир ду иза. ТӀаккха хьоьга юха чӀирах лаьцна, иштта хӀинца хӀара санна хаттар, и чӀир екъар вай цӀахь долчу хьолех лаьцна, хьайн бина бацахь а, иштта именно хӀара тема а юьйцуш, цхьа хьехам бича а дика хир дара, баракаллаху фик, суьралла. Абу Халид. Вежарий. Абу Халид. Цхьа кӀеззиг ремарка а йина, цхьа вистхила мегар дарий со а? Давай, бисмилла. Аьлча, со цхьа юхуш йолу цхьа сообщенеш, цхьа хӀуманна тӀе хьалха аьлла вистхила гӀерташ вара со хӀинца. Со мича вагӀерчу хӀинцехь Муслимс ахьа дина къамел дуй, именно и пачхьалкх экономический вопрос дара-кх иза поднять динарг. Просто вежаршка аьлла вара со цхьа хӀума, хьажалаш, вежарий. И хӀума вай цхьа хӀума дан гӀерташ хилчий, цхьана хӀуманна тӀе гӀерташ хилча, цхьа къахьоьгуш ду аьлла, дахкаш хилчий, цхьа маршо яккха гӀерта вай, пачхьалкх хьаяккха гӀерта вай, Делан дин дӀахӀотто гӀерта вай, Делан низамца даха гӀерта вай бохуш. И вай гӀерташ хилчий, окху тайпа тема коьрте ю вайна. И мел юьйцу, и хаттар цу хьокъехь мел хуьлу, хӀунда аьлча адамийн гӀийлалла ю иза, адамийн слабость ю иза, шен безопасность, шен яа а, мала а дуй хьуна, шена паргӀат дӀавижа а меттиг юй, иза адамийн гӀийлалла ю дуй хьуна. Вай иза адамийн гӀийлалла, царна иза вай, оха цхьа шарӀ бохуш долу хӀума дац, и криминализировать дина ду тахана. Дукха наха дуй хьуна, и шайна ца девзачара, и шайна хӀун ду ца хуучара, дукха кегийна дац, иза кхераме лоруш ду, и стереотип чуйиллина ю. Цундела вай тахана йийцина йолу темано дуккха а дуй хьуна, и цунна тӀе мел дуьйцуш дерг, Делан дин тӀе мел дуьйцуш дерг, Делан низам тӀе мел дуьйцуш дерг харц дуй билгалдаьккхина вай. О меттахь вай цхьана хӀуманна тӀегӀерташ хилчи, цхьа къахьоьгуш хилчи, и именно политический фактор нисло кхузахь, хьан пачхьалкх, цуьнан обеспечение муха хир ю, некъ хӀун хир бу, там, свет муха хир ю, газ муха хир ю бохуш. Цундела иза дийцар новкъа а дац, иза дийца дезаш ду, иза дийца а дуьйцуш, нахана и раскрыть дан езаш ю. Тем не менее, наравне с этим Абу Халица, доцца аьлча, Аллахьан тӀе болх биллар хьахайрах цо. Иза цкъа дицдан дезаш ца хилар, хӀунда аьлча Аллахьан тӀе болх билла аьлла декъа и аьлла хилчи, декъа и аьлла хьо дӀадерзош хилчи, хьуьлла дуй хьуна, пайхамар, Къуръан аяташ, хьадисаш дуй хьуна, и адаман хӀума раскрывать деш, адам меца ца хир ца хилар, тӀаккха адаман муха рицкъ даккха мега, муха ца мега, и шадерг дуй хьуна Дала а, цуьнан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, раскрывать дийр дацара, Аллахьан тӀе болх бина аьлла, и билла аьлла, и хец дитташ хилча. И адаман дӀакхачо раскрыть дина ду иза. ТӀаккха иза раскрыть дина а ца Ӏаш, дино хьуна Аллахьан тӀе болх билла безий а гайтина хьуна. То есть хьайн Ӏамал еш, хьайн къа а хьоьгуш, хьайн правильный методаш лелош, хьо дуй хьуна цхьана къоман тӀехӀоттийна хилча, или же хьо хьалхаваьлла хилчи, амма Аллахьан тӀе болх буьллуш дӀакхачо дезаш ду. Шадолу адам цхьатера а дац. Цундела хӀинца иза и сайн ремарка яра, цундела цхьа дукха и тема яхъяларх, цхьамма и дукха дийцарх, юх-юха и раскрывать дан гӀертарх, цхьа дукха ма дийций, хӀара ма дийций, важа ма дийций бохуш. Иштта ма хила, вай индивидуально дуй хьуна, ас марха кхаба деза, суннат ламаз дан деза бохуш, хӀума лар, хӀуманаш шелла совнах, вай общий, вай хьал, вай цӀа дерзар хьал, вай цхьа низам дуй хьуна, цхьа Делан низам дӀахӀоттадар хьал, и хӀума цу тӀехь вай къахьоьгуш хилчи, хӀара агӀо вай уггар хьалха приоритете ю дуй хьуна. Тем не менее, адама хьашташ дуй, адам хьашташ, декхар ваханарг там, закат далар, ламаз, бер ца гайташ йолу зуда хуьлу иза там, массане хуьлу шорта ду-кх уьш. Уьш а кхочушдан гӀерташ, вежарша цу массо а хӀуманна жоп ло. Цундела и жоп далар низам буй, иза стаг сацо везачу хенахь, кху чуьра вежарша эр ду, хӀинца саца ца дича ца долу и аьлла. Цундела кху чохь болчарна аша и дитчи, аша чӀогӀа накъосталла дийр дара. Иза дӀаделира. ШолгӀа, Абу Халид, къинтӀера довлаш. ШолгӀа, хӀинца хӀара просто чисто на примере ду хьуна, оцу хи далдар, хьало хьа а лаьцна эр дара аса, хӀума дац. ХӀинца, масалан, и хи къома ду, и хьал долуш АллахӀа делла ниӀмат ду иза, амма и хи, тахана, иза хи хьан чу далдар, хьан керта далдар, и роскошь ма яц и тахана. Тахана стандарт ю иза, хьан керта далдар, или хьо квартираш чохь велахь, хьан чу далдар, иза роскошь яц. Необходимость. Да, да, необходимость юкъа йогӀуш ду иза. Хьуьлла ду хьуна. ГӀалара юккъера пятиэтажка тӀера вахьа а виссина, Терка тӀе ведарш эцна хи дахур ма вац и тахана. Иза учитывать деш луш ду оха Абу Халида луш долу жоьпаш а, масалан. ТӀаккха иза хӀинца и турба чу ялош, и турбан ахча дала деза. И турба охьаюьллучу нахана, и траншея йоккхучунна ахча дала деза. И турба чуюьллучунна ахча дала деза. Юха и турба яхка елла, ца елла хьош, цхьацца оборудованиш тӀе а тисна, цу тӀехь хехь Ӏаш волу стаг хуьлу ду хьуна. Цхьанхьа утечка ю, яц, давление мел ю, дуккха а хӀуманаш ду уьш. Оцунна ахча дала деза. Иштта хьокъехь, оцу стагана чудогӀуш долу, и хи дуй, цу тӀера оцу стагера ахча а доккхуш, хьайна чу хи даийту ахь мах лу-кх. Амма пачхьалкхо, оха Абу Халида ма-аллара, сверх этого ду хьуна, шена чисто ду хьуна, казна юй, иза заполнить е, цу тӀера шена са яккха, цхьа пачхьалкх халонехь йолуш, цхьа временно ду хьуна, цхьа агӀо я мегар хир ю, но вуьшта мегаш дац элира. ТӀаккха соьга хаьттичи, окхо дина долу къамел, Муслимас дина долу къамел, цу тӀехь хаьттичи, тахана вай цхьа просто примерный расчёташ еш ду, примерный хӀуманаш дуьйцуш ду цхьа, Абу Халида дуьйцуш дерг цхьа, суна хьагуш дерг цхьа, в основе долу хӀуманаш ду, Но и денош тӀекхаьчча, и хан тӀекхаьччи, оцу хьокъехь, оцу, масалан, и хи далдар, оцу тӀехь волу специалист ваххуур ву, тӀаккха и шарӀангахь дон, и фикъхан вопросаш девзаш волу стаг ваххуур ву, тӀаккха и латта дуй, и латта мичахь дон траншея яккха мега, мичахь ца мега бохуш, и стаг ваххуур ву, и цара вовшех вахьа а ховший, и пачхьалкх цхьа кеп хуьлу-кх, именно цхьа организация, окху тӀехь дон, социальный дон, именно. Цара шайн дон, и мах хӀоттабар, ца хӀоттабар, тӀаккха кхара иштта ца дича гӀуллакх ца хуьлу аьлла, юха и шарӀ девзачара шайн мах хадош, иштта цхьа хӀуманаш хир ду, иштта цхьа куц-кеп хӀоттор ду дон, тахана вайга мухӀар таӀийна, иштта хила деза, иштта хила ца деза аьлла, тӀечӀагӀлур долуш хӀуманаш ца го суна иза. АллахӀ реза хуьлда, со вели. АллахӀ реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Абу Халид. ХӀо. Вистхила йиш юй сан, хӀинца окху Ансарс аьллачунна, вистхила йиш. Со вистхила йиш, а? Вистхила. Ахь аьллачун дагадеана цхьа хӀума дара суна, ахь до къамел дӀадерзочу хенахь. Мелла а важно хеттера суна иза, аьлла дерг дацара. ТӀаккха вай хьал, масалан, хӀоцунах ала, Ӏарбо пачхьалкхаш санна хир дац, бойкот кӀелахь хилахь, масалан, Афганистан санна хир ду и так далее аьлла, то есть цхьана хетачул. И агӀо важно подметить йинера аьлла хета суна. И цу тӀе ала луур дара суна иза, то есть ахь элира-кх, пачхьалкхе халонаш хуьлу, аттонаш хуьлу, то есть сразу цхьа вай стигалара вайна ма бахара айфонаш вахьа игар ю боху ма дац, вай пачхьалкх дӀахӀоттехь, масалан. Иза ма муххале а хир доцу хӀума ду иза дуьххьара. ТӀаккха билггал вайн, ахь ма бахара, то есть вай ожидание эр ду-кх вай, вот. Ожидание и предостережение эр ду вай. И ожидание, примерно, ахь ма бахара хила мега иза. Но, как бы, цу тӀе тевжина, вай цхьа нахана тӀе, нахана зулам дан йиш юй вай аьлча, нахана зулам дан йиш яц вай. Цу тӀе тевжина бац, халона тӀе тевжина бац. То есть лишний хӀуманаш, макс олу цунах, мукуш ю-кх уьш, билггал шарӀана еана, Делан Элчан хьадискахь еана, неӀалт олуш, адаманна тӀе ца йогӀуш йолу налогаш тӀе юьргуш волу саг вуй, цунах сахьибул макс олу, цунах налогаш тӀе кхуьуш вуй. ТӀаккха налог, мо олу цунах, цхьа, короче, налогаш тӀе юьргуш ву-кх иза. ТӀаккха иза хьажалахь, Делан Элчан пачхьалкхахь элира, кху дуьххьара дӀахӀотточу хенахь, цара хало ца яьхна, хало яьхна шуна цара. Ткъа дуьххьара дӀахӀотточу хенахь хало яхьа езаш ю шуна. То есть иза вай как бы в общем хила дезаш ду, но и хало хилара иза вай некъ нийса бац бохург а дац иза. И вайн дуьне дуьхьал хиларх, иза вай некъ нийса бац бохург дац шуна. Цундела аьлча, Делан Элча, алейхиссалату вассалам, хьаьжча, масала юкъе хьаьжча, бойкот юкъе ваханий, бойкот кӀел вахана. Патаркаш диъна-кх цара, масалан, хьайна ма хаьа, патаркаш диъна-кх цара, масалан, дуьххьара Меккехь, масалан. Кхаа шарахь оцунах Ӏинчу ушел юкъе хьала а бахана, цхьаммо эцар йохкар ца лелийна хьуна цаьрца. Цхьаммо зуда ягӀуш ца хилла хьуна, цхьаммо зуда ялош ца хилла хьуна. ТӀаккха я цхьа а тӀедогӀуш хӀума ца хилла хьуна. Ша мушрикаш буй, керста нахана къа хетта-кх цара, ойла е. Керста нахана къа хетта, еш нах вай тайпанах, вай тукхамах болуш болу нах бай, мо бай вай аьлла иштта. Но это опять же нам говорит на наш манхадж. Вот это указывает, вот это, мо олу, стойкость указывает нам на наш манхадж. Кхетий, бусулбанийн хила езаш йолу, Делан Элчано закладывать ечу хенахь, на ранних стадиях установления. Цо вайн закладывать еш йолу манхадж хӀун ю вайн? То есть категорически хӀуманна тӀера Делан Элча юха ца волуша, оцу кхаа шар чохьа шен мел волуш волу бусулба саг, волуш волу шайн тайпах, тукхамах шайна тӀехӀуьттина волу мел волу саг, даже цхьаберш керстах хилла царна юкъахь. Иза дӀа а вахана лайна цо. Почему? Чтобы не уступить. Чтобы не уступить в категоричных вещах. Кхетий, Ӏакъидат хуьлийла иза, дин хуьлийла иза, хьарам-хьанал хуьлийла иза, Дела цхьаъ вар хуьлийла иза. То есть билгалла хьарам-хьанал долуш долу даккхий хӀуманаш дуй, царна тӀехьа юха ца волуш, цхьа ког юха ца ваьлла иза. Иштта долу хӀуманаш тӀехь. ТӀаккха иза хало хилли, тӀаккха хало хилла иза. Иза ла езаш хила мегий вай аьлча, ла езаш хила мега вай иза. Дала вайн цхьана хӀуманна дитина ма дай и суннат. Хьажал, и самый хала период ю хьуна. Цул тӀаьхьа дехьа волу иза, дехьа ваьлча а зезагаш ду, там с розами встречать ма ца вини иза. То есть хало хилла цигахь, хало хилли, хало хилла. Ӏайшата юьйцучул периодаш, масалан, первый цхьа шо, первый ши шо, первый кхо шо. Уьш шаьш, масалан, чохь цӀе ца латош, ши бутт болар боху Ӏайшата, радияллаху анхьа, Делан Элчан цӀа чу. А шен цӀе ца лате боху, йовха йоӀ ца йиъна боху ду-кх иза тахана, масалан. ТӀаккха ла дезаш хила мегий вай аьлча, ла дезаш хила мегий. Это стоит того, это стоит того. ТӀаккха и, то есть, и цхьа халонаш хила мегий вайна аьлча, халонаш однозначно хила мега вайна. тӀаккха экономически а хила мега, бойкотирование а хила мега, там, массо тайпа а хила мегаш ду уьш. Но, опять же, цхьа вай шарӀанахьа, цхьа категорично хӀуманаш вай отстаивать дан дезаш ду, цхьа уступить дан йиш йолчохь политика лело йиш йолчохь политика лелайо вай, уступить дан йиш йолчохь уступить до вай, масалан, цхьа торговля хуьлийла иза, там, не знаю, финансовый вопрос хуьлийла иза, там, кхидерг, Делан Элчано лелийна иза, Делан Элчано, масалан, дагадогӀу, хӀун ду, масалан, хӀун цунах ала, иза Мединат окружить йинчу хенахь, керста наха, Мединат окружить йинчу хенахь, цара харш доккхучу хенахь ду-кх иза, битва Урва олу цунах. ТӀаккха и харш доккхучу хенахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединера болуш болу шен ансаршка предложить дина-кх: «ХӀай ансарш, тахана вай кхаьрга, кхара вай буьтург, вай Мединатехь йолуш йолу, араболуш болу ах стом царна дӀалой вай», аьлла-кх цара. Делан Элчано предложить дина ду шуна иза. Ах стом вай полный экономика эр ду-кх вай, ах экономика царна дӀалой вай, чтобы они нас оставили сегодня. То есть цхьа ши-кхо къам подкупить дан ваьш хилла-кх иза, масалан. То есть оцу условияшца. То есть это экономический цхьа, муха цунах, цхьа договор ду-кх, цхьа компромисс. Лаха гӀиртина иза, лаха гӀиртина иза. Но иза, видишь, как бы в план, тӀаккха ансарша хӀун аьлла, хӀун ду иза дуьйцу, я Расулаллах, аьлла цара. Тхо керста долчу хенахь оха цаьрца цу тӀе стом кхаллийтина ма бац, хӀун ду иза, бусулба долуш, оха муха кхаллийта цаьрца стом, а Делан Элчано Ӏаддитина иза. То есть эту идею он оставил. Он предложил им, может, уступим в чём-то экономическом, эр ду вай, там, не знаю, какой-то залив, какой-то там, не знаю. И иза политика юкъа догӀуш, но иза халонаш хир ю аьлча, однозначно, вай халонаш хир ю аьлла тешаш ду вай, иза ожидать деш а ду вай. Но опять же, вай дуьйцуш дерг, как бы общий хӀуманаш ма дуй, вай дуьйцуш дерг низам ду, шарӀанехь муха хила деза, шарӀ хилча иштта хир ду, иштта хир ду. То есть вай общий тема муха яра, вай пачхьалкх хилча, адаман пачхьалкхо тӀедуьллуш долу даьхни дара вай дийцинарш дуй. То есть чем она может облагать людей и чем она не может. Вот, как бы, вот эта тема у нас была. А так, вай, если, то есть на современность вай дӀадоьлча, хӀинца хила йиш йолу, со дӀа ма бахара, бойкоташ хила мега, это как бы ожидаемо, ца хила а мега, тоже, может, выход каре мега там и так далее. То есть уьш хила йиш йолуш хӀуманаш ду уьш, да, якъин яц иза. Но тем не менее, иза дика ойла ю иза дуй, именно как бы самый, муха, уггаре цхьа луьра заман кийча хила дезаш хьал ду. Хьо, масалан, юха а вахана, хьо цигахь цхьа хийца а гӀиртина, хьо церан кӀелара аравала а гӀиртина, маьрша вала а гӀиртина, хьо хӀума дан гӀертахь, хьо уггаре цхьа луьра хӀуманна кийча хила везаш ву хьо. Хьо кийча ца хилахь, хьо цецвер ву, хьо воха а мега, хьо вада а мега, кхидерг хила а мега, цундела цу хӀуманна вай кийча хила дезаш ду аьлла хета суна, Аллаху аӀлам. Со велира ву. Цхьа ремарка яра, Муслим, Муслим, цхьа ремарка. Просто предложение из. ХӀинца вопрос дац, социальный, экономический, финансовый вопрос. ХӀара чӀогӀа цхьа важный вопрос ду хӀара. Цундела хӀинца тахана долчунна тӀе ограничиться а ца деш, иштта формате подкаста йина, цхьа, например, хӀара Муслим, Ансар, Абу Зайд, кхин цхьа виъ-пхи стага хаттарш дийр долуша, тӀаккха Абу Халид тӀаьхьа цхьа кхаа-виъ мутӀелиб бу жоп лур долуш, иштта цхьа формате подкаста, иштта окху площадке тӀехь йина, иштта цхьа встреча организовать йича, чӀогӀа дика хир дара, кхин цхьа обратная связь йолуша, акхара цхьа хиттар вопрос лур дара аьлла хета суна. Цунах пайда хир бара аьлла ца хета шуна. Со вела шу. Подкаст ю-кх, я йоху, подкаст яцара. Хьан чӀогӀа хила йиш йоцуш. Шен луъург ала йиш йолуш ву-кх кху чохь мелла. Не, ну, хьо хӀинца цхьана эсхьа дӀагӀур ву, а так там будут только четыре микрофона, кто спрашивает, пять микрофонов, ограниченных релиз. Они подготовят вопросы и пройдёмся по всем этим, особенно юха тӀаккха финансовой, социальной сфере, и что важно. Тамам. Мегаш ду, баракаллаху фик. Давай. Ӏамро, ахь бохург уже дӀаязде хьуна вай хӀинца. Юха ду. Абу Халид. Ас ма-аллара, со чу а ваьлла ладугӀуш вара, тӀаккха ахь хьаюьйцуш йолу тема иштта ладаме ю вайна чӀогӀа коьрта маьӀна долуш оьшуш тема а йолу дера. Цундела куьг а яьлла чу а ваьлла, и хаттарш специально иштта луш вара со хьоьга, и хӀума иштта вайга дийцийта, иза суна чӀогӀа пайденна хийти, вай кху чохь хилла долу къамел а, тӀаккха хӀинца ахь юхане и момент яц, и цу тӀе указать дина. Иза ала гӀерташ вара со. ХӀинца и долу жовхӀарна тӀаьхьа детташ дерг муха дара? ЖовхӀарс иштта вай Дубаехь или иштта Ӏийр ду вай, золотой краникаш хир ю вай, верблюжье молоко ю бохуш юха нах хьаехар-кх, мичахь ю жовхӀар, обещать динарг бохуш ца хуьлу. Чтобы иштта кхана хӀинца ца хуьлу вай цхьа нахе, чӀогӀа шадерг дика хир ду, дика хир ду аьлла дийца а дийцина, аша баха ма бахара, хьало аьлча, иза иштта хӀума ойла ца кхоьллалита, юхане вай сират чу вай юхадисча ахь ма-аллара, и бойкот йинчу хенахь дуьххьара и бусалба наха лайна долу хьал муха ду хаьа вайна. Ну ладно, бойкот цу хенахь Ӏедал карахь пачхьалкх бац уьш, Мединате дехьабевлчи, вайн цхьа хьадисашкахь хезаш хуьлу-кх уьш, Абу Хурайра, Дела реза хила цунна, араваьлла гӀадъюкъа йихкина ахь ма-аллара, чохь пеш ца латош, масийтта де далар бохуш. ТӀаккха пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадуьйла иштта рицкъанаш хьало бохуш, и рицкъанаш жертвовать дора-кх хӀинца, дийцарш хезна-кх вайна, Абу Бакаро мел деллар, Ӏумар бин Хаттабо хьавеа. То есть нахара шайн рицкъанаш дӀа а луш, и би амваликум ва анфусикум бохург санна дуй. Вот и момент шаьц, Абу Халид, хӀинца и нахана иштта довза деза хӀинца, важа аяташ ма дуй вай Дала испытать шул хьалха тӀеӀитталчарна, тӀе ца Ӏитталуш, мацалла, шийлонца, кхерамца, шуна хир ду, но хаьа хьуна и аяташ, ахь дийча дика хир ду иза. Со хӀун ала гӀерташ ву, что и изначально бусалба нах первый дӀахӀуттучу хенахь цхьа хало, цхьа мур баьхна цара, тӀаккха вайна ма хаьара, и 10 шарахь цу Мединатехь иштта хьолехь Ӏийна ма бац уьш, даже Абу Бакар заманахь, и Абу Бакар дӀаволчу хенахь, и Перси мохк хьаболабелча, эццехь хьаделла делла, цул тӀаьхьа уже Ӏумар бин Хаттаб ша мохк, да, это получается на 12-й, 13-й, 14-й года исламского государства. То есть не первые 2 года, не первые 3 года, не 4 года. Цхьа испытанешкахь хала баьхна-кх уьш. ТӀаккха первый и момент бохург дара сайн тӀехь. Сан цунах доьзна ду и кхана Ӏуьйранна вайна и Дала и меттиг хьалахь, тӀаккха вайна Дала ма бохху вай цигахь цхьа пачхьалкх хӀума дӀахӀотто йолаелча, цара бойкот йийр ю, дуьхьал бер бу, тӀаккха цо шен цхьа халонаш создать дийр ду вай, тӀаккха цу халонашкахь хӀинца вай муха хӀун дан деза те аьлла. И система муха хӀотта, мацаллана-м ца кхоьру со, Абу Халид, вайна Дала билгалдаьккхина ду, и вай мацалла лийр дац вай. Но вайна мацалла ца далар сов, вайна чӀагӀо ма еза, чтобы вайна тӀевеана мостагӀа юхатоха, я и до бусалба нах цхьана орца деха, царна рицкъанаш дахьийта, я кхечу хӀуманна тӀехь цхьа гӀирс гӀора деза-кх вай дегӀахь. И мичара дер ду вайна, нагахь санна и бойкот хилахь бохуш, получается, и первый морехь, и халхан юй, и юхьар ю аьлла, и цунна, получается, цхьа само еш нахана. ТӀаккха второй вопрос, и хӀинца вайшимма дӀаяхьана теманаш яра и налогообложение аьлча, хӀинца и хьакхай капиталистический дуьненахь дӀахӀоттийна угнетение ма ю, и нахана цара и налогаш тӀейозош массо а кепара. Иза пайда бу, то, что нахана гуш ду, что в основе своей и бусалба пачхьалкх как социальный пачхьалкх, нах, наоборот, цхьа капиталистический санна угнетать беш бац, наоборот, нахана хӀума дӀадала гӀерташ, нахана паргӀато ян гӀерташ, и моменташ иштта цхьа коьрта маьӀна долуш яра, вай кху чохь уьш проговаривать деш, цундела и хӀума иштта дийцийта а, нахе ладогӀийта а, ший а агӀо олу цунах, и ший а агӀо нахана хууш хилча, что хало хир ю, иштта цхьа верблюжье молоко, золотой краник сразу шуна хир ю аьлла, ожидать ма делаш аьлла ца хуьлу. Иштта луш хаттарш дара аса, Абу Халид. Дела реза хуьлда, суна чӀогӀа пайденна хийти хилла къамел, со, как обычно, доцца ца дийцало соьга, суна цундела бехк ма билла, къинтӀера. Алла реза хуьлийла, баракаллаху фик, хаза дийца. Суна дика хийта къамел ахь дина, хаттарш дина, Алла реза хуьлийла. Ахь аьллачунна тӀетухур дара ас, цхьа хӀуъа дуьтий, цхьа ала дуьтий а дуьтий, дӀадерзадо ахь къамел. ТӀаккха ахь аьлларг дац иза, то есть ира къамел ша доладар бахьана хӀун дара. Ира къамел доладар бахьана именно нахана. И шарӀ дуй, шарӀанца нехан болуш болу кхетам бац, иза жимма меттабала бу Ӏалашо яра сан окхунна. То есть и нахана шуна цхьа на золотые горы обещаю бохуш аьлла, и посыл яцара кхунна. Кхунна посыл муха яра, и нехан болуш болу кхерам буй, шарӀанца болуш болу, или шарӀанца йолуш йолу жахӀлал эр ду-кх вайшимма. ЖахӀлалла жимма дӀаайа. То есть шарӀ шуна ма-моьттура вон дац шуна. ШарӀа шуна эрш дехкина ду шуна. ШарӀа шуна ца девза шуна. ШарӀанехь хир долу ниӀмат шуна ца девза шуна. ШарӀанехь бусалбачу нахана долуш долу ниӀматаш хилла а ца Ӏаш, керста нахана яр ду шуна шарӀанехь аьлла, как бы посыл вайшинна иштта яра, как бы, эту сторону показать, кхетий хьо. Цундела, как бы, и агӀо яра ас дӀахьош ерг. Амма и важа агӀо иза обязательно хила езаш ю. Ахь юьйцу агӀо ю, важа шалло йолу агӀо иза обязательно хила езаш ю. Бусулба сагана хаа дезаш ду иза. Ша зенна зуьйр вуй АллахӀ Дала, ша нийсачу новкъа тӀехь хилла, илла-билла ша зуьйр вуй нийсачу новкъа тӀехь. Нийсачу новкъа тӀехь верг зуьйш ма вац АллахӀ Дала. ТӀаккха Дала Къуръан чохь массо а меттехь иза ер дуьйцучу хенахь, цо хьахдинарг иза ма дай, шу аша ийман диллина, тхо Делах тешна аьлла, шу охьахевшича, шу зецарш дуьтур ду шуна аьлла, Ӏанкабут чохь, кхечанхьа а. Хьахдинарг именно иза ду. Шу зенна зийр ма ду шуна, шул хьалха дӀабахана берш ма зерри аьлла. Иза АллахӀи хьикмат ду иза. АллахӀи хьикмат ду, АллахӀ Дала утверждать массаьрга а ма далай, утверждать все могут, кхетий хьо, но показать на деле могут не все. Цундела АллахӀ Дала вай зуьйш, вай хӀун дийр ду хьожуш, вай тешар, вай Делах тешар мел чӀогӀа ду хьожуш, АллахӀ Дала вайна тӀедиркина хӀуманаш ма дай ерш тахана вай АллахӀна муьтӀахь а долуш. Дела низамехь, Дала ма боххура вай чекхдовла я ца довла, вай хӀун до оцу некъа тӀехь, вай мел къахьоьгу, оцу некъа тӀехь вай мел къахьоьгу, хьуна а хьо вовзийта, суна а со вовзийта. Тахана, масалан, ахьа а, аса а цхьа тӀе ца Ӏоттаделча, хаа ма ца хаьа, хӀун дийр ду, масалан, ша ма ца девза адаман ша хӀун дийр ду тӀе ца Ӏоттаделча. Цундела вайга утверждать ца дайта АллахӀ Дала вайна тӀегӀитталуш хьолаш ду ерш дуй. ТӀаккха тахана вай мел къахьоьгу, вай мел цу тӀе дӀагӀерта, вай хӀу, хӀинца, масалан, ахь хьай, хӀинца, масалан, именно в этот путь ахь хьай хӀу лепта вложить йо оцу пирамида юкъе. И в построение этого государства, эр ду вай, или же этого низама. ТӀаккха иза хӀоранна ваджиб ду иза. Тахана хьуна тӀехь, Муслимин тӀехь хилла Ӏаш дац иза, суна тӀехь хилла Ӏаш дац иза. Вай цхьацца кибичка ю. И хӀора кибичка тӀиг-тӀигал юьттича бен цӀено хуьлуш ма дац и тахана. Вай массо а оьшу оцу цӀено чохь. И вай массарна а оьшу и гӀишло. И гӀишло тахана вай кибичкаш ю, масалан. И вай кибичкаш вай гӀовша хьалъюьттинчул тӀаьхьа, то есть хьо, со, йисте Дела элчано, иштта масал далийна бусулбачу наха, царна кибичкаш санна бу уьш аьлла. ТӀиг-тӀигал пӀелгаш чу-чу догӀуьйтуш дуй. يشد بعضه بعضا аьлла цо. ГӀовшах чӀагӀбо цара аьлла бусулбачу наха. И цӀено хьалдуьттича, кибичкаш гӀовшах кхетий, цӀено хьалдуьттинчул тӀаьхьа вайн массарна дика хуьлу. Массарна гӀишло хуьлу цунах. Вайн массарна, суна сайна цу цхьа кибичка ю, хьо цхьа кибичка ю. Ткъа вай отдельно лелча, вай цунах гӀуллакх дӀа ца доьду вай. ТӀаккха Дала цунах беркат ца до. Да, ахь лелочух цхьа вклад хуьлу цунах, ас лелочух цхьа вклад хуьлу в свою сторону, там, я в научной стороне, ты там в исторической стороне и так далее. Но цунах цхьа керстаган новкъарло хуьлуш, цунах цхьа киртиг йолуш, цунах цхьа хӀума хуьлу аьлча, цунах ца хуьлу иза вай мел чӀогӀа лиъча. Ахь мел чӀогӀа къахьегча, хьо цхьаъ ву-кх. Хьо лаахь ца лаахь, цундела Дела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, يد الله مع الجماعة аьлла. АллахӀи гӀо жамаӀатаца бен хуьлуш дац аьлла. Иза массо а бусулба сагана хаа дезаш ду иза. ЖамаӀатаца бен цуьнан цкъа а цхьа а хӀума цуьнга далар доций. Хьо хьо вуй, что вот если у тебя будет убеждение, что я вот сам пойду, сам сделаю, там, я вот что-то намучу аьлла, хьо хеташ валахь, иза бакъ дац иза. Иза бакъ дац, иза цхьанна дега дан дала дац, иза цхьанна дега оха дуьнен тӀехь дан деллехьа, и пачхьалкх цхьаьнгге гӀоттаделлехь, Дела элчано гӀоттина хилира, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнга иза гӀотта ца елла 13 шарахь. 13 шарахьа цуьнга гӀотта ца елла, шен бахьанаш дина, массо а хӀума а дина, гӀо а хилла, накъостий а хилла, тӀелаца меттиг а хилла, иштта бен хилла дац иза. То есть потихоньку дӀадахана ду иза. Цундела вай иштта кхетам хила беза вай. И кхетам вай ца хуьлу-кх, то есть вот этого кхетам объединения, кхетам жамаӀата, и цхьа куьг хила дӀабаха беза аьлла, вай кхетам мел бац вай цкъа а цхьа а ма дийр дац. И кхетам боцучул сага, да, цо шен цхьа пайда бан мега, зе ца деш дӀаводахь. Но цунна пайда ограниченно хир бу. Цундела тахана ахьа ма баххара, дуьххьара Дела элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дегӀа, цара моз ца диъна да цара, цара даже, можно сказать, первый 6 шарахь моз ца диъна цара. Дела элча дегӀаваьллачул тӀаьхьа, Медина тӀе дегӀаваьллачул. Цул тӀаьхьа да, даьхни тӀедаьккхина, масалан, Хьунайн хьаехкхинчу хенахь, баьӀнашкахь Дела элчан эмкалш дӀасадоькъуш, йоккха движение хилла цигахь. Но до этого мелла хьал тишу хилла. ТӀаккха ахьа ма баххара, то есть на социальном строе строиться деш хилла цо вначале. То есть, масалан, Дела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, таро яц, хӀун до, масалан, дуьххьара эскар 300 саг ву, шолгӀа долу эскар 1000 саг ву, кхоалгӀа долу эскар 3000 саг ву, там, и так далее. ДӀа иштта ма даханий иза. ТӀаккха оцу хӀора эскара гӀовшах тухучу хенахь Дела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, закат ло ма ца баьхний цаьрга. Цаьрга закат лойша, 2,5 процент Ӏайиллаш ца баьхна цигахь. Цигахь шаршу вахьа тосий, кӀентий хьадуьйлаш, шайн ялсамани езий шуна, дакъа лацайша. ТӀаккха ахьа ма баххара, ах даьхни дӀаделларг ву, мел долу даьхни дӀаделларг ву, целый эскар кечйина, Ӏусман ну масайтус, то есть и так далее. ТӀаккха цунаха, Иза иштта, то есть наха шайн са а, шайн даьхни, шайн дегӀанаш, шайн доьзалш, массо а хӀума дӀа а делла, гӀоттина хилла ю иза. Тахана вай оцу хьоле вай даьрка ма-даьркинехь, вай даьхни, вай синош, вай дегӀан, мел долу хӀума вай дӀадала кийча ма-хиллехь, АллахӀ Дала вайна хьалур ду иза дуй. Цунах, и цу тӀехь цхьа шеко яц, жертва дан дезар ду, я жертва дан дезар ду ахь ма-баххара. Шен ах даьхни дӀадала дезаш хила мега, мел долу даьхни дӀадала дезаш хила мега дуьххьара, то есть когаш тӀе гӀуттучу хенахь. Вай иштта кхетам ца хилахь, вайн чӀогӀа хала хир ду, ахь ма-баххара, зарплата дӀадала ахча хир дац, кхидерг хир дац, иза хила йиш ю аьлча, хила йиш ю иза. Но вай Делах тешаш ду, тӀаккха дикане сатуьйсуш а ду, и АллахӀ Дала вай нийсачу новкъа тӀехь дӀадоьлхуш хилахь, Дала делла долу дош ца ша кхочушдийр ду аьлла тешаш а ду вай. Цундела дикане сатуьйсу кхо, АллахӀ реза хуьлийла, баракаллаху фик, со ваьлла шуна. ТӀаккха аш пурба лахь, ас микрофон дӀалур яра. Сахьт даьлла вайна. Уже 4 сахьт дӀадаьлла моьтту суна. 3 сахьт дӀадаьлла. СагӀана тӀехъяьлла. Ас кху тӀехь къамел дӀадерзор дара, аш пурба лахь, баракаллаху фик. Цхьа микрофон дӀавахале, суна ответ лур ду ма элира хьакъикъах лаьцна. Давай, бисмиллахӀ, тӀаккха тӀера вала. АллахӀ реза хуьлийла. ХӀинца кӀантана тӀера ши уьстагӀ, хьажал, Абу Халид, Европехь ву со къаьстина, Германехь. И ши уьстагӀ ас хӀокху урс хьаькхча хӀокху дӀасабекъа. Ну, масех чохь жижиг ду, фрукт ю, шайга кхара массо а хӀума ю-кх. ЦӀенех дахьийта сайн цхьа а агӀо бац. ХӀинца оцу шам меттехь вовшаш накъост ву суна, и обязательно ас хӀокхахь урс хьаькхна, ас сайн куьйга урс хьаькхча, и цигахь ши уьстагӀ мах, диканиг ши уьстагӀ мах, цунна ахча цига дӀа а дахьийтина, цо цигахь, бисмиллахӀ, урс хьаькхна, хӀинца сан кӀант цӀе а йоккхуш, иштта цигахь де мега, цигахь бан ма буй, меца нах бу, бо бераш ду, шахӀидий бисина зударий бу, цигахь иштта де мегий, кхийтина в общем аса хаттар? Кхийтира, баракаллаху фик, АллахӀ реза хуьлийла. Векал гӀоттина, хьан долуш долу хьолехь, масалан, хӀокху меттехь. Ша аслунгахь, ша Ӏакъикъат дуй, и Ӏакъикъат сакъа дац. Ӏакъикъат сакъа дац. Хьуна хаа дезаш дерг хӀун ду? Ӏакъикъат цӀий хецар ду. Са дӀахецар ду. То есть оцу акхарой са дӀахецар ду цигахь дерг. То есть цунах лууш дерг дуй, Ӏакъикъатах, ахь АллахӀан шукр деш, хьо са дӀахоьцуш ву. ТӀаккха иза цунна коьрта Ӏалашо, иза ю, сакъа даккхар яц цунна коьрта Ӏалашо. ТӀаккха шалло йолу Ӏалашо хӀун ю? Хьан доьзал жижиг даар ю, тӀаккха нах чу кхайкхар ю, кхоалгӀа дерг Ӏелимнаха хьахош дерг сакъина дӀадалар. То есть буьйцу сакъий, нах чу кхайкхарий, хьайн доьзална дитарий. Кхаа декъе декъар уггар гӀоле ду олу. Мел дерг хьайн доьзална дита йиш йолуш вуй хьо уьстагӀий? Дита йиш йолуш ву, цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь. ДӀасадекъа деза аьлла цхьа а бехказло яц цигахь, бехкам бац цигахь хӀоттош Ӏакъикъат тӀехь. Амма хьуна, масала, мел а дукха пайда бан лаьа хьо Европехь, я хьуна хьашт дац, я йистехь болчарна хьашт дац, и так далее. Иштта хьал далахь, цигахь цхьа а проблема яц. И Ӏакъикъат царна долуш долу вопрос закат санна дац. Иза хьайн луучохь де йиш йолуш ду, векал гӀоттина, масала, ахь со векал гӀотто кхузахь ши уьстагӀ бе олий. Масалан, сан хьайнех кӀант Идриси кӀант Ӏусманан тӀера Ӏакъикъат дан. Ас хьо векал вина, ахь со векал воту, ас хьа а воьду кхузахь уьстагӀ лаха а лохий, царна оцу хьан кӀантана тӀера цӀе а йоккхуш, цунна тӀера Ӏакъикъат дан аьлла, урс хьаькхчахьана иза кхачам хуьлуш бу цунах, иза миччахь Шамехь хуьлийла, иза кхузахь хуьлийла башхалла яц, тӀаккха иза цул тӀаьхьа уже и сакъа жижига дӀасатоькхур ду, валлаху аӀлам. Абу Халид. Абу Халид, короткий вопрос ду, я дац эр долуш ахь. Давай. АллахӀа вай элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пачхьалкхе дӀахӀоттае аьлла, Ӏумар дуй достина. Цхьанна билгалдаьлла Къуръан чохь а я суннат тӀехь. Делан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, пачхьалкх дӀахӀоттае аьлла прямой аят дац суна хууш. «إن الحكم إلا لله» аьлларг ду. ТӀаккха, масалан, царна юкъахь айхьа хьукм дечу хенахь, Делан хьукм делахь аьлла ду, АллахӀе бен хьукм дан йиш йолуш дац шуна аьлла ду, хьукм боху низам ду-кх, Делан низам бен дӀахӀотто йиш йолуш дац. Низма хьокъехь деана аяташ прямой, косвенный. ТӀаккха и низма, вайн ма-хаъара, пачхьалкхаца бен хуьлуш дац, низама закон ду-кх иза. То есть закон айхьа нахана юкъе хӀоттош хилахь, шен дерг бен ма хӀоттае, АллахӀе закон бен закон дац шуна, то цу хьокъехь деана дуккха аяташ ду. ТӀаккха цу тӀехь Ӏелимнахана юкъахь суна хууш цхьа а къовсам бац, я разногласие яц, что пачхьалкх бусалбачу нехан хила езаш ю, царна тӀехӀоьттинарг хила везаш ву, уьш цхьана куьйга кӀелахь хила безаш бу аьлла. Иза оцу хьукман тӀера, низман тӀера хьаэцна долу аяташ чуьра хьадаьккхина ду-кх цара, валлаху аӀлам. Но прямой такой, установи государство, такого аята нету, чтоб ты понимал. Ас и хӀунда боху хаьа, Абу, Абу Халид. Цхьа элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пачхьалкхе дӀа ца хӀоттийла аьлча цхьа, чтобы это не выглядело, как будто цуьнан прямой Ӏумар хилла Аллахьигара. И цо иза кхочуш ца дина аьлла, иштта цхьа. Мила да? Имеется в виду, шега дӀа ца дахьаделла аьлларг дуьйцу ахь? Да, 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 да. Нет, дӀа ца дахьаделла бохург ду, ша цхьаъ волуша, цуьнга иза низам дӀа ца гӀоттала, дӀагӀотталур ду аьлла, хьекъале ма дац, цхьана сагига, масалан, боху вай. То есть цо шега далаш дерг дан ма диний, дийнахь, буьйсанна вуьжуш, гӀотташ воцуша, шена етта а етташ, Ӏазап деш, мацаллах, Ӏагаллах, доьзалх, махках, массо а мах волуш, шена мел долу хӀума дӀа ма делла цо, цу некъа тӀехь. Цуьнга гӀотта ца делла, цо бахьана дина, цо бахьана дина ма дина цо, дийнахь, буьйсанна, вай сан бийшина ца аркаш. Бахьана дина, амма вай дуьйцуш дерг хӀун ду, цхьана сагига дӀадахьалуш хӀума дац боху вай. Яра жамаӀат, Делан элчано, и жамаӀат, «واعتصموا بحبل الله جميعا، يد الله مع الجماعة». Цу тӀехь инзаре дукха хьадисаш ду цу хьокъехь деана. Аллахьан ницкъ, Аллахьан гӀо жамаӀат царна ду шуна. Вовшах цхьа куьг хили, цхьана машах дӀатасалелаш, бекъа ма лелаш, разногласить ма делаш, къийса ма лелаш, цхьаъ хилалаш бохуш. «كونوا عباد الله إخوانا», вежарий хили дӀагӀитталаш, инзаре дукха ду цу хьокъехь деана. Иза сен дийцина ду и мел дерг, иза цхьаьний бен гӀуллакх хир дац бохург ду иза. Валлаху аӀлам. Аллах реза хуьлийла, Абу Халид. Абу Халид, уьстагӀ шиъ цхьаьний бен безе, цхьаъ бен бен юха, важа юха бен мегий, иштта хьал мегаш ду я дац? Галдаьлла хӀума дац, аьттоне хьаьжжина, ша желательно шиъ и ворхӀ дийнахь шиъ уьстагӀ бер ду, суннат дерг. ТӀаккха аьттоне хьаьжжина, масалан, цхьаъ ворхӀ дийнахь бийна, важа 14 дийнахь бийш ю. ТӀаккха цхьаъ ворхӀ дийнахь, важа хьала 21 дийнахь бийш ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа 21 де тӀехдаьлча, уже башхалла яц хьан лучу хенахь, аьттоне хьаьжжина. Буьйр бу-кх, валлаху аӀлам. Аллах реза хуьлийла. Аллах реза. Абу Халид, аса хаттарна жоп ло, хӀунда аьлча дӀадолийча дуьйна вашас схьадаийтинера хаттар тӀаккха. Ас и тема дӀаелча хаттар дийр ду аьллера, цундела тӀелаьцнарг чекхдаккха гӀерта со. Цо хӀун боху, шен, короче, цхьа гергара нах бу боху, бозбуунчалла лелош бу боху цо уьш. ТӀаккха и ша и волу меттиг а иза шариӀат долу меттиг яц иза. ТӀаккха цо ша цигара Ӏедал дац, цаьрга дӀа а аьлла, уьш совцабайта мегий ша боху цо. ТӀаккха сайгара цхьа жима хӀума тӀетухур ду ас, нагахь санна иза цӀахь делахь, примерно, цигахь совцош суна ца гина, уьш хьа а балбо, я цхьа жима юьхьӀаьржа хӀиттабо, я юханена дӀа цӀа бохуьйту, уьш цӀа бахча, шаьш обычно лелош дерг дӀалелош хуьлуш. Со вели. Аллах реза хуьлийла, баракаллаху фик. Ша бозбуунчалла деш волу саг, иза ша аслунгахь шарӀанехь вен везаш ву иза, цунна гӀуда вер ду. ТӀаккха иза муртад волуш ве я ца ве аьлла, Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю. ТӀаккха ШафиӀи мазхӀабехь муртад воцуш ве иза, кхечу мазхӀабашкахь муртад волуш ве иза. ТӀаккха иза ша разногласие ю иза цу хьокъехь. Амма вуьйш ву аьлла, цу тӀехь разногласие яц Ӏеламнахана юкъахь. ТӀаккха, амма иза вуьйш хенахь низам хила дезаш ду. Низам долуш, низам доцуш вуьйш вац иза. То есть кто попало, где попало, хьа а лаьцна вуьйш вац иза. ТӀаккха иза цхьаъ ду, то есть цунна тӀекховдар эр ду, кхо цхьа низам долуш, цхьа жамаӀат йолуш, амир волуш, цхьа хӀума хилча, билгалдаьлла, далил царна саца а сецна, къовсам боцуш хьал хилча, цо амра а дина, иштта, масалан, вуьйтахь вуьйр ву иза, вуьшта просто цхьа по беспределу, цхьа а хӀума суна бозбуунчалла динера, я раз подозревать до бохуша, и хӀуманаш, то есть лелаш, иза леладан йиш яц, и сацалахь сацор ву цо, шега сацалча а, цунна зе дина, там, не знаю, хӀуъа а дина дуй, иза билгал, иза шен бозбуунчалла деш вуй хаалахь бан аса, кхийр вина, йитина, хӀуъа а дина цунна. ТӀаккха ша Ӏедале дӀавалар, Аллаху аӀлам, Ӏедале иза дӀавала мегар ду аьлла ца хета суна, хӀунда аьлча иза цара шайн хьукам дийр ду, цара цунна дӀалахь. Хьукам ца дахь ма, муфтиятиг, масалан, дӀадийца мега аьлча, цара хьа а ваьллина, човхин коьртахь ткъар тоьхна цхьа, не знаю, кхийр вина, чуьра суьрташ арадаьхна цхьа хӀуманаш дийр ду, масалан, бан аса. То есть Ӏедале ца долуш иза, обычно шарӀи де эр ду-кх вай. Цара шарӀи олу цунах, шарӀи велла иза, масалан, иза тӀе озавайтина цецваккхийта йиш ю аьлча, иштта цецваккхийта йиш ю аьлла хета суна, Аллаху аӀлам. Амма Ӏедале иза дӀалуш хилча, то есть как бы законодательстве дӀалуш хилча, цара цунна уже, соответственно, шайн цхьа, не знаю, по своему законодательству цара цунна цхьа наказание йийр йолуш, суд йийр йолуш, цхьа хӀуманаш хилча, то есть именно помогать в этом, Аллаху аӀлам, цига цу юкъахь дакъа лаца мегар дац. Амма вуьшта ма-аллара, цхьа цецваьккхина, не знаю, муфтияте дӀа а вигийтина, хӀума баха, цхьа човхавайтина, цхьа иштта хӀума, Аллаху аӀлам, проблема ца го суна цигахь. То есть цхьа сацалуш а, сацо веш ву-кх иза, доццийча цунна зе дуй, хӀу а дина сацо деш ду, амма иза ве по-любому суд еза. Иза ве кхел еза, решение еза, валлаху аӀлам. Всё, окей, Аллах реза хуьлда, дӀакхайкхийта ду-кх цунна. Аллах реза хуьлда, хир, баракаллаху фик. Так, аш пурбахь со ара волу, баракаллаху фикум, Аллах реза хуьлда шуна. Та Абу Зайд, дӀахьой тӀаккха, кхидӀа эфир Ансар Хашим. ХӀун буьйсакх дӀайша ча. Цо доккха дӀа ма вахана. Дика ду, баракаллаху фикум, Аллах реза хуьлда шуна. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Иштта Фатхуддин шу кхузахь на поддержке. Да, да, Фатху, алло, микрофон. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам ва рахматуллах.